mingh daaih mv gaengh taux, dangh taux naaiv caux orv zueiz ndau. Liuz aeqv, da'nyeic dauh naaiv yie tov bun mbuo zieqv duqv naaiv se ndau wuov ดาบ จิรศักดิ์ นายกสมาคม Iu-Mienh พะเยา. Liuz da'faam dauh naaiv, Gorx Jiem oc, Gorx Jiem กิตติศักดิ์ รัตนกระจ่างศรี oc, se benx ndau wuov ผู้อาวุโสสภาชนเผ่าพื้นเมือง. Mv dauh naaiv se yie mbuo Zingh Haiv nyei domh gorx, Hieh Kong Litv. Mbuo daix zieqv mv nangc duqv ninh lorqc, ninh daaih mv nangc cuotv qangx, mv nangc cuotv qangx. Jiex mingh naaiv se ndau wuov yie mbuo nyei Qinx Siauc Ningx, benx ndau wuov Zong-Guoqv nyei yietc norm jin siuv nyei gorn, benx ndau wuov ninh mbuo nyei, mbuo gorngv zoux gong weic mbuo Iu-Fingx nyei mienh nyei jauv-louc. Gorngv zaqc naaiv ninh mbuo se wuov Bienh Hungh fangx hlo nyei, Bienh Hungh miuc hlo nyei wuov norm dorngx wuov, se ninh mbuo nyei biauv. Wuov deix naaiv yie aengx gorngv jienv mingh naaiv se maaih wuov ผอ. สมชาย oc, mienh lunx mienh mv baac zoux ผอ. โรงเรียนบ้านห้วยอูน. Naaiv se mbuo พะเยา nyei, ลำปาง nyei mienh, suiv ninh jiex พะเยา lorqc. Aengx caux wuov ประธานเครือข่าย Iu-Mienh ลำปาง oc, Gorx Pong Sitc. Naaiv se yietc dauh domh gorx mbuo tengx mbuo ลำปาง mienh zoux qaqv oc. Maaih hnangv naaiv maaih ninh domh gorx zoux qaqv. Jiex mingh naaiv se yie tov gorngv taux Meiv-Guoqv nyei Iu-Mienh cien-ceqv gorn nyei ผู้แทน, Kuv Orv oc, Kuv Orv fai mbuo heuc, ninh nyei mienh mbuox heuc ndau wuov, heuc hnangv nor, Tov Fongv naaic, mbuo mienh mbuox nor heuc fai, Janx-Taiv mbuox naaiv heuc กนกพันธ์ oc, กนกพันธ์ แซ่ฟุ้ง, mbuo heuc Kuv Orv naaic, yie mbuo zuoqc heuc Kuv Orv. Wuov zanc yie mbuo hoqc sou caux ninh hoqc nyei. Jiex mingh se maaih ndau wuov, tov zuiz oc, ndau wuov ต่อไหนควร แซ่ว่าง ผู้ก่อตั้งมูลนิธิอิวเมียนไทย, benx sieqv dorn mv baac hnyouv longx duqv haic nyei, hnyouv longx oc. Hieh สมชาย daaih gaengh taux mv benx hnyouv oc. Dangh yie aengx gorngv deix taux naaiv dauh Doctor สุชน มลิกมาน se benx mienh weiv oc, benx mienh weiv mv baac ih hnoi ninh mbenc ndau wuov deix baav loz-hnoi fangx daaih bun mbuo mangc wuov. Liuz ninh gorngv aav dangh mbuo cuotv gaengh nyei ziangh hoc ninh maaih zingh nyeic yietc dauh yietc kuaaiv dorh nzuonx biauv nor, liouh zoux jangx. เดี๋ยวจะตอนกลับนะครับ อาจารย์เขาจะมอบของที่ระลึกให้โปสเตอร์คนละหนึ่งแผ่น โปสการ์ดนะครับ โทษที โอเค แล้วก็ dieh dauh naaiv yie mv zeiz gorngv mangc faix oc, mv baac ninh ziangh hoc lauh ndaauv daaih naaiv yie gorngv mbuoqc naaiv ndaangc, dangh mbuo ganh maaih qangx mbuo aengx mingh lorz doic naaic mbuox. Yie gorngv deix ndau wuov yietc bung yietc bung oc, wuov Zingh Haiv mienh nyei daauh mienh caux wuov laangh bieiv la'haaix tov mbuo yietc zungv zoux yietc nzunc souv jiez sin bun yie mbuo buatc dangh oc, Zingh Haiv nyei. Naaiv deix Zingh Haiv nyei. Jiex mingh se ndau wuov จังหวัดน่าน nyei mienh muoz, mbuo daaih taux naaiv norm ห้องประชุม naaiv tov mbuo souv jiez sin bun yie mbuo buatc dangh oc. Mungv Naan mienh nyei mienh muoz, Mungv Naan mienh. Jiex mingh naaiv se พะเยา nyei mienh muoz, พะเยา nyei mienh muoz, พ่อกำนัน รัฐศาสตร์ oc. Mingh ndau wuov Zingh Maix nyei mienh muoz, Zingh Maix nyei mienh muoz, กำแพงเพชร nyei mienh muoz, กำแพงเพชร nyei. Liuz aengx maaih Zingh Haiv nyei gorngv mi'aqv, aengx maaih ganh norm dorngx yie mv gaengh gorngv mbuox nyei mienh muoz tov souv jiez sin dangh oc, ganh norm dorngx. สิบสองปันนา สิบสองปันนา yietc norm Zong-Guoqv nyei. 从中国来的朋友们，请你站起来一下，我给我们认识。OK，中国朋友。 แล้วก็อาจารย์จากมหาลัยสวนสุนันทานะครับ สวนดุสิต สวนดุสิต เปลี่ยนโรงเรียนให้ทันทีเลยนะ ก็เป็นด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ทำงานด้านการท่องเที่ยว แล้วก็อยากส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ ก็วันนี้ก็อาจจะได้มาฟีดแบ็กให้กับพวกเราด้วยว่า การพูดคุยของพวกเรา การวางแผนความคิดของพวกเรา มันจะนำไปสู่เป้าหมายอะไรได้บ้างนะครับ คนสุดท้ายที่ผมเก็บไว้นะครับ ก็ยังมีอีกสองคน คนสุดท้ายนะครับ ผมเอาแบบ เอาคนนี้ก่อน ประธานมูลนิธิอิ้วเมียนไทยนะครับ พี่มนตรี สัตตปารมีนะครับ เป็นประธานมูลนิธิคนที่สามของอิ้วเมียนไทยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้พบปะพูดคุยกัน แล้วก็ ih hnoi nyei domh gorx yaac se benx ndau wuov mbuo Zingh Haiv mienh nyei maaih mengh maaih hoc nyei yietc dauh domh gorx naaiv se yie tov gorngv ninh mbuox heuc ndau wuov Yangh Zanh Yongh, Yangh Zanh Yongh, zueiz naaiv se ndau wuov benx mbuo nyei Zingh Haiv nyei bieqc hungh jaa yaac duqv, bieqc saeng-eix nyei jauv yaac mbienc aqv. Ih zanc naaiv se mv nangc mbienc se laaix zuqc wuov buangh zuqc nzunc ndau wuov อุบัติเหตุ oc, buangh zuqc nzunc อุบัติเหตุ daaih mv nangc mbienc. Mv baac se zien-zien naaiv ziex nyungc se longx haic. Ih hnoi nyei buonc aengx maaih camv dauh yie mv duqv gorngv mbuox naaiv, tov daaih maanc meih mbuo yietc zungv yaac guangc nqoi oc. Liuz aeqv, ih hnoi ผู้ดำเนินรายการการประชุม naaiv, yie tov mbuo mbaix buoz zipv Bienh Wuonh Zou fin-saeng oc. Tov ninh faaux daaih dorh leiz nyei. Fai bun nduov wuov domh gorx ninh, yie ziux maiv zuqc. O, laengz zingh mbuo Faam-Bung feix louc nyei mbuo Iu-Mienh oc, yiem naaiv yietc norm lungh ndiev daaih taux naaiv. Ih hnoi naaiv 2025 hnyangx oc, Janx nyei 2 hlaax saeng-7, mbuo Mienh nyei se 4 hlaax saeng-10 oc. Naaiv yie ndau wuov Yangh Zanh Yongh, naaiv Janx-Taiv mienh oc. Yie naaiv Taiv Guoqv nyei mienh. Mbuo ziex bung ziex louc nyei mangc gaax maaih Zong Guoqv nyei pongx youz aac, haaix nyungc aqv, mbuo mangc gaax naaiv mbuo gou tong mv taux dorngx aqv, maaih haaix nyungc naaiv kov yie naaic yie mbuo caux yie mbuo gorngv oc. Yietv daaih naaiv mbuo norm naaiv ih hnoi naaiv mienh nyei wuic zipv oc. Naaiv ndau wuov yietc norm lungh ndiev nyei mbuo mienh dongh hnyouv ziouc daaih duqv taux naaiv daaih. Da'yietv nor oc, naaiv se yie yiem naaiv gorngv zoux yie mbuo Zingh Haiv mienh nyei caux naaiv Taiv Guoqv mienh nyei daix biauv oc. Daaih ndau wuov a'hneiv bun mbuo yietc norm lungh ndiev mbuo Iu-Mienh yiem go nyei daaih, yiem huaav meiv ziou nyei maaih, daaux maaih duqv naaiv mbuo Meiv Guoqv nyei, aengx caux wuov Jaa-naa-daa, Meiv Guoqv Meiv Gorx mbuo, a'jang ndau wuov jiez sin mbuo se buatc mi'aqv oc. Jaa-naa-daa nyei mbuo duqv maaih mv maaih daaih mbuo ih hnyangx naaiv, mbuo nyei Jaa-naa-daa gueix kaeqv. Aengx jiex mingh taux huaav mbuo gorngv Meiv Ziou mv bung, Faa^laang^setc aqv, Faac Guoqv. Mbuo duqv maaih mv maaih mbuo Faac Guoqv nyei. Daaih deix nyei mv gaengh taux orqc, manc-manc daaih. Mv gorngv yiem naaiv gu'nyuoz fai yiem ga'nyiec orqc, gorngv mbuo haiz taux yietc zungv se daaih a'hneiv. Aengx jiex mingh taux mbuo domh guoqv aqv, loz-hnoi mbuo nyei gorngv cien jaa dongc, mbuo mienh nyei gorn zaangc daaih nyei se Zong Guoqv orqc. Zong Guoqv daaih nyei maaih buo biei dauh orqc, mbuo Zong Guoqv nyei gueix kaeqv. Mbuo yietc zungv yaac se mangc gaax haaix dauh yiem haaix zieqv duqv se daaih manc-manc tengx nyei zieqv. Aengx jiex mingh taux naaiv wuov Việt Nam deic-bung mbuo duqv maaih daaih nyei mv baac, yie buatc maaih mbuox nyei mv baac mv buatc wuov mienh ih hnoi daaih nyei mv baac. Mv gaengh taux orqc, mv baac maaih dauh nyei orqc. Haiz gorngv maaih dauh dauh yangh zanc biau ninh mbuo yietc zungv mv gaengh maaih dauh taux orqc, Việt Nam nyei. Aengx jiex taaih aengx Laauh Guoqv nyei mbuo nyei gueix kaeqv mbuo duqv yiem naaiv nyuoz nyei mv baac mv maaih daaih mbuo ih hnyangx aqv. Orv, yietc zungv se gaengh taux mv benx hnyouv. Wuov mbuo mienh naaiv mangc gaax naaiv leih-hnoi, leih-hlaax, leih-deic-bung, leih duqv ndongc haaix go, mbuo hnyouv aac, dongh wuov gapv zunv dongh wuov, jiex ndaaih jiex koiv orqc, ndongc haaix go aac gorngv guangc jienv ziangh hoc mbuo daaih gapv jienv hnyouv daaih zoux norm wuic zipv. Naaiv yiem naaiv Zingh Haiv deic Janx-Taiv deic-bung naaiv, bun mbuo zoux norm wuic zipv naaiv ceix liepc mbuo nyei zoux mbuo mienh nyei doz-leiz, mbuo mienh nyei eix leiz eix luoqc mbuo ninh borqv jienv mingh, douc jienv mingh, lienh borqv jienv mingh. Mangc gaax mbuo zoux mbuo mv bun naaiv caangh laangh mbuo nyei mienh nyei ndau wuov doz-leiz, mbuo nyei wuonh zaang, mbuo nyei jauv-louc, bun ninh yietc doic borqv jiex yietc doic. Dongh haaix norm dorngx mbuo mangc liuz jiex daaih wuov, mv yauc jauv-louc fai haaix norm dorngx mbuo zoux mv gaengh taux dorngx, mbuo oix zuqc gapv jienv hnyouv zorqv yietc norm lungh ndiev mbuo naaiv mienh nyei hnyouv gapv jienv cingx daaih maaih qaqv, mbuo daaih zoux jienv mingh, mbuo daaih zoux jienv mingh ninh haih faaux zaanv. 可以听得懂吗？中国朋友，听得懂哦。有问题啊，随时可以问我，这个没有问题。可以翻译。你是中国哪里的？哦，来宾广西，我知道，我知道。金秀吗？哦，很好，很好，欢迎啊。Maaih haaix nyungc nor mbuo se gorngv naaiv, leih camv norm deic-bung leih go daaih orqc. Mv fih hnangv daaih mbuo naaiv gorngv tongh yienh tongh i tongh bau. Mv baac mbuo i yienh naaiv maaih mv dien zangx aaix. Gorngv daaih mv fih hnangv ih zanc naaiv mbuo oix jiex jiex deix wuonx ti naaiv. Weic zuqc haaix nyungc tongh yienh tongh i tongh bau, daaih dongh wuov nyungc mienh, daaih dongh wuov fingx mienh, daaih dongh wuov norm dorngx cuotv daaih nyei cien jaa dongc nyei daaih, zoux ziepc lengh fingx taux naaiv daaih. Ih zanc naaiv mbuo maaih deix wuonx ti naaiv mbuo gou tongx mv gaengh taux weic. Weic zuqc gorngv Zong Guoqv gorngv Zong Wuonh, Zoux zaanv, zaanv, mbuo mienh nyei waac zoux aengx zaanv dien, yiem zuqc Zong Guoqv zoux zaanv bieqc deix wuov mingh. Aengx taux cuotv taux naaiv Việt Nam, mbuo yaac se mv hiuv duqv gorngv naaiv Việt Nam bung naaiv, ninh mbuo naaiv gorngv nyei waac naaiv aengx hnangv daaih nor. Mv baac Việt Nam caux yie mbuo mv bung se gorngv daaih se nitv fatv fih hnangv jiex. Aengx jiex daaih aengx taux Lauv Wor orqc. Lauv Wor aengx taux naaiv Janx-Lauv, taaih naaiv Taaih Deic. Loz-hnoi gorn mbuo daaih yiem Zong Guoqv fatv nzaanx cuotv taux naaiv Việt Nam, jiex taux naaiv Janx-Lauv, aengx gorn yiem naaiv Taiv Guoqv, loz-hnoi deic-bung nzaanx daaih. Mbuo yaac cuotv buangv yietc norm lungh ndiev. Cuotv mingh mv baac yaauc nyei, cuotv liuz mbuo mingh zoux banh zeic. Yie hnamv daaih ih hnoi naaiv mbuo yietc norm lungh ndiev mienh naaiv daaih gapv zunv naaiv mbuo zorqv hnyouv gapv zunv yietc ndoi, yietc ndui, dongh hnyouv nyei, zorqv mbuo nyei naaiv mbuo mienh, mbuo yietc norm mienh naaiv fingx mienh naaiv, gorngv yietc norm fingx naaiv mv zeiz gorngv camv nyei mienh, mv baac mbuo zuqc zorqv mbuo mengh dauh zoux hlo nyei, zoux daaih bun yietc norm lungh ndiev hiuv gorngv mbuo naaiv yietc norm fingx mienh naaiv faix nyei, mv baac forv-kix haic, dongh hnyouv haic. Hnangv mbuo loz-hnoi mienh gorngv wuov gouv orqc, mienh nyei gouv wuov orqc, kaav longh muonh wuov, ndau wuov zuqc wuov mbu'ong aqv, nongc cing-guonx aac, nzopv liuz norm kaav longh muonh liuz, meih mangc gaax, cuotv duqv norm sopc daaih. Mbuo mienh se zoux sopc orv. Mbuo mienh zoqc naaiv yaac se gengh jaaix. Naaiv hnangv nor mv jaaix. Yietc norm lungh ndiev mienh, mbuo mv zuqc gorngv cingv haaix dauh, mv zuqc gorngv zuqc nongc hnangv nor, cuotv haaix nyungc qaqv. Ganh ganh gorngv ndau wuov maaih hnyouv orqc, cuotv qaqv, cuotv hnyouv, cuotv ziangh hoc daaih, mbuo daaih gapv doic. Naaiv ninh gorngv wonderful nyei, มหัศจรรย์ nyei, 很奇迹啊, 我们瑶族啊，全世界啊，都不同的地方、不同的国家都有心啊，我们要把心绑在一起，我们才有那个发展，才有进展。 帮我们的文化, mbuo mienh nyei eix leiz eix luoqc doz-leiz la'haaix naaiv, bun ninh zoux daaih bun nqa'haav hingv nyei mv baan naaiv, borqv jienv mingh, douc jienv mingh, lienh borqv jienv mingh. Mbuo hnangv nor zoux jienv mingh liuz, cingx daaih gorngv maaih yietv maaih nyeic, mv gorngv bun mbuo naaiv zoux jienv mingh, hlo jienv mingh hnangv, mv bun ninh haih zutc. Ih zanc naaiv yie ganh nziex jiex nor, mbuo mienh waac naaiv faix mv baan naaiv, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung aac, yiem naaiv ba'laqc camv haic aac, from lots of country aac, norm lungh ndiev naaiv ninh mv zorpc daaih orqc. Every part in the world, ziex norm lungh ndiev ziex norm dorngx daaih liuz, zoux daaih naaiv yiem haaix norm dorngx nitv fatv haiz liuz aeqv, za'naaic gorngv benx norm waac liuz, ninh za'naaic mbuo mienh caux mbuo mienh yie gorngv camv nzunc naaiv orqc, tong yienh tong yiv tong faaux, mv baac mbuo dongh mv fingx ga'naaiv nzengc, mv baac mbuo gorngv waac naaic gorngv bieqc hnyouv. Mbuo oix zorqv norm dorngx naaiv 问题, norm dorngx ปัญหา naaiv hnangv daaih nor bun ninh zoux liuz bun ninh mv maaih nqa'haav hingv naaiv mbuo gorngv yietc joux waac hnangv camv go zungv bieqc hnyouv aqv. Mv deix naaiv yie gorngv mbuo daaih buangh camv nzunc orqc, cingx cuotv gorngv a'hneiv buangh duqv ndau wuov maaih hnyouv daaih buangh doic mv gaux. Mbuo oix zuqc zorqv mv deix naaiv bun ninh zoux mangc gaax. Hnangv daaih nor, mbuo yietc norm lungh ndiev gorngv mienh naaiv dongh wuov diuc hnyouv, dongh wuov diuc waac. Yie gorngv hnangv, Jiex Buonv Saeng maaih mv dien hnangv bun ninh gorngv, mbuo haih gou tongx duqv jienv jiex dongh naaiv. Naaiv yie se tov laengz zingh naaiv mbuo yietc norm lungh ndiev Iu-Mienh, ndongc haaix go jiex ndaaih jiex koiv orqc, nqaeqv nqoi nqaeqv koiv, zueiz cie ndaix zueiz cie, mv baac mbuo hnyouv yietc zungv daaih dongh wuov diuc hnyouv, daaih dongh wuov norm mba'nziu, daaih zorpc jienv naaiv, se laengz zingh camv. Yietc norm lungh ndiev mienh se hnangv nor gorngv njiec mbuo naaiv, laengz zingh. Hnamv daaih ih hnoi mbuo buangh liuz, nqa'haav hingv bun ninh faaux camv maaih baengh orn nyungc-nyungc diuc diuc bun ninh nongx. Hnamv haaix nyungc duqv haaix nyungc, laengz zingh zuangx mienh camv oc, lomh nzoih baengh orn. Laengz zingh camv, laengz zingh camv. Laengz zingh, รับไมโครโฟน. Laengz zingh ndau wuov Zanc Yangh, Zanc Yongh oc. Ndau wuov mbuo za'gengh dongh naaic oc, mbuo naaiv norm wuic nyei mouz deic se dongh a'jang ninh gorngv aqv, mbuo lorz dongh hnyouv nyei jauv, dongh fiem dongh eix nyei sic daaih caangh laangh daaih zoux. Liuz aeqv, mbuo yaac zuqc daaih jienv jienv zoux naaiv ndau wuov mbuo zuqc zunh yaangh bun mbuo nyei waac, bun mbuo nyei eix leiz eix nyuoqc haih mingh duqv taux da'nyeic baan, hoz baan mingh wuov douc. Naaiv se benx mbuo gapv qaqv nyei mouz deic se zoux haaix nyungc. Liuz aeqv, mbuo zuqc hnangv nor zoux, zoux mingh yiem naaiv mingh jiex daaih nyei jauv-louc mbuo Iu-Mienh maaih camv norm gorn, maaih camv norm laangz, maaih camv dauh laangh ziouv laangh zaangc la'haaix yaac mbuo duqv yuoqc nzoih ih hnoi yiem naaiv gapv zunv nzengc. Ih hnoi se tov zuiz camv dauh ninh mbuo yaac hungh jaa nyei gong naaic ninh mbuo naaiv mv peu gauh hlo ninh mbuo oc, naaiv mv peu heuc naaiv ninh mbuo zuqc mingh wuov bung mi'aqv. Maaih camv dauh mv duqv daaih caux mbuo buangh doic. Mv baac se duqv daaih nyei mv deix naaiv mbuo ei jienv naaiv ndo wuov mbuo nyei mbaih liouz oc, mbuo gorngv jienv mingh liuz aeqv, tov jiu ziangh hoc bun naaiv dauh Bienh Wuonh Zou domh fin-saeng oc, ninh yaac tengx mbuo dorh mbuo mbaih liouz gorngv waac. Se gorngv ninh mangc mbuo haaix dauh gorngv ziangh hoc ndaauv deix mienh nor, ninh heuc mbuo dingh nor, mbuo ziouc muangx deix waac oc. Mbuo lomh nzoih benx domh mienh naaiv, mv baac se muangx deix ninh dorh leiz nyei mienh. Ninh gorngv heuc dingh duqv oc, gorx ziangh hoc mv nangc maah nor, se mbuo dingh dangh muangx deix waac. Tov jiu ziangh hoc bun ninh oc. Mbuo mbaix buoz zipv ninh oc, ninh hnoi ninh dorh leiz nyei. Baengh orn mienh muoz-doic oc, mbuo dauh dauh yiem naaiv nyei, caux mbuo yiem naaiv nyei se yietc buonc orqc, maaih deix mv duqv yiem naaiv. Se lomh nzoih baengh orn mienh muoz-doic yiem wuov ziex norm guoqv orqc, yiem wuov Meiv Guoqv, yiem wuov jiex Zong Guoqv, yiem Laauh Guoqv, yiem Janx-Zei deic-bung caux jienv orqc, liuz aengx yietc zungv caux jienv mbuo yiem naaiv nyei orqc, lomh nzoih baengh orn. Ih hnoi jangx wuov Yangh Zanc Njongh orqc, gorngv taux wuov ih hnoi mbuo nyei zih hlaax saeng-ziepc aqv. Liuz mbuo duqv ziangh hoc longx daaih buangh ih hnoi buangh naaiv. Hnangv ninh gorngv taux wuov, mbuo nzauh jiex mingh hingv mbuo nyei waac hnangv haaix nor, mbuo nyei zong-zei ei-douh ninh hnangv haaix nor mingh. Liuz naaiv ih hnoi mbuo daaih naaiv, mbuo se duqv buangh naaiv ziouc wuov zien-zien naaiv, ba'hnyangx yiem พะเยา wuov mbuo gorngv taux koi domh wuic bun wuov Janx-Zei deic-bung ninh mbuo mingh laengz mingh orqc, zipv mingh koi domh wuic. Naaiv ih hnoi ninh mv hitv ninh mv gaengh taux naaiv. Se mbuo se gorngv hnangv naaic naaiv, mbuo nzauh jiex dongh naaic haaix nyungc mbuo haih lorz mv buatc mbuo nyei mienh muoz-doic. Mbuo yietc hnyangx duqv buangh nzunc dongh jiex daaih naaiv, yietc hnyangx duqv buangh nzunc mbuo zungv haiz lauh haic aqv. Gorngv mbuo jaa duqv buangh yietc hnyangx i buo nzunc naaiv, naaiv zungv se gauh longx nor maah, duqv buatc hmien orqc, duqv gorngv waac, lomh nzoih duqv meih naaic yie naaic, meih maaih nyungc mbuo lomh nzoih haaix nyungc haih tengx duqv hnangv haaix orqc. Jiex daaih naaiv hnangv ih zanc naaiv, naaiv se hnangv haaix yaac longx nor maah. Mbuo hnangv nor haih gapv hnyouv duqv zoux haaix nyungc, mbuo hnamv gaax orqc. Hnangv jang ninh gorngv naaic, mbuo hnamv gaax hnangv haaix nor, hnangv haaix nor mingh hingv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo cingx daaih haih duqv buangh doic gapv doic hnangv naaiv zoux haaix nyungc bun mbuo nyei iu-fun iu-faqv mingh hingv duqv nzipc duqv mingh, liouh duqv, siou liouh duqv mbuo nyei waac, siou liouh duqv mbuo zorng-zuqv, siou liouh duqv mbuo nyei haaix nyungc dongh wuov ninh longx nyei jauv mbuo haih siou duqv hnangv naaic orqc. Liuz naaiv ih hnoi mbuo daaih naaiv camv dauh mbuo mangc mbuox 60 orqc. Naaiv 60. Liuz yietc dauh yie hnamv daaih yietc dauh duqv gorngv deix orqc. Ih zanc naaiv oix hnangv nor zoux bun gan maaih mbuox naaiv gorngv jienv mingh fai, fai haaix dauh maaih hnyouv se cau buoz gorngv fai, yie hnamv daaih mbuo oix zuqc gapv jienv gorngv, jiex liuz mbuo oix hnangv haaix nor zoux orqc. Hnangv naaiv orqc, jiex liuz mbuo oix hnangv haaix nor zoux, oix gapv doic hnangv haaix, oix maaih haaix nyungc faaux daaih hnangv haaix, mbuo gapv duqv doic haaix dauh yietc zoux, zoux bieiv, haaix dauh zoux haaix nyungc gong, lomh nzoih gapv jienv cingx daaih mingh hingv mbuo cingx daaih haih lorz duqv buatc doic, haih zoux duqv cuotv mbuo nyei gong-jauv hnangv naaic nyei. Orqc, liuz bun mengh youz meih hnangv nor gorngv bun gan mbuox naaiv fai, fai haaix dauh maaih hnyouv cau buoz gorngv ndaangc fai. Mbuo linh jienv naaiv wuov 排单 orqc, mbuo gan naaiv gorngv ndaangc. Liuz dangh wuov deix mbuo haaix dauh mbienc gorngv ndaangc deix nor mbuo sung buoz orqc. Hnangv naaiv. Hnangv naaic se longx. Hnamv daaih dauh dauh bieqc hnyouv nyei saah gorngv wuov ih hnoi mbuo daaih naaiv mbuo oix zoux haaix nyungc naaic orqc. Lomh nzoih bieqc hnyouv hnangv naaic orqc. Hnangv jang wuov njoux meih gorngv taux wuov orqc, ninh nyei jienv jiex dongh norm dorngx. Mbuo hnangv haaix nor gapv duqv mbuo yietc zungv daaih, liuz zoux duqv gong maaih jauv mbuo haih mingh tengx duqv lomh nzoih. Nyungc hnangv naaic naaiv, ih zanc norm ziangh hoc wuov gorx kaeqv nquenc ninh liouc mv gaengh taux naaiv orqc. Ih zanc yiem naaiv naaiv, yie se gan maaih mbuox yiem naaiv orqc. Gorx Kong Litv, gorx Kong Litv meih hnamv daaih hnangv haaix orqc, se gorngv deix. Zorqv yie bun yietc zungv, โดยเฉพาะประธานมูลนิธิ ndau wuov aengx mbuo Iu-Mienh, 12 fingx Iu-Mienh, norm guoqv nyei, Zong Guoqv nyei, Aa^me^li^gaa nyei, ฝรั่งเศส nyei, Canada nyei Laauh deic-bung, caux Vietnam, caux mbuo Janx-Taiv bung, yietc zungv zorqv yie bun mbuo, yie bungx Zoih Yunh, fu'jueiv mbuox heuc Su Hin, janx mbuox nor heuc พงษ์ฤทธิ์ รัตนไพบูลย์เจริญ. Yie yiem naaiv Zingh Haiv zoux maaic deic-baav naaiv ndau wuov nyei wuom-muonc. Yiem naaiv liuz aqv, yie ndau wuov ih hnoi duqv daaih buangh doic, buangh zuqc ndau wuov mbuo yietc zungv ziex norm guoqv nyei mienh, mbuo 12 fingx Iu-Mienh mbuo oix zuqc, ih zanc naaiv yaac mv zeiz 12 fingx aqv, gauh camv aqv. Yietc zei camv mbuo yietc zei nungx hnyouv. Mbuo zuqc ndau wuov nyei gapv hnyouv daaih ndau wuov, gapv jienv ndau wuov hnyouv mv nungx bun jaax. Mbuo mienh zuqc nyei mv camv. Mbuo zuqc ndau wuov lomh nzoih ndau wuov tengx jienv, nzueic jienv mborqv mbuo nyei ประเพณี nyungc mbuo zuqc mv nungx guangc. Liuz ih zanc nungx hnyouv ndau wuov mbuo mienh lunx mienh, jiex daaih ndau wuov nyei nzipc jienv zoux ndau ประธาน mbuo, ninh mbuo mienh lunx mienh ninh mbuo ndau nzipc jienv zoux yaac กรรมการ dauh dauh yaac daaih ndau wuov dongh hnyouv dongh fim nzipc jienv mbuo mienh nyei jauv, mv bun nqa'haav hingv haih la'kuqv, haih guangc doic. Yie mbuo mienh gox mienh mv buov duqv buatc hnangv naaic, yie mbuo nungx hnyouv camv haic aqv. Se daaih ndau wuov nyei mbuo oix zuqc mv nungx guangc mbuo nyei jauv, mv zeiz lauh mingh lauh daaih hingv aqv. Mbuo nyei mv fingx mienh za'naaic ndau wuov mbuo naaiv Iu naaiv buangh zuqc hitv deix ninh haih สูญพันธุ์, mbuo zuqc ndau wuov nyei lomh nzoih tengx jienv mv gunv haaix norm guoqv nyei Iu yaac zeiz, daaih ndau wuov maaih nduqc norm Iu hnangv, daaih zuqc ndau wuov nyei zuqc nzipc jienv zoux, mv nungx bun ninh ndau wuov nyei guangc doic oc. Mbuo ndau wuov nyei oix zuqc lomh nzoih ndau wuov maaih nyungc gorngv taux ninh mbuo ndau wuov nyei zoux bieiv nyei gorngv taux mbuox mbuo se daaih oix zuqc ndau wuov nyei oix zuqc ei jienv ninh mbuo ndau wuov nyei zoux jienv mingh ndau wuov mv nungx gorngv meih meih yie yie zoux daaih hingv ndau wuov nqa'haav douc nor, yaac daaih ndau wuov nyei ninh nzaanx jienv mingh nor, maiv mienh ndau wuov nyei, maiv mienh nzipc aqv. Mbuo daaih zuqc ndau wuov tengx jienv doic, tengx jienv doic nor, se daaih ndau wuov nyei haaix dauh yaac ndau wuov, naaiv ninh mbuo buatc tengx jienv doic nyei nor, longx hnyouv, dauh dauh yaac longx hnyouv nor, wuov nzunc mbuo se daaih, ninh se daaih haih, naaiv gorn naaiv ninh daaih ngaengc jienv mingh haic ndau wuov nyei, mbuo mienh nyei jauv-louc ndau wuov se daaih ndau wuov mv haih la'kuqv mingh hingv. Mbuo naaiv maaih ndau wuov, maaih ndau wuov มูลนิธิ Iu-Mienh, caux maaih naaiv ndau wuov nyei ทนาย mbuo naaiv, ทนาย Ping mbuo naaiv ninh mbuo gorngv waac nyei gorn, gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac nyei gorn deix naaic. Maaih i norm dorngx naaiv mbuo zuqc mv nungx bun ninh faix njiec, mbuo zuqc lomh nzoih ndau wuov nyei gapv qaqv daaih tengx jienv, bun ninh gunv zoux gunv hlo jienv mingh. Hnangv nor se daaih zeiz ninh nyei jauv, se daaih yaac mv haih gorngv nyungc camv, se gorngv njiec mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh gorx mingh. Yie mbuo maaih ziangh hoc naaiv, yietc norm ziangh hoc caux 30 buon hnangv. Mbuo yietc dauh gorngv deix, mbuo zuqc gorngv taux naaiv ih zanc norm ziangh hoc mbuo nzauh nyei naaic, mbuo jauv naaic oix zuqc hnangv haaix zoux liuz aeqv, oix zuqc maaih haaix dauh faaux daaih nanv sic orqc. Haaix dauh faaux daaih nanv sic mingh hingh mbuo oix zoux haaix nyungc nor maah, oix zoux haaix nyungc hnangv nor, hnangv ih zanc mbuo naaiv yietc hnyangx mbuo koi nzunc domh wuic hnangv naaiv fai, m'daaih longx aqv fai maiv gaengh orqc. Liuz gorngv daaih hnangv naaiv longx naaiv yaac caux zoux naaiv yiem naaiv Taiv-Guoqv naaiv duqv camv hnyangx deix aqv. Liuz naaiv yaac hnangv haaix nor mingh dieh norm guoqv, bun ninh mbuo koi wuic dieh norm guoqv fai orqc. Hnangv ba'hnyangx mbuo gorngv taux ih hnyangx ninh koi wuov huaav Janx-Zei deic-bung orqc, Việt Nam fai, liuz mingh hingh mingh Zong Guoqv fai hnangv haaix nor fai orqc. Liuz nor hnangv nor mbuo yaac zuqc maaih buoqv mienh faaux daaih orqc. Ganh liepc duqv buoqv mienh faaux daaih, maaih nanv sic mienh hnangv haaix, oix zuqc hnangv haaix m'buoqv orqc. Yie tov hnangv naaic orqc. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv benx zuqc mbuo bungx naaiv fangx naangc cuotv naaiv, mv zeiz mbuo ganh yiem naaiv nyei duqv haiz orqc. Naaiv mbuo yietc zungv Iu-Mienh, Iu-fun Iu-faqv caux jienv Iu-Mienh yiem nyeic guoqv, ziex norm guoqv ninh lomh nzoih duqv caux mbuo haiz jienv, duqv caux mbuo muangx jienv mbuo ih zanc norm ziangh hoc. Naaiv haaix nyungc mbuo gorngv liuz mbuo haaix dauh hnangv haaix gorngv liuz se oix zuqc laengz gorngv mbuo duqv gorngv fai mv duqv gorngv hnangv haaix oc. Tov deix dien hnangv naaic orqc. Jiex liuz taux naaiv wuov daaix gauh jiem haic. Tov meih hnamv taux. Laengz zingh camv oc, baengh orn mienh muoz-doic dauh dauh. Yie fu'jueiv mbuox daaih heuc Gauv Jiem oc, mienh mbuox heuc Fu Yunh. Benx gorngv fingx naaiv hnangv mbuo gorngv benx Janx-Kaeqv fingx, fingx daaix oc, daaih lauh mv baac. Laengz zingh camv oc, ziangh hoc mv camv se yietc dauh njiec ประมาณ biaa buon la'haaix oc. Gorngv taux zien dongh jangx nduov bun mbuo oix tengx jienv mangc gaax mbuo hnangv haaix gapv duqv doic. Yiem naaiv lungh ndiev, da'yietv naaiv zanc naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mienh yiem haaix norm deic-bung oc. Zanc naaiv mbuo hiuv duqv gorngv maaih yiem Janx-Kaeqv, yiem Janx-Taiv, yiem Janx-Laauv, yiem Việt Nam oc, yiem guoqv deix mienh maaih camv norm deic-bung nyei. Zanc mbuo hiuv duqv norm baav deic-bung maaih mienh camv, norm baav deic-bung maaih mienh zoqc, mv deix naaic mbuo daaih hiuv nyei oc. Mv baac da'yietv naaiv mbuo mv hiuv nzengc gorngv mienh zien-zien maaih mbu'ziex dongh mienh mbuo yaac mv hiuv. Gorngv taux Janx-Taiv deic naaiv, mbuo zinh ndaangc mbuo duqv mbuo สำรวจ mbuo gorngv se mbuo maaih 4 waanc. Ih zanc naaiv zungv diex mbuo yaac mv hiuv aqv. Mbuo nyei baeqc fingx mienh yiem Janx-Taiv deic naaiv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem nzaanx, yiem liuz naaiv Mungv Naan la'haaix, yiem Ba'yauv, yiem Zingh Haiv taux ndiev, zanc naaiv yiem taux huaav กาญจนบุรี yaac maaih oc, mbuo mienh aac. Yiem taux huaav ระนอง yaac maaih. Naaiv zanc mbuo mienh bun nzaanx daaih naaic mbuo yaac deix ข้อมูล naaic mbuo yaac mv gaengh maaih nyei hnyouv gorngv se gorngv mbuo da'yietv naaiv mbuo oix gapv zunv doic naaic mbuo zuqc maaih buoqv deix naaic ข้อมูล naaic gorngv mbuo mienh yiem norm dorngx la'haaix deix gorngv mbuo maaih nor mbuo se haih lomh nzoih haih nduov ติดต่อ duqv mbuo ganh mbuo mienh la'haaix. Naaic da'yietv yiemc oc. Da'nyeic nor gorngv mbuo oix gapv zunv doic nor mbuo da'yietv naaiv oix zuqc maaih norm dorngx aqv, dongh mbuo gorngv, dongh mbuo gengh maaih nduov, janx waac se gorngv mbuo maaih จุดร่วม aqv. จุดร่วม naaic mbuo mienh duqv hnoi heuc, mv baac mienh waac gorngv mv nzuonx aqv. Gorngv mbuo maaih norm จุดร่วม naaic, haaix zanc naaiv mbuo muangx daaih, mbuo zanc naaiv mbuo gapv daaih naaiv, haaix zanc wuov มูลนิธิ Iu Mienh Taiv naaiv, ninh liepc faaux daaih ninh maaih ninh nyei วัตถุประสงค์ oc, maaih ninh buoqv la'haaix ninh norm dorngx naaic ninh maaih nyeic nyei. Wuov พะเยา nyei สมาคม yaac maaih yietc nyeic nyei. Ih zanc naaiv gorngv mbuo gorngv taux naaiv benx zungv zuangx mienh nyei, zungv ziex norm buoqv nyei naaiv, mbuo daaih zuqc maaih norm วัตถุประสงค์ naaic, ร่วม จุดร่วม naaic zuqc maaih lomh nzoih fih hnangv nyei oc. Gorngv hnangv naaic nor, ninh yaac latc wuov nzaanx jiex ndaangc mingh oc, mbuo yaac mv hiuv norm dorngx. Liuz aqv, gorngv mbuo maaih norm dorngx lomh nzoih bieqc hnyouv dongh hnyouv liuz nor, da'yietv da'nyeic nor mbuo aengx maaih norm hnangv mbuo gorngv nyei กลไกการประสานงาน naaic, norm dorngx naaic mbuo zuqc hnangv haaix liepc faaux daaih. Dongh yie mangc daaih ziex hnyangx naaiv mbuo maaih benx wuov norm กลไก naaic mbuo gorngv benx โครงสร้าง ninh mv benx ทางการ oc, mv benx ทางการ naaic ninh wuov mbuo maaih naaic mv baac zanc naaiv mbuo maaih yietc norm wuic, norm wuic mbuo daaih mingh wuov lorz mv dauh gorngv wuov deix waac, gorngv deix waac liuz mbuo manc พลัง daaih liuz liepc zoux yietc norm gorn, norm gorn nyei zoux bun ninh zung mingh hnangv naaic. Baac gorngv mbuo gengh oix maaih bun ninh, gorngv naaic benx nyei hnyouv gorngv se naaic benx โครงสร้าง mv benx ทางการ oc, mv benx ทางการ ninh aengx nongx yietc nyeic, ninh mv zuqc hnyouv camv. Yietc nyungc norm gorn, yietc norm gong yietv zoux ziangx sung deix sung aqv. Mv baac gorngv mbuo oix zoux bun ninh gengh benx wuov benx ทางการ naaic, mbuo zuqc maaih ninh nyei yietc nyeic nyei, maaih ninh nyei โครงสร้าง, maaih ninh nyei wuov ระเบียบ la'haaix mbuoqv naaic ninh aengx gauh wuonv lorqc. Mv baac ninh gauh wuonv, mv baac ninh aengx gauh maaih deix wuov gong-muonc la'haaix gauh camv deix dien. Deix naaic ninh mangc gaax mbuo oix ndongc oix hnangv haaix nor oc, norm dorngx naaic mbuo oix dongh benx โครงสร้าง ninh benx ทางการ fai mv benx ทางการ, ninh maaih yietc nyungc maaih yietc nyungc nongx nyei. Ninh norm dorngx mbuo ganh พลัง mangc gaax, nyungc gauh, mbuo mienh naaic nyungc gauh horpc nyei. Liuz aqv, gorngv mbuo maaih norm norm โครงสร้าง ninh ชัดเจน gorngv mbuo oix longc hnangv haaix nor, ih gorngv da'yietv aengx da'faam yiemc nor mbuo oix gorngv taux mbuo oix zoux haaix nyungc. A'jang nduov gorx wuonh, gorx Taux Win oc, heuc ninh gorx Taux Win aqv. Ninh mv baac gorngv taux se mbuo zanc naaiv mbuo mienh nyei, mbuo mienh nyei nduov กิจกรรม naaic mbuo mienh daaih maiv hiuv camv. Ih zanc naaiv mbuo maaih naaiv dongh norm wuic naaiv oc, dongh mbuo mienh daaih gapv zunv doic yietc hnyangx buangh nzunc la'haaix naaiv daaih nongx aqv lorqc. Zuqc norm wuic naaiv haaix ndau mienh yaac daaih taux oc, ziex norm guoqv yaac daaih. Zanc haaix dauh yaac hiuv gorngv, o, yietc hnyangx nduov deix zuov yietv gorngv yietc hnyangx oix zuqc daaih buangh dangh mbuo mienh muoz-doic. Liuz aqv, wuov mingh nziaauc deix muoz-doic yaac zeiz, mingh buangh ziex dauh mienh yaac zeiz, mingh wuov mingh naaiv la'haaix deix. Ih gorngv naaic norm wuic naaiv benx wuov yietc norm gorn dongh mbuo lomh nzoih mangc gaax ninh wuov haaix dauh yaac oix nyei oc. Liuz aqv, maaih deix mienh dongh gorngv mingh nziaauc oc, mingh nziaauc wuov deix dongh gaengh lauh naaiv oc, dongh CNC la'haaix mingh nziaauc Janx-Kaeqv deic-bung la'haaix, mingh lorz mienh la'haaix, mingh hoqc wuov hiuv la'haaix, maaih deix yaac mingh Việt Nam, maaih deix yaac mingh Nyeic Guoqv la'haaix, deix naaic mv baac deix wuov กิจกรรม naaic mv baac ninh benx wuov yietc nyeic nyei, naaic benx wuov กิจกรรมร่วมๆ hnangv oc. Mv baac ninh mv zeiz gorngv benx wuov, benx domh zuangx nyei กิจกรรม nyei. Yiem haaix dauh oix yietc zoux se zoux hnangv naaic. Gorngv mbuo oix zoux daaih bun ninh yietc norm gorn dongh mbuo haih gapv ih norm ih zungv guoqv naaiv, mbuo zuqc maaih deix กิจกรรม naaiv bun ninh mengh nyei. Yietc hnyangx mbuo zoux haaix nyungc, i hnyangx zoux haaix nyungc, buo hnyangx zoux haaix nyungc la'haaix, mbuo la'haaix mbuo hiuv duqv ziangx ndaangc liuz nor mbuo se mbenc duqv hiuv, mbenc duqv ziangx deix dorngx oc. Liuz aqv, gorngv mbuo maaih guoqv liuz mbuo da'yietv aqv, mbuo zeiz lorz nyaanh loh, zinh nyaanh. Gorngv mbuo maiv zinh nyaanh yaac deix gong yaac mv haih liepc mv faaux. Norm dorngx yaac longc jienv nyei zinh nyaanh oc. Zinh nyaanh mbuo mingh lorz haaix ndau? Ih zanc naaiv mbuo mienh se hnangv norm gorn naaiv mbuo se, มูลนิธิ se maaih deix nyaanh zoux gorn, liuz aengx mingh lorz deix ga'nyiec la'haaix tengx maaic deix wuov maaic deix naaiv la'haaix oc. Liepc duqv yietc norm gorn yietc norm gong cuotv daaih deix naaic. Mv baac gorngv mbuo aengx gorngv taux hnamv ndaauv taux nqa'haav hingv naaiv mangc gaax, gorngv mbuo oix longc nyaanh camv nyei naaiv zoux mbuo nor haih lorz duqv nyaanh. Mbuo mienh naaic maaih za'eix camv nyei lorqc, maaih za'eix camv nyei mangc gaax mbuo nzoih tengx jienv gapv zunv daaih tengx jienv ba'langh mangc gaax, mbuo zinh nyaanh daaih taux liepc deix gorn hnangv haaix nor. Mbuo maaih ziex norm guoqv, maaih ziex mienh, maaih mienh guai mienh yaac camv nyei hnangv naaic, mbuo hnangv haaix gapv duqv doic daaih duqv tengx duqv daaih. Nyei hnyouv njiec daaih hnangv naaic gorngv, ninh mv zeiz gorngv njiec ndo lorqc, gorngv deix dorngx ndaangc mangc gaax gorngv mbuo haih liepc duqv mbuo ga'naaiv bun ninh caangh laangh bun ninh njiec ndongh. Ih gorngv se gorngv mbuo gapv mbuo mienh ziex norm guoqv naaic, haih mbuo se haih zoux duqv cuotv, zoux duqv tong, se maaih yietc nyeic nyei oc. Ih se hoc daaih mv camv nyei se mbuo naaiv ndaangc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc. Zien-zien hnangv a'jang wuov gauv ninh gorngv taux wuov, mbuo naaiv ih zanc naaiv daan mbuo naaiv Taiv deic ih zanc norm ziangh hoc ninh maaih mbuo buatc nyei hiuv nyei oc. Da'yietv ninh maaih tov gorngv janx waac oc, maaih wuov มูลนิธิ Iu-Mienh ไทย oc, ninh maaih สมาคม Iu-Mienh พะเยา fai oc. Liuz naaiv i nyungc naaiv aengx maaih nyungc ninh maiv duqv faaux ทะเบียน benx hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor gorngv oc, mv duqv ขึ้นทะเบียน maah. Zien-zien ninh gorngv เครือข่าย oc. อาจารย์ Kaeqv ninh zoux daaih lauh benx เครือข่าย Iu-Mienh naaic oc. Liuz aengx maaih buonc dongh ninh mbuo wuov baaux nzung mienh wuov oc. Baaux nzung mienh wuov ninh ชมรมนักร้องนักดนตรี wuov oc. Ninh aengx maaih CMG, ceix Iu-Mienh waac gorn naaiv, huaav Mungv Naan ninh maaih wuov ชมรม Iu-Mienh Mungv Naan oc. Naaiv daan-daan mbuo hiuv duqv nyei oc, yie mv gaengh hiuv duqv nyei nziex maaih camv norm gorn. Liuz naaiv hnangv ih zanc naaiv mbuo gorngv taux naaiv naaic, jiex daaih wuov douc naaic se มูลนิธิ jiez gorn maah, มูลนิธิ jiez gorn daaih liuz maaih เครือข่าย oc, nqa'haav douc maaih CMG bieqc daaih tengx jienv oc. Liuz mbuo jiex jangx maaih สมาคม faaux daaih. Liuz mv buoqv gong mbuo juangc jienv zoux, zoux yiem naaiv Taiv-Guoqv deic maaih Taiv-Guoqv oc. Gorngv hnangv mbuo oix zoux hnangv naaiv, gorngv mbuo oix tiuv mingh dieh hnyangx mingh, mingh dieh norm guoqv la'haaix hnangv nor zoux, mbuo yaac oix zuqc hnangv haaix oc, tov hnangv naaic oc. Liuz aengx mingh taux ประธานมูลนิธิ oc. Tov meih. Laengz zingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yietc dauh dauh oc, yietc zungv. Yie heuc Dangc Wuonh Jiem, mienh mbuox, fu'jueiv mbuox heuc Sai Zoih. Ih zanc yie benx la'bieiv, heuc la'bieiv nor, yiem มูลนิธิ Iu-Mienh ไทย nor. Ih hnoi yie maaih กรรมการ Iu-Mienh, มูลนิธิ Iu-Mienh-Thai bieqc naaiv ประชุม yie ขออนุญาต tov zuiz oc, tov zuiz แนะนำ ท่านรองอดิศวงศ์ oc, ท่านรองอดิศวงศ์. Aengx wuov dauh oc, Dorc Nuv Pon, Dorc Nuv Pon. Aengx maaih Dorc Naix Kuon nyei haaix, Dorc Naix Kuon nqa'haav jiex dauh wuov, ประธานคนแรก naaic, ประธาน. Aengx maaih dauh ภูมิพัฒน์ nyei haaix bung aqv, ฝ่ายสื่อ. Laengz zingh camv oc. Yie mbuo ih hnoi gengh a'hneiv zipv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic nor duqv daaih naaiv Singx Haiz deic, duqv daaih nzaaux mbuo norm weic. Liuz ih hnoi mbuo daaih duqv daaih caangh laangh taux naaiv mbuo nyei สานสัมพันธ์วัฒนธรรม Iu-Mienh โลกครั้งที่ 7 Ih hnyangx naaiv mbuo zoux naaiv Singx Haiz deic naaiv. Norm weic naaiv, norm weic naaiv yie tov gorngv deix naaiv norm weic. Yie maaih วัตถุประสงค์ naaic, หนึ่งก็คือ ส่งเสริม สืบสาน อนุรักษ์ ประเพณี วัฒนธรรม Iu-Mienh ร่วมระดมความคิดนะ หาแนวทางหลอมรวมความร่วมมือ เพื่อให้ Iu-Mienh มีความเข้มแข็ง เข้มแข็งมากขึ้นนะครับ Zinh ndaangc taux ih zanc aengx mingh zinh hnoi, mbuo nyei, yie mbuo มูลนิธิ naaic, yie mbuo gengh nzauh, nzauh wuov mbuo nyei mienh waac. Mienh waac ninh ziouc laaih mingh, ninh ziouc หายไป. Mbuo nyei lui la'haaix, mbuo nyei เสื้อผ้า naaic, เมื่อ 1,000 กว่าปีที่แล้ว da'hnangv nor, ก็ไม่เปลี่ยนแปลงมาก, mv nangc, mv jiex laaih mingh haaix. แต่ mbuo nyei mienh nyei waac ninh jiex laaih jienv mingh, jiex laaih jienv mingh. ยกตัวอย่าง yie ganh nyei fu'jueiv zungv haih gorngv mienh waac yietc joux. Ninh die benx mienh aqv, maa benx Janx yietc seix, แต่ ninh mbuo mv haih gorngv mienh waac. Naaiv mbuo nor zoux, naaiv benx mbuo zuqc daaih caangh laangh daaih gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv mbuo hnangv nor zoux nor. Naaiv เป็นเรื่องที่กังวล gengh nzauh, nzauh haic ในเรื่องภาษา. Ziex norm guoqv nor mv hiuv aqv, แต่ว่า zingh Janx-Taiv deic-bung naaiv maaih mbuo mienh naaiv 9 waanc, 9 waanc, 9 waanc dauh ประมาณ โดยประมาณ 60,000 กว่าคน. แต่ yie hnamv daaih ih zanc naaiv fu'jueiv naaic, yie ganh hnamv hnangv lorqc. Yie gorngv 50 เปอร์เซ็นต์ aqv, 50 buonc aqv, mv nangc haih gorngv mienh waac. Gengh mv nangc haih gorngv mienh waac. Naaiv ninh mbuo ceix mienh waac gorn, CMG, ninh mbuo dangh daaih, dangh duqv horpc gorn. Yie mbuo มูลนิธิ oc, yie mbuo พยายามจะสนับสนุนส่งเสริม ninh mbuo กิจกรรม nor. Ih hnoi gorngv ถ้าเกิด mbuo yietc zungv mbuo duqv caangh laangh daaih liuz mbuo gapv jienv hnyouv liuz mbuo mingh haaix bung maaih dangh กรรมการ faaux daaih, liuz กรรมการ naaic mbuo zuqc longc mbuo mienh ทั่วโลก lorqc, mienh ทั่วโลก mbuo gapv jienv daaih, norm ประเทศ norm guoqv, Meiv Guoqv fai maaih mbu'ziex dauh, maaih ส่งกรรมการ เป็นตัวแทน Meiv Guoqv fai, Faac Guoqv fai, Canada, nziex daaih caux wuov mbuo nyei Janx-Kaeqv nor, Zong Guoqv, Việt Nam, สปป.ลาว, la'haic mbuo Janx-Taiv, yietc zungv mbuo mienh yiem haaix norm guoqv deix, mbuo ส่ง mbuo ตัวแทน bieqc daaih, ส่ง mbuo ตัวแทน bieqc daaih, gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv liuz mbuo, ถ้าเกิด mbuo ih hnoi naaiv gorngv mv gaengh caangh laangh duqv สำเร็จเสร็จสิ้น oc, duqv ninh เสร็จสิ้น หมายความว่า mbuo จะ วันนี้อาจจะ mv gaengh dangv duqv กรรมการ แต่อย่างน้อย mbuo ก็ maaih แนวทาง, mbuo maaih แนวทาง ว่า mbuo จะ hnangv nor zoux. อย่างน้อย naaic ih hnoi mbuo duqv yangh jauv yietc ก้าวแรก aqv. Yie mv nangc haih gorngv, laengz zingh oc gorx. Yie mv baac benx mienh mv baac mv nangc haih gorngv mienh waac. Yie hoqc gorngv mienh waac nzuonx daaih hoqc aqv. Doqc gorngv daaih hnyangx aqv, hnyangx lengh aqv, mv baac mv nangc gorngv mv nangc nzengc. Yie hnamv daaih hoqc jienv mingh, hoqc jienv mingh dangh naaiv daaih hnangv gorx gauh jiem naaiv gorngv duqv yaauc aqv. Hnangv gorx, hnangv gorx gorngv duqv, ninh gorngv duqv yaauc, gorngv duqv mienh waac, gorngv duqv Janx-Kaeqv waac, Faa^lang waac, gorngv duqv nzengc oc. Yie mbuo สรุปก็คือ yie mbuo มูลนิธิ yie mbuo ให้ความสำคัญต่อเรื่องอนุรักษ์ภาษาเป็นอันดับแรก ถ้าเป็นเรื่องภาษา เรื่องวัฒนธรรมเนาะ อนุรักษ์เป็นเรื่องอันดับแรก เรื่องอื่นๆ ก็มีเรื่องทุนการศึกษาเนาะ เรื่องช่วยเหลือ bun nyei mienh, bun nyei Iu-Mienh, bun nyei ที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆ นะเนาะ เป็นการช่วยเหลือ แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คืออนุรักษ์ภาษา วัฒนธรรม Iu-Mienh. Bun mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung mv zuqc nyaiv hnangv, zuqc nyaiv Janx, zuqc nyaiv ziex nyungc fingx. Hnangv nor yie mbuo hnangv nor hnamv, yie mbuo มูลนิธิ ก็ tov ฝาก bun nyei yietc zungv mienh, tengx jienv yie mbuo มูลนิธิ tengx jienv gapv, tengx jienv faaux. Yie mbuo มูลนิธิ aengx mingh tengx bun nyei yietc zungv mienh ทุกๆ ด้าน oc. แล้วก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ เวลาหมดละ Yie mbuo maaih farm trip oc, maaih farm trip วันที่ 9 farm trip mbuo mingh geh nzangv mingh njaaux wuov jiex, geh jienv nzangv mingh njaaux wuov jiex wuov กะเหรี่ยงรวมมิตร naaiv mingh geh nzangv, geh nzangv mingh geh nzangv, aengx njiec daaih njaaux ndau ห้วยแม่ทราย mienh nor, benx mbuo mienh laangz aqv, maaih การต้อนรับ nor. รายละเอียด mbuo mangc wuov hitv deix nor ประชาสัมพันธ์ oc, wuov บนเวที la'haaix. Ok, yie tov gorngv nzengc mbuo naaiv oc, laengz zingh camv. Laengz zingh oc. Liuz jiex liuz มูลนิธิ se mangc gaax สมาคม orqc, tov ndaapc naaic นายกสมาคม. Zorqv yie zuangx mienh muoz, yie fu'jueiv mbuox heuc Daic Muangx, heuc Naaic Muangx wuov nyei, mv gan mv heuc nitv wuov nyei die, heuc nitv maa, heuc Naaic Muangx. Wuov nyei domh mienh mbuox heuc yie mbuo la'zioux mienh, Zioux Yauh Jiem, Zioux Yauh Jiem, la'zioux mienh. Yie guangc yie gorngv taux mv deix jauv-louc naaiv, yie, mbuo mienh naaic maaih hnangv mbuo gorngv benx wuov nyei wuov norm gorn gorngv mbuo mienh naaic ninh maaih gorn nyei. Mbuo loz-hnoi naaic mbuo hnangv mbuo gorngv naaiv, mbuo mienh nyei ใบเกิด, mbuo maaih gorn ใบเกิด, cuotv seix, cuotv seix daaih naaic, Janx ziouc mv gaengh maaih, mbuo mienh maaih aqv. Mbuo zoux jienv mbuo nyei ใบเกิด, haaix dauh cuotv seix haaix norm hnyangx, mbuo maaih jienv naaiv yaac oc. Nqa'haav daaih, nqa'haav daaih naaiv duqv 60 lengh hnyangx aqv. Naaiv Janx cingx daaih tengx mbuo zoux gorngv ใบเกิด hnangv naaiv. Mv dauh naaiv ninh เกิด 2506, 506 nor duqv 62 hnyangx aqv. Naaiv ninh ใบเกิด รุ่น อาจจะเป็นรุ่นแรก รุ่นสอง mv hiuv orqc. Mv kuaaiv naaiv, ninh zoux daaih duqv 100 hnyangx, 200 hnyangx mv bei naaiv mbuo mienh nyei, mbuo gorngv ninh gaengh benv, ninh gaengh benv. Haaix dauh cuotv seix hnangv nor daaih nor, mbuo faaux jienv naaiv ninh haaix norm hnoi, haaix norm hnyangx cuotv seix, faaux nzoih. Dongh biauv mienh naaic mbuo faaux jienv nor, mbuo cingx daaih gorngv hiuv duqv. Nor yie, ih zanc naaiv mbuo mienh naaic, ninh hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih gorngv, mbuo oix zuqc mingh haaix oix zuqc lorz mienh lorz muoz. Yie mbuo สมาคม naaiv yie mbuo dangv jiex daaih yie mbuo oix bun mbuo gapv zunv, gapv zunv gorngv hiuv duqv mbuo lorz mbuo mienh muoz haaix nor, hiuv duqv gorngv haaix nor. Liuz zuqc hnoi mbuo mienh naaic ninh maaih cuotv seix daaih maaih jienv mbuox, heuc nitv jienv, heuc nitv die, heuc nitv maa. Gorngv cuotv seix daaih ninh nyei die heuc, hnangv yie naaiv heuc Yauh Jiem nyei dorn, daauh dauh dorn heuc Gauv Jiem. Da'nyeic dauh heuc sieqv gorngv heuc Meix Jiem. Mbuo yaac aengx faaux jienv ndau mbuo nyei mbuox, mbuo nyei gorngv mbuo nyei mbuox mbuo ong-taaix gorngv, o, ih hnoi ninh tov saeng daaih mingh jiem mienh gux gorngv heuc dauh gorngv sieqv nor, mbuo gorngv ndau wuov nyei Hongh Kuaa, gorngv dorn mbuo heuc Baeqc Kuaa. Orqc, mbuo hnangv naaic gorngv jienv mingh. Nzunc hnoi dorn, daauh dauh dorn mbuo gorngv dorn La'gauv, dorn Da'naix, dorn wuov nyei sieqv, Sieqv Meix, Sieqv Naix, Sieqv Faam, mbuo hnangv naaic maaih jienv mingh. Aengx taux mbuo, mbuo mienh naaic cuotv seix daaih ninh maaih naaiv nyei buo norm mbuox, mbuo mienh naaic ninh พิเศษ. Da'yietv mbuo heuc nitv domh mienh, da'nyeic mbuo cuotv benx domh mienh mbuox daaih liuz nor, dih hnoi mbuo aengx maaih faqv mbuox. maaih faqv mbuox gauh dorngx heuc hnangv ih zanc yie ganh naaiv la'zioux, yie gorngv Zioux Faqv, wuov nyei Faqv Lingc, Faqv Lingc. Nor nzunc hnoi naaiv mbuo mv norm naaic nor mbuo maaih, mbuo weic mbuo gan jienv mingh. Mbuo jiex seix mingh mv baac mbuo norm faqv mbuox ziouc gan jienv mbuo mingh. Nor nzunc hnoi naaic ninh, mbuo mienh naaic ninh benx gorngv hnangv mbuo beiv daaih nor mbuo naaic พิเศษ. Mbuo maaih zoux daaih hnangv gorngv ninh gengh สืบทอด jienv mingh, aengx taux mbuo mingh lorz mienh lorz muoz hnangv ih zanc naaiv orqc, mbuo hnangv mienh muoz doic yiem jiex Zong Guoqv daaih taux naaiv mbuo naaic gaax mbuo heuc haaix nyungc mienh, ninh gorngv, O, yie la'zioux mienh. Nyungc meih mbuo nyei ong-taaix naaic hnangv nor heuc, hnangv nor cuotv. Mbuo yaac maaih mbu'ziex wuov nyei, mbu'ziex doic aqv, nzuonx gorn. Hnangv yie mbuo naaiv la'zioux, yie mbuo maaih naaiv nyei biaa buic nzuonx gorn. Yie mbuo naaiv nzunc hnoi naaiv yaac maaih biaa buic nor mbuo aengx nzuonx gorn aqv. Ninh maaih naaiv nyei. Tov zuiz gorx, tov zuiz oc. Yie gorngv mbuo ih hnoi naaiv mbuo gorngv taux mbuo oix hnangv haaix nor zoux mbuo haih siou liouh duqv mbuo mv buoqv jauv orqc. Naaiv ninh nyei wuov gorngv muonc yietc diuc diuc jauv naaiv ninh aengx ndaauv deix aqv. Liuz mbuo hnangv nor mingh hingv mbuo hnangv nor haih gapv doic, haih zoux haaix dauh faaux daaih civ sic, haih maaih haaix dauh nanv gong nyei mienh hnangv haaix nor zoux, mbuo haih gapv duqv daaih siou liouh duqv mv buoqv ga'naaiv orqc. ขออนุญาตแปลนะครับ ก็คือวันนี้วัตถุประสงค์คือเราต้องการขอแนวร่วมในการที่จะร่วมกันทำงานอย่างไรร่วมกันได้ เพราะปัจจุบันเรามีอิ้วเมี่ยนอยู่หลายประเทศ แล้วก็มีอยู่หลายองค์กร แล้วก็มีอยู่หลายชุมชนในหลายจังหวัด ดังนั้นเรามาคิดว่าเราจะเสนอแนวคิดยังไงในการที่จะจับมือทำงานร่วมกันเป็นแบบไหน เป็นองค์กรที่เป็นทางการหรือไม่เป็นทางการแบบไหน เอาประเด็นนี้ประเด็นเดียวก่อน ส่วนว่าสิ่งดีๆทั้งหลายของ mbuo nyei เผ่าพันธุ์เนี่ยมันมีเยอะมาก ดังนั้นถ้าคนพูดคนละเรื่องคนละเรื่องเนี่ย เดี๋ยว 10 เมี้ยนองค์ก็นั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขอพูดสักสองเรื่องเนี่ย มันจะยาวมาก ดังนั้นเอาแค่ประเด็นเลยว่า เราคิดว่าเราจะทำอะไรร่วมกันได้ และจะทำแบบไหน เอาตรงนี้เน้นๆนะครับ ขออนุญาตแปลครับ ขอบคุณมากครับ Ih zanc naaiv mbuo mienh naaic, mbuo dangv norm องค์กร daaih คืออยากจะ bun naaiv สมาคม มูลนิธิ dangv ndaangc. Ih zanc สมาคม dangv daaih liuz, ต้องการ bun mbuo mienh, bun mienh gapv doic, gapv doic พะเยา mienh. Mbuo gorngv Taiv deic mienh naaic ninh jangv haic. เพราะฉะนั้น yie mbuo oix bun yie mbuo พะเยา mienh gapv doic ndaangc. Liuz zinh naaiv mingh gapv doic nqa'haav nyei jangv jienv mingh. Se daaih yie mbuo nyei จุดประสงค์ naaiv ninh maaih nduoh gorv ninh se hnangv naaic orqc. Mbuo gorngv taux ih zanc naaic se gorngv camv dien, ninh gorngv ninh อาจจะ gorngv ndaauv dien, se daaih tov zuiz mbuo zuangx mienh camv orqc. Se daaih yie mbuo nyei จุดประสงค์ naaic ของ ndau wuov nyei สมาคม naaic ninh hnangv naaic hnangv. Mv zeiz gorngv maaih gorngv วัตถุประสงค์ gorngv oix zoux daaih bun ninh mingh haaix nor, gorngv lorz zinh lorz nyaanh nyei se mv zeiz mbuo gorngv อนาคต คือ จุดประสงค์ใหญ่ก็คือ bun ninh gorngv mbuo mienh gapv doic. Mv gorngv haaix norm guoqv, mv gorngv naaiv nyei America, ฝรั่งเศส, Canada, Australia, se daaih oix dongh norm dorngx จุดประสงค์ใหญ่ hnangv naaic hnangv, mv maaih gorngv dingh nyungc oc, se mv maaih dingh nyungc gorngv daaih แอบแฝง se daaih mv maaih naaic, se daaih จุดประสงค์ใหญ่ คือ oix bun mbuo mienh lomh nzoih gapv doic duqv hiuv, se daaih hnangv naaic gorngv. Se yaac laengz zingh gorngv ih hnyangx naaiv loz-hnyangx gorngv meih mbuo ziex dauh zoux gorx zoux youz maaih zei maaih naanc, se daaih gorngv ndutv zei ndutv naanc bieqc siang-hnyangx daaih dauh dauh gorngv qi gitv baengh orn mingh taux hiaangx nzuonx taux oqv, diuc diuc haeng longh haeng wangc, se laengz buangh ginv meih mbuo ziex dauh laengz zingh oc. Laengz zingh. Caux buoz fai? Ok, Zorqv yie mienh muoz-doic oc, yietc zungv baengh orn oc. Yie nyei mbuox heuc Wuonh Yinh oc, fu'jueiv mbuo heuc Liouh Zingh. Yie ih zanc naaiv yie se yie มุกนาน daaih เป็นตัวแทนจากมุกนาน oc. Liuz naaiv yie เป็นรองประธานมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทย liuz naaiv se gorngv taux norm gorn oc, jangx mbuo gorngv taux gorngv mbuo oix hnangv haaix nor nzipc mingh hingv mbuo naaiv mienh naaiv yiem camv norm guoqv oc, maaih ziex norm guoqv oc, mbuo bungx nzaanx mingh yiem zuqc camv norm guoqv nyei. Liuz naaiv mbuo gorngv ih naaiv mingh hingv mbuo youc hnangv nor haih nzipc duqv mbuo yiem deix zong-zei hec doh aengx caux mbuo mv joux waac naaiv hnangv mbuo วัตถุประสงค์ของมูลนิธิอิวเมียนไทย naaiv mbuo oix สืบ mbuo nyei mv deix mbuo gorngv dongh se hienx doh, mbuo janx waac gorngv ประเพณีวัฒนธรรม taux mv joux waac orqc. Yie gorngv nor, yie ความเห็น oc, yie tov deix dien yie fu'jueiv mienh mv baac ในฐานะ เป็นจิตอาสา orqc, bieqc daaih zoux gong nor se oix นำเสนอมุมมองของคนรุ่นใหม่ orqc, mbuo fu'jueiv mienh. Liuz naaiv yie gorngv nor mbuo nyei ความเห็น yie gorngv mbuo zuqc maaih norm องค์กร daaih benx wuov องค์กรแบบระดับโลก เป็นเครือข่ายทั่วโลก orqc. Gorngv taux hnangv ba'hnyangx mbuo gorngv mbuo koi norm wuic orqc, มหกรรมอิวเมียนโลก naaiv mbuo yiem พะเยา naaiv liuz, mbuo ziouc gorngv oix dieh hnyangx naaiv orqc, weic ih hnyangx aqv, mbuo oix bun wuov เวียดนาม naaic benx เจ้าภาพ naaiv orqc. Mv nzunc naaiv mbuo มอบ mbuo nyei ธงมูลนิธิอิวเมียนไทย mingh bun เวียดนาม orqc. Norm dorngx naaic yie nyei ความคิดเห็น yie gorngv buatc mv nangc horpc, mv nangc zoux daaih mv nangc zuqc, เพราะว่า mbuo ธงอิวเมียนไทย มูลนิธิอิวเมียนไทย naaic ninh mbuo mingh มอบ bun เวียดนาม fai มอบ bun อเมริกา fai มอบ bun Laauv Guoqv fai naaic, dieh hnoi ninh mbuo จัดงาน naaic mbuo duqv ninh mbuo แบบ dorh norm ninh mbuo norm โลโก้ mingh nongc fai mingh แนท hnangv nor fai naaic, dih norm guoqv mienh ninh mbuo baac ziouc mv nangc bieqc hnyouv, ninh mbuo งง nyei nyungc naaic. Nyei ความคิด หมายถึงว่า mbuo oix zuqc caangh laangh daaih gorngv mbuo oix zuqc maaih norm องค์กร องค์กรเครือข่ายโลก fai hnangv nor fai mbuo จัดตั้ง daaih benx wuov อาจจะเป็นเครือข่ายอิวเมียนโลก fai hnangv nor fai liuz naaic mbuo oix zuqc maaih คณะกรรมการ daaih จากทุกๆประเทศ. Mv gorngv mbuo Zong Guoqv orqc, Meiv Guoqv, Laauv Guoqv, Taiv Guoqv, mbuo zuqc ส่งตัวแทน bieqc mingh benx wuov สมาชิก fai benx กรรมการ orqc. Hnangv gorngv mbuo gorngv taux mbuo จัดงานอิวเมียนโลก naaic, mbuo zuqc ผ่าน ชุดคณะกรรมการเห็นชอบ. Mv gorngv mbuo oix bun เวียดนาม fai bun Laauv Guoqv, bun Zong Guoqv naaic, mbuo oix zuqc bun deix คณะกรรมการเป็นคนตัดสินใจ. Mv zeiz gorngv mbuo มูลนิธิอิวเมียนไทย ganh fai สมาคมพะเยา fai haaix dauh fai orqc, เป็นคนตัดสินใจ orqc. Liuz naaic mbuo zuqc caangh laangh daaih liuz, mbuo zuqc caangh laangh taux gorngv naaiv mingh hingv mbuo bun haaix norm guoqv จัด norm wuic, koi norm wuic nor, mbuo ziouc oix zuqc maaih กองทุน orqc, จากต่างประเทศ สมทบขั้นต่ำ yaac mbu'ziex, mbuo zuqc gorngv daaih hnangv naaic. Naaiv ninh daaih gorngv heuc gorngv อิวเมียนโลก duqv. Hnangv ih hnyangx naaiv mbuo zorqv mbuo nyei มูลนิธิ nyei ธง bun liuz wuov เวียดนาม naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo janx mv jiex fai naaic, ninh mbuo aengx bun nzuonx orqc. Liuz naaic mv gaengh confirm mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo janx fai mv janx orqc. Liuz naaic hnangv naaic nor mbuo ziouc Taiv Guoqv mbuo yaac aengx oix จัด mv nzunc naaic. เพราะ nyungc, เพราะวัตถุประสงค์ hnangv jangx mbuo gorngv taux gorngv mbuo oix hnyangx-hnyangx bun mbuo mienh muoz-doic duqv buangh doic. Mv gorngv mbuo zoux saeng-eix mienh, zoux nyaanh, zoux lui-houx, zuqc dorh ninh mbuo maaih dorngx daaih maaic ga'naaiv. วัตถุประสงค์ที่หนึ่ง liuz naaic caux mbuo mienh muoz-doic duqv daaih buangh doic naaic, mbuo oix hnyangx-hnyangx จัด Taiv Guoqv naaiv mv baac liuz naaic hnangv naaic naaic, mbuo suiv norm อิวเมียนโลก mingh bun เวียดนาม lorz mv nzunc Taiv Guoqv nor mbuo zuqc aengx lorz siang-mbuox daaih nongc aqv. Hnangv naaic nyungc ninh za'naaic วุ่นวาย deix dien nyei. Liuz naaic yie gorngv nor mbuo zuqc gorngv daaih caangh laangh, mbuo mienh waac gorngv caangh laangh ธง mingh caangh laangh ndortv ndoqv mingh wuov. Mbuo gorngv mbuo nongc อิวเมียนโลก nor mbuo อาจจะเวียน jienv จัด 2 ปีครั้ง fai hnangv mbuo กีฬาซีเกม fai orqc โอลิมปิก fai liuz naaic mbuo เวียน jienv mingh แต่ละประเทศ แต่ก็ต้องทุกครั้งมีการจัดคำว่าอิวเมียนโลก nor mbuo zuqc ผ่าน deix คณะกรรมการโลก naaiv, คณะกรรมการอิวเมียนโลก naaiv, mbuo ชื่อองค์กร hnangv nor เดี๋ยว mbuo 慢慢 gorngv ทีหลัง หรือว่าจะต้องเห็นชอบ แล้วก็ mbuo zuqc maaih ทุนจากแต่ละประเทศ naaic ไปสมทบ ninh heuc อิวเมียนโลก duqv orqc. Liuz naaic ih hnyangx nyei yie mbuo cingx daaih gorngv ba'hnyangx mbuo weic zuqc bun ธง เวียดนาม liuz yie mbuo cingx daaih เปลี่ยน daaih benx naaiv งานมหกรรมอิวเมียนไทย สานสัมพันธ์อิวเมียนโลก tiuv deix dien mbuox hnangv naaic. แต่ว่าวัตถุประสงค์ของ mbuo Taiv deic nor, mv gorngv สมาคม mv gorngv มูลนิธิ mv baac mbuo oix hnyangx-hnyangx oix จัด daaih gorngv bun mbuo mienh muoz-doic duqv buangh jaax. Hnangv naaiv mbuo gorngv mbuo mv maaih nor, mbuo guangc lauh ndaauv, mbuo guangc mingh nor, hnangv naaiv mbuo mienh mv duqv daaih buangh doic, mbuo yaac mv maaih hnangv naaiv zorng-zuqv duqv jienv lui-houx siqv nzengc. Orqc, naaiv mbuo gorngv mbuo yiem biauv naaiv yietc 360 hnoi naaic, mbuo zungv mv duqv yietc hnoi mienh lui mienh hoz yaac maaih da'baav naaic. Daaih maaih norm wuic naaiv mienh muoz-doic daaih maaiz lui mienh lui-houx daaih zuqv jienv siqv nzengc bun mbuo mangc hnangv naaiv. Gorngv mbuo maaih hnangv naaiv maac nyei nor, mbuo haih สืบทอด duqv mingh hingv. Taux mbuo mv joux waac naaiv mv baac สำคัญ nyei. กิจกรรมบนเวที la'haaix mbuo maaih gorngv กล่าวสุนทรพจน์ la'haaix, baaux nzung mienh nzung, loz-hnoi nzung, ih zanc nyei nzung, nzung ba'yungv mv baac se ninh longc mienh waac. Naaiv ninh se daaih สืบทอด duqv orqc. Betv caux yie ganh naaiv mv baac hnangv jangx ประธานมนตรี gorngv naaiv, yie mv baac doqc janx sou daaih, doqc จบปริญญา doqc จบปริญญาสองใบสามใบ mv baac mienh waac mbuo zanc naaic la'kuqv mingh, mbuo nyei ganh nyei zong-zei haaix doh mv hiuv yietc diuc. Duqv nzuonx daaih maaih โอกาส zoux gong cingx daaih hoqc gorngv hnangv ท่านประธานมนตรี gorngv nor, Liuz naaiv aengx maaih โอกาส duqv bieqc daaih benx wuov จิตอาสา tengx naaiv งานมหกรรม Iu-Mienh โลก naaiv ตั้งแต่ครั้งที่สี่ daaih lorqc, yie cingx daaih bieqc hnyouv mbuo nyei mienh nyei eix leiz, mienh nyei zong-zei hienx doqc daaih cingx daaih gorngv อาสา bieqc daaih benx จิตอาสา. Liuz naaiv yie mv baac maaih ความประสงค์ gorngv mbuo mienh naaiv oix zuqc maaic mingh huing อีก lauh ndaauv. Loz-hnoi mbuo nyei ong-taaix daaih duqv mbu'ziex cin baeqv hnyangx taux mbuo nyei ziangh hoc naaiv, mbuo gaatv dangx mv bun mbuo nyei fu'jueiv aqv. Orqc, dauh baav naaic ih zanc naaiv mbuo nyei mienh muoz-doic zueiz jienv naaiv mv baac maaih camv dauh nyei mbuo nyei fun-faqv mv haih gorngv mienh waac zuqc maaih. Nyei fu'jueiv naaiv mv baac yie maaih dauh dorn maaih dauh sieqv ninh mbuo mv baac mv haih gorngv mienh waac. Zoux gorn mv duqv naaiv yie muangx nzengc naaiv mbuo nyei ong-gux nzipc jienv daaih ziex cin ziex baeqv hnyangx mbuo mv hiuv aqv. Taux mbuo, mbuo ziouc guangc mingh mv bun fu'jueiv gorngv naaiv hnangv jangx mbuo mv horpc cuotv daaih benx mbuo nyei Iu-Mienh bun Iu-Mienh faqv. Liuz yie cingx daaih zuqc dorh nyei fu'jueiv faaux jiex mbong mingh. Taux gux yiem, gux hoqc hoqc ga'naaiv zanc ninh haih gorngv waac. Ih hnoi yie dorh nyei fu'jueiv wuov zoux คลิป daaih wuov ประชาสัมพันธ์ mbuo norm wuic naaiv, nyei fu'jueiv se haih gorngv deix mienh waac. Yie gorngv อย่างน้อยที่สุด กิจกรรม mv buo naaiv mbuo zuqc maaih liuz mbuo nyei สืบทอด mv duqv sipv mienv haaix nyungc yie baac mv baac mv joux waac mbuo zuqc mv dungx guangc njiec. Taux mbuo nyei zorng-zuqv naaiv zuqc maaih orqc. Liuz naaiv gorngv taux naaiv เครือข่าย Iu-Mienh โลก naaiv mbuo สำคัญ nyei. Ih hnoi naaiv วัตถุประสงค์ คือ mbuo oix yaac hnangv haaix nor maaih norm องค์กร daaih เชื่อมโยง jaax. เวลา mbuo mingh ติดต่อ wuov 中国 mbuo yaac ติดต่อ ผ่าน norm องค์กร benx องค์กรตัวแทนของโลก naaic. Hnangv gorngv mbuo maaih พวกคณะกรรมการ naaiv ninh โอเค orqc. Hnangv naaic nor mbuo อาจจะสับสน nyei. Hnangv gorngv 中国 mienh, 美国 mienh oix ติดต่อ mbuo Taiv-Guoqv mienh benx ตัวแทน mienh aeqv, mbuo yaac ติดต่อ haaix dauh? ติดต่อ naaiv สมาคม fai, ติดต่อ naaiv ECMG fai, ติดต่อ naaiv มูลนิธิ Iu-Mienh ไทย fai. Ninh mbuo งง สับสน. แต่ gorngv mbuo maaih norm เครือข่าย Iu-Mienh โลก nor mbuo ติดต่อ ผ่านคณะกรรมการของแต่ละประเทศ deix naaiv ninh mbuo cingx daaih เวลา maaih wuic maaih hnyungv yiem haaix norm guoqv yaac baac naaiv ninh mbuo cingx daaih aengx ประสาน พวกสมาคม la'haaix สมาธิ la'haaix daaih, มูลนิธิ la'haaix daaih aengx tengx mbuo orqc. Yie gorngv nor, อันดับหนึ่ง nor mbuo zuqc ตั้งคณะกรรมการ หนึ่งชุด faaux daaih. ส่วน mbuo nor mbuo hnangv nor dangv se yietc diuc dangh maanc caangh laangh liuz, mbuo maaih คณะกรรมการ แต่ละประเทศ daaih เรียบร้อย liuz nor mbuo zuqc maaih norm ธง เป็นสัญลักษณ์ของ mbuo เครือข่าย Iu-Mienh โลก naaiv. Mv zeiz gorngv หน่งธงมูลนิธิ ส่งมอบไปให้ประเทศนู้นประเทศนี้ วนเวียนกันไป mv zeiz hnangv naaic. อย่างน้อยที่สุด norm ธง naaic zuqc maaih mbuo แต่ละประเทศ nyei ธงชาติ fai orqc, nyei naaic fai hnangv nor fai hnangv mbuo gorngv Asian Games fai SEA Games fai mbuo zuqc zoux daaih hnangv naaic. Haaix dauh benx เจ้าภาพ mbuo cingx daaih มอบ norm ธง duqv hnangv. Mv zeiz dorh Taiv-Guoqv nyei องค์กร mingh มอบ bun เวียดนาม มอบ bun 美国, mv zeiz hnangv naaic orqc. Yie gorngv naaiv, oix zuqc hnangv naaic zoux naaiv, yie daaih haih mingh duqv lauh ndaauv, haih zipc duqv. Liuz mbuo yaac ชัดเจน nyei, yaac mv สับสน gorngv yie ติดต่อ haaix norm องค์กร duqv orqc, haaix dauh benx ตัวแทนของประเทศไทย orqc, มูลนิธิ fai สมาคม orqc, hnangv naaic. Se gorngv taux hnangv naaiv, ih hnoi yie gorngv dien hnangv naaiv ndaangc liuz dangh mbuo อาจจะ maaih ความคิดเห็นเพิ่มเติม hnangv nor se maaih maanc เพิ่มเติม ทีหลัง oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc. Liuz muangx daaih hnangv youz meih gorngv naaic, ninh se bieqc hnyouv longx orqc, hnamv daaih dauh dauh bieqc hnyouv longx caux jangx wuov คุณกิตติศักดิ์ gorngv taux wuov, liuz daaih ninh hnangv haaix nor oix gapv doic daaih bun ninh benx คณะทำงาน benx คณะกรรมการ fai hnangv nor orqc, oix longc hnangv haaix. Liuz maaih mienh muoz-doic yiem wuov haav wuov 美国 daaih nyei orqc, Iu-Mienh cien-ceqv gorn wuov, haaix dauh benx ตัวแทน orqc? ครูออส benx ตัวแทน Iu-Mienh cien-ceqv gorn orqc, nduov wuov Yauh Cong Li se benx ตัวแทน nduov wuov Iu-Mienh Yauz Louh nyei ตัวแทน. Baengh orn, nduov wuov yietc zungv lungh ndiev mienh muoz, ziex norm deic-bung oc. Ih hnoi naaiv se mbuo ziangh hoc longx haic nyei. Hnyangx-hnyangx yaac zuqc maaih norm hnoi daaih gorngv lomh nzoih daaih gapv zunv daaih buangh doic, lomh nzoih daaih wuov dorh mbuo nyei idea lo haaix nyungc daaih share bun doic duqv zipv duqv hiuv, se daaih longx hnyouv duqv buangh yietc zungv gorngv laengz zingh ประธาน wuov จัดงาน gorngv bun bieqc daaih nduov wuov nyei, duqv daaih caux jienv ร่วมเสวนา oc. Se naaiv yie buatc ninh nyei หัวข้อ gorngv maaih buo diuc jauv oc, nduov wuov nyei, mbuo เหลียวมองอดีต และปรับปรุงปัจจุบัน liuz สร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต. Maaih buo norm หัวข้อ, หัวข้อ naaiv se ninh gorngv taux maaih buo diuc jauv. Se mv baac Yie tov naaiv ziangh hoc se mv maaih benx, mv baac yie haiz oix sengx deix jienv a'jang naaiv dauh naaiv wuov Adiswong naaiv ninh gorngv daaih naaic yie haiz zuqc jauv, yie haiz zeiz nyei nor, yie yietc dauh gorngv yie เห็นชอบ, yie buatc longx. Liuz naaiv dongh norm idea naaiv, ndau wuov nyei se daaih yie yietc dauh nyei สนับสนุน ในฐานะตัวแทนของ ndau wuov yiem ndiev อเมริกา orqc. Liuz naaiv yie mbuo ganh naaiv mv baac yie gorngv hnangv mbuo mangc, mbuo guinh nqaang mangc zinh ndaangc hingv mbuo jiex daaih nyei jauv, mbuo Iu-Mienh la'fapv nzaanx nyei biaux nzaanx daaih mbuo mv maaih deic-bung dingc mbuo fapv nzaanx daaih. Maaih deix yiem Janx-Laauv, maaih deix njiec Việt Nam, maaih deix yiem Janx-Taiv, maaih deix se ih zanc naaiv se daaih ส่วนมาก mbuo gorngv mbuo nyei daauh dangh mbuo biaux jiex daaih nyei se hnangv nor, mbuo yaac mv gaengh maaih banh zeic, mv gaengh guai, mv duqv doqc sou benx. Liuz mbuo ndau wuov nyei mv gaengh haih zoux duqv cuotv haaix nyungc banh zeic ih zanc nyei ziangh hoc. Oix zuqc gorngv mbuo maaih mienh orqc, doqc sou guai, maaih ziex nzangc ziex yiemc nyei sou-nzaangc, mbuo maaih ziex nyungc หน้าที่, ziex norm หน้าที่ nyei wuov kouv gong daaih bun mbuo haih zoux, haih hiuv, haih doqc. Ih zanc naaiv maaih ziex yiemc nyei, se daaih mv baac mbuo yaac oix zuqc, mv zeiz gorngv mbuo haih mbuoqc naaiv liuz mbuo ziouc yiem mbuoqc naaiv orqc. Mbuo yaac oix zuqc aengx ปรับปรุง jienv mingh, ปรับปรุง และแก้ไข jienv mingh. Mbuo hiuv mbuoqc naaiv mbuo oix zuqc aengx hoqc bun ninh aengx gauh guai. Ih hnoi ih hnyangx naaiv mbuo zoux norm งานมหกรรม naaiv, mbuo ih hnyangx mbuo zoux naaiv mbuo oix zuqc dorh ndau wuov nyei จุดบกพร่อง, dorh ninh nyei wuov ส่วนด้อย daaih mbuo พัฒนา mingh. Dih hnyangx mbuo zoux bun ninh aengx gauh nzueic, aengx gauh yaac. Mbuo hnangv nor mbuo dorh daaih, wuov naaiv se gorngv beiv taux nyei mbuo nyei, mbuo Iu-Mienh nyei kouv gong nyei jauv gorngv ih zanc mbuo oix zuqc ปรับปรุง. Liuz mbuo aengx doqc sou nyei jauv orqc, mbuo yaac oix zuqc ปรับปรุง, yaac oix zuqc aengx ปรับปรุง mbuo ganh nyei ชีวิต, mbuo ganh nyei maengc zeiv. Mbuo mv zeiz hnoi-hnoi hnangv nor yiem, mbuo oix zuqc พัฒนา jienv mbuo nyei ชีวิต mingh. Gorngv ndau wuov nyei bun ninh ก้าวหน้า jienv mingh. Gorngv mbuo kungx จำเจอยู่กับที่ hnangv naaic ninh wuov nzunc naaic mbuo nyei ชีวิต มันไม่มีความเจริญ. Ndau wuov nyei mbuo oix zuqc พัฒนา jienv mingh เรื่อยๆ orqc. Ndau wuov nyei se maaih อนาคต nyei jauv, สร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต nyei jauv naaic mbuo gorngv wuov mbuo oix zuqc zoux bun mbuo nyei hoqc nqaang hiuv bun ninh maaih jaax-zinh. Naaic ninh se maaih, ninh gorngv daaih naaic wuov ninh nyei meaning, ninh ความหมาย naaic se jangv haic orqc, กว้างขวาง haic nor, naaic mbuo se daaih naaic bieqc hnyouv gorngv wuov haaix dauh yaac se daaih corc maaih yietc dauh maaih yietc dauh nyei hnyouv zoih, yietc dauh maaih yietc dauh nyei bienh mbeux nyei, se daaih mv baac zuov jienv ndau wuov nyei muangx, deix maaih ziangh hoc liuz muangx camv dauh ninh mbuo gorngv deix liuz, mbuo zuqc naaic mbuo se daaih, mbuo se daaih aengx haih ndau wuov nyei รวบรวม duqv wuov information daaih aengx gauh camv deix nor, mbuo se daaih aengx daaih maaih aengx gorngv ih zanc norm ziangh hoc se gorngv njiec mbuo naaiv orqc. Mbuo laengz zingh oc. Laengz zingh. Nyungc hnangv naaic se wuov aengx bun bieqc bung orqc wuov mienh federal wuov, Iu-Mienh. Kuv hnoi, caux jienv kuv ziangh hoc, yie a'hneiv camv nyei duqv daaih juangc mbuo norm wuic. Laengz zingh taux meih mbuo nanv bieiv nyei liepc norm wuic. Tov mbuo guangc zuiz bun naaiv gorngv waac maiv mbui se mbuo a'hneiv haic mienh muoz buangh daaih camv kangv mi'aqv. Yie duqv daaih zueiz jienv naaiv, yie mv haih tengx duqv haaix nyungc mv baac yie duqv haiz duqv buatc naaiv, haiz maaih ziex dauh gorngv duqv maaih nzipc mbuo nyei loz-hnoi gorn-baengx yietc zeiz mv guangc mbuo mv dingx mienh. Naaiv weic jienv nyei, dongh naaiv nyei haih zoux duqv mingh lauh, haih zoux duqv mingh mbuo mv fingx mienh mv zunc naaiv se bangc dongh naaiv ziex dauh dengv div mv gorngv norm guoqv. Dongh jaav ninh mbuo gorngv กลไก naaic se mbuo gorn-baengx ประสานงาน naaic, m'joux waac naaic, dorh daaih bun mbuo nzipc. Mv gorngv mbuo Taiv-Guoqv jiez gorn, mv gorngv haaix norm dorngx jiez gorn, da'faanh maaih haih maaih borqv doic, lorz doic. Yietc norm guoqv maaih dauh i dauh daaih zoux jienv mingh, hnangv ndiangx wuov maaih nzungh cuotv daaih, ih hnoi cuotv cunx daaih faaux ninh daaih benx ndiangx aqv. mbuo ziex doic daaih mv maaih norm 機會, mv maaih norm ziangh hoc haaix noic duqv daaih naaiv, yie wuov gapv jienv zoux naaiv, mbuo gorqv jiez gorn daaih camv hnyangx haic aqv. Mv baac yie mv maaih qangx daaih caux jienv mbuo zueiz jienv naaiv haic, mv baac yie mbuo yiem go nyei mv baac buatc jienv meih mbuo cuotv jienv hnangv ih zanc ziux jienv fangx mv deix buatc. Ih hnoi yie maaih wuonc qiex daaih caux mbuo gapv naaiv. Yie mv haih gapv haaix nyungc, mv baac tov norm fingx-wuonc bun dauh dauh longc hnyouv, bun dauh dauh gorngv wuov jiex hnyouv. Mv diev kouv mbuo yaac mv daaih gapv doic. Naaiv diev jienv kouv daaih, guangc jienv zinh nyaanh daaih naaiv, ceix mbuo norm gorn. Yie mbuo Meiv Guoqv, yie mbuo maaih camv dauh nyei naanh biei wuov deix yaac maiv daaih. Maaih naaiv domh naaic orqv caux yie daaih. Yie mbuo maaih Janx-Laauv waac fai Janx-Taiv waac gorngv maaih ส่วน daaih caux jienv mbuo zueiz naaiv. Yie mbuo maiv zeiz dang naaic duqv nzengc, se yie mbuo maaih nyei wuov i dauh caux jienv nyei m'sieqv dorn daaih taux naaiv. Daaih lorz nor yie gorngv taux gorngv mv norm gorn-baengx naaiv tov Janx-Taiv, Janx-Laauv gormx mbuo naaiv dauh dauh zoux haaix ndau mbuo ziouc hnangv jauv daaih youz gorngv wuov, norm-norm dorngx mbuo mingh duqv oix zuqc tong, mv dungx bungx ndortv haaix norm guoqv. Longx deix ciouv deix naaic yietc norm guoqv mbuo maaih hnangv gorngv borqv duqv taux. Borqv mv taux yie mbuo mv deix fu'jueiv mienh mv baac ninh mbuo hnangv yiem huaav deic-bung maaih Fungx Mengh, Gueih Zoih mbuo mv deix zongc se yiem zinh ndaangc maaih Jauv-Saan. Zinh ndaangc wuov douc se gorngv maaih Jauv-Laac, Jauv-Maix nzipc jienv taux ih zanc. Hnangv meih mbuo mbuox duqv taux yietc dauh i dauh, yie naaic maaih camv dauh, yie gorngv ziangx i dauh maah, Fungx Mengh, Gueih Zoih deix mbuo lorz duqv taux ninh mbuo, ziouc daaih haih baeng duqv taux yie mbuo. Ih zanc mv nzunc naaiv yie sienx gorngv yie mbuo yaac mv mbenc daaih. Norm naaiv orqv naaiv ninh yaac mv mbenc daaih, yie yaac mv mbenc daaih weic yie mbenc duqv biei nzunc, nzunc yie ziouc duqv daaih nzunc. Zinh ndaangc yaac duqv hietv jienv mbuox liemh meih mbuo doqv jin โรงแรม daaih yaac saauc ziangx nzengc mv baac maengc maiv ziu, daaih maiv duqv. Ninh ganh maaih dorngx kangh, kangh zanc mv nzunc naaiv yie a'hneiv camv nyei. Yie duqv daaih caux mbuo zueiz naaiv mauv jienv dieh nzunc meih mbuo aengx heuc. Gorn-baengx naaiv se hnangv mbuo nyei สมาคม fai hnangv yie mbuo gorngv zoux naaiv nyei community daaih fih hnangv nyei. Lorqc zuqc ih hnyangx mbuo daaih nzipc jienv nyei, dieh hnyangx corc aengx maaih. Maaih naaic se hnangv mbuo gorngv caangh laangh jienv zoux lo maah, ziex guoqv mbuo nduqc norm Iu-Mienh. Gorngv mv maaih caangh laangh lorqc naaic, meih gorngv deix, yie yaac mv haiz benx. Ninh gorngv deix, meih yaac mv haiz benx. Zoux zoux ga'dieh hnoi duqv wuov zaamv mi'aqv. Naaiv nyungc yie mv oix bun benx hnangv naaic. Bun mbuo norm-norm guoqv, taaih norm-norm guoqv, taaih mienh oix ndongc taaih mbuo ganh wuov. Mbuo nzipc jienv zoux mingh, mbuo mv doic naaiv weih cuotv qangx nyei. Mbuo ziouc haih jiez gorn hnangv naaiv ziex doic mbuo nyei ong, ong-taaix ngaeqv wuov deix, duqv ninh mbuo zoux duqv ndongc haaix nzueic, zoux duqv ndongc haaix longx. Mbuo mv buatc camv, mbuo se buatc diqv dien taux ih zanc. Gorngv mbuo ih zanc naaiv jiez gorn jienv gorn mingh naaic, saaix mv duqv Janx mv baac taux Janx baeng mbaih jienv mingh dieh hnoi naaic. Yie mbuo ih zanc yiem Meiv Guoqv zoux duqv maaih norm i norm naaic mv baac mv zeiz nzaanx. Se gorngv maaih dorn-hlo, dorn-faix, dorn-laai fai wuov benx สมาคม naaic. Dongh yie mbuo cuotv norm heuc Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn, yie yaac caux jienv ninh mbuo zoux nyei. Yie maiv haih haaix nyungc mv baac mingh dorh hmien mingh gapv jienv hmien, gapv jienv hnyouv, aengx caux dongh maaih norm wuov Fuqv Mengh ninh da'naaiv ba'hnyangx ninh gorngv corc mbuo dauh dauh haiz, ninh mbuo yaac mv mangc faix heuc yie caux jienv nyei. Liuz yie yaac a'hneiv nyei, da'faanh mienh mv mangc faix heuc yie, yie caux zoux nyei. Aengx caux jienv tengx duqv camv duqv zoqc yie yaac tengx. Aengx taux dongh ninh mbuo baaux nzung nyei jauv, mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc mbuo mv maaih nzung mborqv loz-zoux gan jienv mingh mv maaih. Yiem yie mbuo biaux mingh taux Meiv Guoqv liuz, zoux duqv deix Taiv-Guoqv, zoux duqv deix ziex norm deic-bung zoux duqv daaih ih zanc naaiv, mbuo mienh mv nangc muangx Janx nyei yaac maaih oc. Muangx mbuo ganh mienh nyei oc. Deix yie mv baac baaux duqv diuh baqv daaih, ninh mbuo ceng nduov mbuo a'hneiv mv baac zoux bun mbuo yaac aengx jaa zoux tipv. Deix yie buatc longx dongh mbuo gorngv mbuo zeix jaa jienv haaix nyungc, haaix dauh zoux zuqc deix mv zuqc deix zoux daaih mangc zorc jienv mingh. Naaiv yie ih hnoi naaiv yie a'hneiv duqv daaih naaiv yie camv nyungc nyei oix gorngv mv baac yie tov gorngv, mbuo Iu-Mienh naaiv mv maaih วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ mv maaih. Yie zoux duqv diuh nzung daaih gorngv วันจันทร์ se heuc njang yietv, วันอังคาร njang nyeic. Naaiv hnangv nor saau jienv mingh zoux benx nzung baaux daaih dapv jienv naaiv YouTube nyei. Meih mbuo mborqv mangc heuc Iu-Mienh calendar nzung wuov cuotv aqv. Lorz naaic yie zoux norm nyungc zeiv, mbuo yietc zungv Iu-Mienh. Yie zoux daaih haaix norm dorngx ziqc goiv mbuo aengx maanc goiv gauh duqv nyei, zoux norm gorn hnangv ndiangx-nzungh wuov cuotv ndiangx daaih. Gorngv mbuo haaix nquaah mv nangc nzueic wuov, pien huaav sung ba'japv wuov nongc zunv nyei, zoux daaih mbuo Iu-Mienh nyei mv zeiz nyei oc, domh nzoih nyei oc. Maaih camv nyungc nyei gorngv qiex yaac mv อำนวย yie. Yie gorngv deix hnangv naaic bun meih mbuo liuz, tov laengz zingh liouh deix dinh hnyangx gorngv. Laengz zingh oc. Mbuo duqv hiuv duqv yietc bung yietc bung nyei, ninh mbuo youc hnangv haaix nor tengx jienv ceix, tengx jienv jiez gorn daaih liuz hnangv haaix nor haih siou liouh duqv mbuo jauv oc, longx nyei jauv. Yiem naaiv mingh, ih zanc norm ziangh hoc jangx oix bieqc bun wuov Zong Guoqv nyei daaih wuov oc. Dangh tov njoux meih, yangh da'nyungc meih tengx faan waac oc. 前面呢，我們這邊呢，是從老撾、泰國、美國、法國啊，我們這都是同語言是一樣的，有這個語系，泰語跟老語，我們是同一個語系，所有呢，除了這個瑤語，我們沾了這個泰語跟這個寮語啊，我們除了你們中國，我們基本都聽得懂。現在呢，看呢，光面話，還光嗎？ 還，毋係光面話。 毋係光，沒問題啊。能說多少就多少，幾句就幾句哦，這個沒問題哈。你們中國朋友來幾位呢？ 我一個， 還有一個，啊，對，對，對。四個。那個，趙先生呢，我們瑤語說得挺好，是湖南江華的哦。 是，剛才我說， 沒，是，是，你說，你隨意啊，你能說多少就多少，後面就是那個趙先生來說一點我們瑤語。Meih dauh youz aac, meih dauh gorngv duqv nongx haic, yie buatc meih, meih yiem guangc nquenc daaih taux naaiv hnoi caux meih 交流 liuz, yie buatc meih naaiv mbuo taaix, naaiv mbuo mienh waac gorngv duqv nongx oc. Ninh gorngv benx naaiv, ninh se daaih mbuo mienh naaic ninh yiem Jiem-Siou Guangxi wuov oc. Jin-Siou Guangxi se waac 來賓啊。 那你說普通話哦，放心啊。後面呢，是你們幾個了，對對對，他翻譯了，我們基本都聽得懂哈，謝謝啊。 你幫我翻譯一下，給一個麥給他。 說完了再翻譯也可以。 我一邊說一邊翻譯。 重點就可以了啊。 我叫秦曉寧，我是出生在中國的第一個瑤族自治縣，金秀瑤族自治縣。我的父母都是瑤族，但是我們移到縣城之後，我們就沒有說瑤話，但是外公外婆、爺爺奶奶都說瑤話。我現在是來賓市瑤協會常務會長。我的專業是音樂教育。首先給大家獻上一曲金秀瑤族的迎賓歌。welcome song，欢迎大家到中国去，到广西来宾去。今年我们来宾市要12月份进行瑶族的盘王节，欢迎来自于世界的瑶族同胞去到我们的金秀进行访问。 好，谢谢。 你可以翻译一下。 Ninh gorngv ninh se heuc Cin Siauv Ninh, biauv nyei se Ziangh Fai Jiem Saux Mienh, i maac duqv se Iu-Mienh. Ninh mbuo ganh Iu-Mienh gaengh zaangc, zorqv biauv bienh njiec naaiv norm Sienx Cen, maiv gorngv Mienh waac. Ninh gorngv ninh hnyangx naaiv 12 hlaax, Jiem Saux naaiv norm mbaenx dieh hungh diqv taux nzong nzaaih mienh nziaauc. Ninh hnyangx 12 hlaax mbaenx mbuo se Iu-Mienh dieh hungh diqv, ninh gorngv haux nzong nzaaih mienh nziaauc. 好，thank you。我唱一首迎宾曲来献给大家，因为我的专业是音乐教育，我也是来宾市金秀瑶族乡里歌的非遗传承人。我希望大家喜欢这样的音乐。La'jaav leiz, dongh namv leiz diuh huangx leiz, dongh youz zaqc zeiv dien laangz dingh, zingh zingh yaac niouv gouv dinc gaaix loz, yinh loz zueiz dangh dien laangz biangh loz. La'jaav yinh loz zueiz dangh dien laangz biangh. Hei, hopv piaux oc! 我的歌词大意是：瑶山是个好地方，层层梯田翻金浪，桐油茶果满山岗，欢迎你到瑶山来喝酒吧。 喝酒吧。 好，OK，我的专业是音乐教育，也是瑶族音乐文化的传播者。我现在在宣苏纳加皇家大学读博士，就是研究瑶族音乐文化的传承与传播。今天很高兴呢，我的论文导师Lisa Professor，她在San Jose University，还有我的同学钟颖也来到了现场参加这个瑶族，这个天下瑶族大众会，也就是我非常高兴能够来到这里。我也希望能够在泰国，我的研究可以听到更多的瑶族音乐的传播，以及原汁原味的瑶族音乐。我也希望到瑶寨去走一走，希望各位瑶族同胞帮助我，谢谢。 Ninh gorngv laengz zingh oc, ninh faaux diuh nzung heuc mbuo hnangv gorngv ninh mbuo nzung naaic faaux mbong zaangc naaiv zuqc hopv diuv nor se, aav dangh mbuo maanc hopv oc, ninh hitv mv gaengh hopv oc. Liuz aqv, ih hnoi nyei buonc ninh gorngv se mv gaengh maaih gorngv taux jangx mbuo gorngv daaih nyei mouz deic oc, mv maaih mbuo nyei hoc dauh, mv baac mv benx hnangv mbuo aengx mbaix nzunc buoz bun ninh cun hu daaih. Aengx tov nduov wuov zaux youz meih aengx gorngv deix oc. Microphone yie haic. Laengz zingh longx nzengc oc. Yie mbuox haic Ziou Foux Cun, yie biauv nyei se Zong Guoqv Fu Naamh Sen, Gorngv Waac Nquanc, Nziangh Hnyangx, 24 hnyangx. Wuov dauh Paav Yau, Paav Yau maaih dauh dorc houc, Zong Guoqv waac houc Dengv Yuh Paav, dorh liuz 30 lenh dauh Iu-Mienh mingh liuz yie mbuo norm nquanc. Bienh Hnyangx, 24 hnyangx naaiv dauh Bienh Wuonh Mengh Gorx, ninh dorh liuz 20 dauh Taiv Guoqv Iu-Mienh taux liuz yie mbuo Gorngv Waac Nquanc. Daaih hnangv zanc yie mbuo hnamv daaih Taiv Guoqv nzaaux ndaangc. Wuov zanc naaiv mv maaih nyaanh lorz mv buatc jauv, yaac haiz mv duqv naaiv Janx-Taiv Iu-Mienh naaiv dauh mienh muoz-doic, Yie hnangv naaiv deic-bung, orqc, ninh zanc yie mbuo maaih naaiv norm dingc waac, maaih naaiv norm faaux wangv, mborqv dingc waac, lorz duqv buatc. Ninh zanc zueiz ciqv, mbuo gorngv, yie mbuo gorngv fei ji, mbuo gorngv ciqv ndaaix, zueiz ciqv ndaaix, zueiz ciqv ndaauv, zueiz nzangv. Orqc, daaih hnangv zanc, daaih hnangv zanc se jaaix nyei. Orqc, ninh zanc longc nyaanh zanc, orqc, yie mbuo ninh hnoi daaih duqv taux. Yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung mbaeqc naaiv Iu-Mienh naaiv weic beiv dongh guaih mbaeqc nduqc longx. Yie mbuo daaih mingh, a'jang naaiv dauh orqc, zuqc liqc siqv naaiv dauh mienh muoz ninh gorngv liuz, ninh zanc naaiv hnyangx-doic hauv zangv hu-doic fu'jueiv, ninh yiem horqc dorngh doqc sou, ninh ziouc mv gorngv mienh waac. Hauv zangv a'jang naaiv dauh dorc ninh gorngv liuz, bienh taux nquenc nyei mi'aqv, senv nyei mi'aqv, mv naaiv gorngv mienh waac. Yie mv haih gorngv, se gorngv maaih joux waac gorngv, lungh hmuangx yie mbuo nzuonx biauv, ndiangx-normh nduqc njiec daaih, ninh nduqc ndiangx-guaan. Zong Guoqv nyic hmuangv nyei Iu-Mienh dongh se gang Zong Guoqv cuotv daaih, fih ndaangc biaux naanc, biaux mborqv zaangc. Se gorngv Zong Guoqv se lungh ndiev naaiv nor Iu-Mienh nyei guaan, Iu-Mienh nyei biauv. Nyic hmuangv nyei naaiv norm gox norm guoqv nyei Iu-Mienh duqv kungx aqv fai, nzuonx Zong Guoqv mangc dangh. Zong Guoqv se meih mbuo biauv, Zong Guoqv se meih mbuo guaan. Zong Guoqv se benx yietc zungv nyei biauv, yietc zungv nyei gorn nyei wuov. Laengz zingh oc. Taux wuov ชมรม orqc, ชมรม mungv naaiv mienh gaax wuov, คุณสุรชัย gorngv deix fai. Yie dangc wuov zanc liuz oc, janx-buoz naaiv heuc สุรชัย nor, benx mbuo ประธาน Iu-Mienh naaiv. Tov gorngv taux deix naaiv mbuo siou liouh nyei jauv. Naaiv mbuo nyei Iu-Mienh naaiv, Iu-Mienh loh naaiv, mbuo mv lauh lauh yaac zuqc tiuv jienv mingh liuz, gunv longc wuov อาสาสมัคร hnangv naaic. Mv hiuv duqv gorngv wuov deix อาสา naaic haaix zanc haih nzengc. Yie gitv gorngv wuov mbuo oix siou liouh nor, daaih mbuo zuqc mbuox taux naaiv ผู้นำ ทุกหมู่บ้าน mbuo gorngv naaiv Janx-Taiv deix ndaangc orqc. ทุกหมู่บ้าน daaih liuz mingh caangh laangh gaax mbuo nyei baeqc fingx. Mbuo siou yietc dauh yietc norm mbaatv daaih tengx norm องค์กร, dongh ninh mbuo goux jienv mbuo norm องค์กร deix naaiv mbuo zaqc hnangv haaix แต่งตั้ง deix mienh daaih ninh mbuo zoux gong ninh mbuo yaac maaih deix hnyouv qaqv. Mv zeiz nor kungx จิตอาสา nor mbuo gitv daaih mingh lauh ndaauv daaih, wonx jienv mingh gau, dinh hnoi mienh nzengc mingh liuz daaih lorz mv duqv nor, se tengx jienv mingh hnamv gaax orqc. Mv deix jauv naaiv, hnamv gaax gorngv haih mingh duqv tong nor, daaih haih yiem duqv lauh ndaauv nyei. Liuz da'nyeic daaih nor, mbuo maaih norm mbuo wuic naaiv Iu-Mienh naaiv, mbuo maaih qaaix sieqv nzueic. Ninh yaac zorng jienv mienh lui-houx aengx maaih jienv deix wuov mbuo nyei siou-setv benx nyaanh. Ih zanc naaiv mbuo buatc mv deix i diuc naaiv ninh mingh duqv go haic, siou-setv yaac maaic buangv, siou-setv benx nyaanh yaac maaic buangv aqv. Ih naaiv mingh nor mbuo oix siou mbuo nyei waac nor, gorngv daaih mbuo zaqc maaih wuov qaaix wuov fu'jueiv fai mv taux 10 hnyangx hoqc gorngv mienh waac, daaih bun ninh mbuo daaih hoqc gorngv mienh waac kaengx jaax liuz, mbuo se bun deix hnyouv qaqv ninh mbuo camv deix. Yie gorngv nor, dauh dauh nyei dieh maac nor, norm หมู่บ้าน nor, ninh mbuo zuqc ส่งตัวแทน daaih nor, ninh mbuo hingv nor mbuo aqc gorngv mienh waac camv jienv faaux. Aengx taux daaih ninh mbuo baaux nzung naaiv, zinh ndaangc mv maaih mienh nzung, zoux gau gorngv hoqc baaux nzung naaiv, zoux gau buatc aengx camv jienv faaux naaic. Mbuo mangc norm eix leiz benx wuov แบบอย่าง nor, liangx waac nor mbuo yaac haih camv deix nor, diuh nyungc nor mbuo maaih maanc aengx gorngv jienv mingh wuov douc nor, se gorngv i ziex nyungc naaiv liouh jienv tengx jienv hnamv mangc gaax orqc. Naaiv se gorngv nzengc mbuo naaiv. Hnangv wuov gorngv naaic zien zeiz haaix nor, zanc norm ziangh hoc aqv orqc. Liuz เครือข่าย duqv gauh mv gaengh duqv bieqc naaiv duqv naaic, gorngv deix fai naamh, naaic kuon, meih gorngv deix naamh เครือข่าย fai gorngv. Naaiv, yie naaiv, Bun wuov Naaic Kuon. Gorngv Naaic Linh yiem naaiv nyei, mv yiem oc. Yie tov laengz zingh orqc, mbuo mienh muoz-doic dauh dauh yiem naaiv gu'nyuoz biauv naaiv. Aengx laengz zingh taux mbuo mienh muoz-doic dauh dauh yiem naaiv ziex norm guoqv. Da'faanh mbuo lungh ndiev zaaux njiec, ndaam mengh gorngv benx mbuo Iu-Mienh orqc. Nyei mbuox heuc Naaic Kuon oc. Yie fingx Yangh, La'yangh Mienh. Hnamv daaih, zanc naaiv mbuo mv gorngv norm gorn orqc, mbuo mv baac daaih maaih yietc diuc jauv mbuo hnamv fih hnangv gorngv oix bun mbuo nyei Iu-Mienh duqv nzipc, duqv da'nyeic waac ceix jienv mingh orqc. Mv norm วัตถุประสงค์ naaiv yie hnamv daaih norm-norm gorn, mv gorngv สมาคม mv gorngv haaix nyungc orqc, corc daaih maaih mv norm วัตถุประสงค์ fih hnangv nyei orqc. Liuz, ih zanc norm hoc yie gorngv ในนามของเครือข่ายอิวเมียนไทย orqc. เครือข่ายอิวเมียนไทย naaiv benx da'yietv norm gorn yiem naaiv Taiv-Guoqv dongh ninh da'nyeic waac duqv gapv mienh, duqv gapv mienh. Naaiv maaih, ih zanc naaiv maaih Gorx Kaeqv benx ประธานเครือข่าย orqc. Yie da'nyeic waac benx รองประธานเครือข่าย Liuz maaih naaiv Gauv Jiem, Jiem aac, Gauv Jiem aeqv benx dauh dauh mbuo mienh bieqc mingh zoux gong, da'nyeic waac baeng mbuo mienh daaih, da'nyeic waac gapv doic orqc. Aengx maaih da'nyeic waac Gorx Taux Winx caux jienv, duqv da'nyeic waac zoux mv deix gong jiex daaih naaiv, manc-manc manc-manc baeng mbuo mienh naaiv Taiv deic mienh daaih duqv hiuv jaax duqv gapv doic. Da'nyeic waac mv baac mbuo norm gorn เครือข่าย naaiv mbuo oix zuqc mingh gapv jienv ziex fingx nyei, naaiv Taiv-Guoqv ziex fingx Janx orqc. Aengx maaih da'nyeic สมาคม Impact nor wuov, สมาคมศูนย์ สมาคมศูนย์รวมการศึกษาและวัฒนธรรมชาวไทยภูเขาแห่งประเทศไทย orqc. Mbuo เครือข่าย mienh zuqc mingh gapv caux ninh mbuo. Liuz da'nyeic yiem ปี da'nyeic Janx-Taiv nyei orqc, 2536 wuov สมาคม ninh mbuo da'nyeic จัดตั้ง da'nyeic tong hungh jaa daaih. Liuz mbuo mienh mv baac mingh gapv jienv naaic. Aengx daaih taux da'nyeic waac gorngv taux naaiv mbuo, ih zanc yie gorngv taux naaiv มูลนิธิ Iu-Mienh orqc. มูลนิธิ Iu-Mienh naaic, yiem เครือข่าย naaic ninh maaih ziex fingx naaic, ninh mbuo camv fingx naaic, mv gorngv Aav Kaav lorh Heix, Li Sorv, Ba'miuh lorh haaix naaic, ninh mbuo mv baac da'nyeic ceix ninh mbuo ganh nyei fingx naaic faaux daaih liuz ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei jienv gorn aqv, ninh mbuo ganh ca'lengc nyei gorn nzengc aqv. Nor zengc mbuo mienh nor mv gaengh maaih nor se aengx mangc taux, aengx buatc taux gorngv, o, mbuo ganh nyei fingx mv baac zuqc maaih mbuo nyei gorn, gorn-ndoqv nyei nor cingx daaih aengx dangh benx da'nyeic jiez gorn dangh มูลนิธิ orqc. Dauh norm mbuox heuc มูลนิธิพัฒนาอิวเมียนไทย. Ninh ndaauv deix mingh liuz naaiv ชุดที่สอง naaiv ninh mbuo aengx jamv nangv dien orqc, naaiv benx มูลนิธิอิวเมียนไทย. Liuz yie oix tov laengz zingh taux orqc, da'nyeic ziex norm guoqv ih hnoi naaiv มูลนิธิอิวเมียนไทย zoux bieiv orqc, baeng mbuo zuangx mienh duqv daaih gapv doic naaiv. Yaac mv zeiz gorngv daan yie mbuo Janx-Taiv mienh nyei qaqv, yie mbuo Janx-Taiv mienh nyei buonv-zeic hnangv, mv zeiz. Naaiv maaih da'nyeic waac Aa^me^li^gaa orqc, maaih Zong Guoqv, maaih ziex norm guoqv tengx jienv, gapv jienv, ceix faaux daaih orqc. Ih zanc mv norm mengh hoc naaiv weic mbuo yietc zungv nyei oc, mv zeiz gorngv daan yie mbuo Taiv deic mienh nyei mengh hoc orqc. Liuz da'nyeic waac Gorx Yauh Cong mbuo yiem Meigaa orqc. Dongh yie mingh Meigaa naaic, ninh mbuo bun ziangh hoc yie duqv gorngv tong gorngv mbuo nyei มูลนิธิ Iu-Mienh Taiv naaiv maaih haaix nyungc liepc hnyouv oix zoux haaix nyungc, duqv gorngv tong, duqv gorngv bun mienh camv duqv hiuv duqv haiz liuz, cingx daaih haaix dauh yaac aengx hiuv duqv gorngv mbuo มูลนิธิ Iu-Mienh Taiv nyei mengh hoc liuz aengx gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv, gapv jienv zinh nyaanh, tengx jienv ceix faaux daaih taux ih zanc orqc. Liuz aeqv, aengx mingh borqv taux gorngv da'nyeic waac, Iu-Mienh Loh orqc. Iu-Mienh Loh naaic mv baac da'nyeic Zong Guoqv naaic ninh mbuo jiez gorn caux Meigaa ninh mbuo jiez gorn ndaangc, ninh mbuo jiez gorn hnamv daaih. Naaiv ninh mbuo zoux yinh, zoux mbuic, zoux hnyouv. Ninh mbuo deix i norm guoqv naaic, mbuo Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, da'nyeic waac Wietv^naam la'haaix mv deix naaiv, mbuo a'duqv mingh mv taux. Ninh mbuo nyei hungh jaa jienv daaih mbuo mingh mv taux. Naaiv maaih hnyangx nor, aengx caux da'nyeic Zong Guoqv maaih wuov dorc, jangx gaengh naaic cuotv mbuox, aengx maaih gorx ceng fouv, maaih ndau Wietv^naam, maaih da'nyeic waac, yie mbuo mingh buangh doic wuov jiex gorngv-waac nquenc, Guoqv gorngv-waac nquenc wuov. Liuz cingx daaih caangh laangh daaih, caangh laangh daaih nyei ninh mbuo cingx daaih gorngv nyei, Taiv deic naaiv buatc da'nyeic waac hungh jaa hnyouv ga'jangv. Liuz mbuo Taiv deic mienh yaac aengx hnyouv ga'zunv, yiem ga'zunv deix, aengx yiem ga'zunv deix nyei bun Taiv deic jiez gorn ndaangc, jiez gorn zoux da'nyeic waac งาน Iu-Mienh Loh ndaangc nor orqc. Aeqv, ninh mv baac se mv gaengh maaih กรรมการ, da'nyeic waac mbuo gorngv เป็นทางการ aqv. Da'nyeic waac dongh norm gapv duqv zunv nyei mienh aqv, caangh laangh naaic nor cingx daaih, Taiv Guoqv cingx daaih jiez gorn จัดงาน Iu-Mienh Loh orqc. Jiez gorn naaiv, ih zanc naaiv mbuo gorngv taux njiec nqaang mbuo aengx maaih Iu-Mienh Loh nyei yinh nyei wuic naaic, da'nyeic zuqc maaih jauv mienh daaih nanv gong nor maah orqc, bieiv orqc. Naaiv ba'hnyangx da'nyeic เวทีพะเยา wuov orqc, mbuo duqv, yie haiz mbuo duqv caangh laangh taux gorngv ginv กรรมการ aqv. Yietc norm yietc norm guoqv naaic haaix dauh oix fungx haaix dauh bieqc daaih benx กรรมการ Iu-Mienh Loh. Gorngv yie jangx mv dorngc nor, gorngv taux naaic mi'aqv. Aeqv, caux njiec wuov, mv gaengh maaih mienh fungx deix mbuox bieqc. Mv gaengh maaih mienh fungx deix mbuox bieqc. Yie hnamv daaih naaiv mbuo mv nzunc naaiv nor mbuo aengx borqv jienv m'kang mingh naaic, cuotv daaih ninh aengx gauh mingh duqv siepv aqv. Orqc, mangc gaax hnangv mbuo Taiv mienh mbuo yaac oix fungx haaix dauh bieqc mingh, da'nyeic nanv norm gong zoux norm gorn orqc, da'nyeic waac Laauv, Wietv^naam, buatc zuqc ih zanc ninh mbuo mv gaengh yiem naaiv caangh laangh mv qongx biauv mv baac hnamv daaih da'nyeic mbuo mbuox tong naaic, manc-manc bun ninh mbuo ginv mbuox fungx bieqc daaih. M'daaih oix zuqc maaih nzomc mienh zoux gorn, zoux bieiv, dengv bieiv, cingx daaih ninh cingx daaih haih maaih norm jienv dorngx, haih maaih norm da'nyeic mbu'ndongx nyei gorn, bun ziex norm guoqv yaac duqv hiuv duqv gorngv, o, maaih deix hnangv mbuo oix mingh Zong Guoqv, mbuo mv hiuv Zong Guoqv naaic jangv gorx mienh yiem nzaanx gorx naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo oix mingh caux haaix dauh gorngv, caux haaix dauh caangh laangh mbuo nor naaic mbuo oix hiuv duqv gorngv Iu-Mienh Loh กรรมการ maaih haaix dauh haaix dauh yiem Zong Guoqv daaih aeqv nor mbuo daaih mingh lorz m'dauh aqv, aengx bun ninh mbuo faatv njiec. Naaiv ninh daaih gauh cing aqv, gauh mengh aqv, mbuo yaac gauh lorz duqv buatc da'nyeic waac dorngx dauh, lorz duqv buatc da'nyeic mienh camv. Nyei hnyouv naaiv yie daaih gorngv mbuo oix zuqc da'nyeic waac ginv nzomc mienh, ginv faaux daaih liuz aeqv, zoux mbu'ndongx mienh, nanv bieiv zoux bieiv, aeqv, njiec nqaang hnangv mbuo ih zanc naaiv mbuo zoux naaiv gu'nyuoz Taiv deic, mbuo ganh maaih yinh maaih wuic naaiv gu'nyuoz Taiv deic nyei mbuo sen daaih caangh laangh naaiv gu'nyuoz Taiv deic nyei orqc. Se gorngv aengx haih maaih yinh maaih wuic gorngv, o, da'nyeic oix zoux taux da'nyeic yietc norm lungh ndiev mienh nyei aqv nor, mbuo yaac daaih oix zuqc mingh caangh laangh da'nyeic goux yietc norm lungh ndiev mienh deix กรรมการ nor. Aeqv, yie da'nyeic สนับสนุน da'nyeic waac อดีตสวง nyei waac gorngv, se gorngv mbuo bieqc taux naaic zuangx Iu-Mienh lungh ndiev nyei gorn naaic norm gong aqv, mbuo camv deix zoqc deix, haaix norm deic-bung maaih qaqv henv, youc tengx camv deix, haaix norm deic-bung da'nyeic waac gauh mau deix, gauh da'nyeic kouv deix, yaac daaih aengx maaih zoqc deix orqc. Mbuo maaih nyaanh tengx nyaanh, mv maaih nyaanh tengx qaqv orqc. Mv maaih nyaanh mv maaih qaqv mv maaih, mbuo maaih za'eix mbuo tengx za'eix. Mbuo oix zuqc nor gapv jienv tengx jienv ninh cingx daaih haih da'nyeic mv fingx Iu-Mienh, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, cingx daaih haih baeng duqv faaux, haih ceix duqv faaux. Da'yietv nyungc naaic mbuo oix zuqc dongh hnyouv orqc. Liuz, mbuo yaac oix zuqc mv duqv hnamv taux gorngv, o, mv norm gorn daaih aeqv, yie oix zuqc da'nyeic zoux jienv mienh aeqv, mv norm dorngx mbuo yaac mv duqv hnamv taux. Mbuo oix zuqc funx gorngv, nyei hnyouv, nyei zeix, nyei hnyouv hnamv cuotv, yie naaiv benx yietc diuh jouh. Mbuo zoux jouh, zoux hauv zoux hieqv, hieqv jouh fai hauh jouh hnyouv yaac wuov yiem mbuo nyei buonv-zeic aqv. Mbuo yiem mv bung, buatc wuov haav bung ziqc ndoqv naaic ninh maaih dorngx dauh gauh yaauc gauh nzueic. Orqc, mbuo oix bun mbuo nyei mbu'ziex dauh yaac oix bun mbuo nyei fun-faqv duqv longx hnangv. Orqc, nor mbuo mv baan mbuo oix zuqc zoux benx jouh bun da'nyeic waac mbuo nyei fun-faqv yiem naaiv ga'naanh dorngx jiex mingh njien-youh nyei dorngx. Mbuo benx jouh, maaih norm hnoi mbuo daaih oix zuqc da'nyeic waac yopv njiec mbaang njiec. Da'nyeic oix zuqc, se gorngv ninh mbuo siang-mienh wuov baan faaux daaih, ninh mbuo zorqv, o, diuh jouh naaic ninh loz haic aqv, caeqv guangc aqv, yaac daaih sueih binc ninh mbuo nyei buonv-zeic. Orqc, mbuo mv duqv da'nyeic waac ยึดติด orqc, mbuo nyei ภาษาไทย gorngv mv duqv ยึดติด nor. Liuz yie hnamv daaih yiem naaiv mingh, yiem ih hnoi norm wuic jiex liuz, naaic corc daaih mbuo yietc zungv Iu-Mienh mbuo duqv buatc mbuo nyei nqa'haav baan mienh orqc, aengx gauh haih mbuo, gauh hiuv mbuo, gauh maaih buonv-zeic mbuo. Mv baac mbuo mv baan mienh, mbuo mv torngx mienh oix zuqc jiez gorn bun ninh mbuo hnangv naaic oc. Laengz zingh, laengz zingh camv. Jiex liuz muangx deix ลำปาง nyei fai? พงศิษฐ์ orqc, meih cuotv deix ความคิดเห็น. Gorngv yie zuangx mienh camv, gorx-youz, yiem naaiv Taiv-Guoqv, yiem Zong-Guoqv, yiem สหรัฐอเมริกา, yie Leiz Zanc Weih, yiem zinh ndaangc cuotv seix naaiv Norng Haac Hnyauv deic, daaih biaux mingh yiem ลำปาง duqv naaiv 50 lengh hnyangx aqv. Nyei ความคิด lorqc naaiv, hnangv mbuo zuangx dengv dengv deix gorngv daaih, yiem daaih hnangv janx gorngv nor เห็นด้วย an dueiv, buatc oix nyei, naaiv mienh waac gorngv daaih zeiz mv zeiz, buatc haiz oix nyei, mbuo gorngv daaih mv baac ส่วนใหญ่ aqv. Naaiv nyei ความคิด gorngv mbuo oix zoux hnyouv naaic oix bun ninh ยั่งยืน, bun ninh ndaauv jienv mingh, nzipc daaih ndaauv, nzipc mbuo mienh nyei lungh zei heh douh ประเพณีวัฒนธรรม naaic, สู่ลูกสู่หลาน bun ninh ยั่งยืน ยืนยาว naaiv naaic. Yie gorngv oix zuqc dangv benx horqc dorngh, maaih mbuo horqc dorngh daaih njaaux naaiv guoqv mienh waac, njaaux nzung, njaaux kaeqv waac, dongh mbuo deix mbuo mienh nyei jauv-louc naaiv, oix zuqc บังคับ jienv fu'jueiv hoqc, oix zuqc tov รัฐบาล dangv งบ daaih bun mbuo maaih naaiv mienh nyei horqc dorngh โดยเฉพาะ benx mbuo doqc liuz Janx-Taiv sou lorqc, oix zuqc maaih yietc วิชาบังคับ gorngv hoqc mbuo naaiv nyei ประเพณีวัฒนธรรม nyei ของ mbuo mienh nyei hnyouv naaic, yie oix hnangv naaic, oix gorngv mbuo gorngv la'guaih hnangv naaiv, สะเปะสะปะ faatv nzaanx nyei, da'bieqc hnyangx daaih buangh nzunc liuz nor, ninh gorngv naaiv hnangv daaih daix zuqc maiv qaqv mv baac nongc. Mbuo zuqc heuc hungh jaa tengx jienv mbuo, mbuo zuqc, mbuo nyei mienh fu'jueiv nor, mbuo zuqc mingh bieqc horqc dorngh hoqc. Ninh se daaih haih Domh mienh ih zanc domh mienh zoux gong daaih oc, maaih deix domh mienh hnangv yie naaiv gox mv baac daaih fu'jueiv mv haih gorngv mienh waac. Yie ganh zuqc gorngv mv nzengc, mv baac lunx nyei daaih mingh zoux hungh jaa gong mi'aqv. Ih zanc naaiv gox nyei mv baac mienh waac naaic gorngv mv nzengc. Nyei youz naaiv haih zoux sai, haih zipv mienv, haih hnyouv nyei, haih kaeqv nzaangc. Yie mv baac zoux geh nyei kaeqv nzaangc zoux daaih guangc nzengc aqv. Liuz naaiv nyei ความคิดเห็น naaiv gorngv mbuo hnangv ih zanc naaiv mbuo มูลนิธิ Iu-Mienh Taiv naaiv gorngv daaih oix bun ninh hnangv nor สืบสาน duqv naaiv mbuo nyei ประเพณี naaiv mv guangc lorqc. Yie gorngv oix zuqc dangv benx horqc dorngh. Liuz naaiv ข้อที่สอง lorqc naaiv, hnangv wuov ประธาน Iu-Mienh โลก มนตรี naaiv ninh gorngv taux mbuo zuqc ฝาก yaac naaiv ผู้นำแต่ละจังหวัด mingh สำรวจ mbuo ganh nyei Iu-Mienh oc. แต่ละจังหวัด maaih mbuo Iu-Mienh ziex. Mbuo Mienh naaiv faatv nzaanx nyei oc, maaih deix mingh caux juangc jienv Janx yiem, ziepc baav buonc juangc Janx, i buo buonc mingh caux Janx yiem, deix mbuo mv ตกสำรวจ, hungh jaa ตกสำรวจ. Aengx caux dongh yiem ndiev hei wuov oc, mingh zoux seix, zoux hungh jaa gong naaic, daav ลำปาง deic naaic, จังหวัดลำปาง naaic, yiem ndiev naaic ลำปาง maaih 80 lengh buonc. Yiem naaic จังหวัดลำปาง naaic, deix mv baac naaiv jaax ตกสำรวจ. Liuz naaiv yie คิดว่า mienh Janx-Taiv mienh lorqc naaic, น่าจะ maaih taux 4 waanc. Yiem naaiv juqv waanc mingh taux 4 waanc, เพราะว่า mbuo ตกสำรวจ แต่ละอำเภอ แต่ละจังหวัด naaiv, hungh jaa สำรวจ mingh สำรวจตามหมู่บ้าน จริงๆ mingh jiex ดอย hnangv, jiex mbong hnangv. Yie naaiv tov gorngv njiec ga'naaiv oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh. Mbuo maaih ziangh hoc mv camv haaix orqc, lungh aav lamh aanx duqv mbuo diev duqv jiex deix dien lungh aanx mingh fai orqc. Nyei zanc naaiv taux se maaih deix, ih hnoi naaiv mbuo gorngv hnangv singx jaang gorngv orqc, mbuo dauh baav yietc bieqc ndo hnangv Zanh Weih meih gorngv taux naaic orqc, gorngv taux naaic naaiv dangh zuqc laangz maiv mbuo zuqc mingh คุย taux naaiv สมาคม Iu-Mienh พะเยา caux มูลนิธิ Iu-Mienh Taiv orqc. Liuz gorngv taux m'deix naaic hnangv haaix nor haih zoux ninh mbuo วิธีการ mbuo oix mingh koi horqc naaic hnangv haaix nor zoux mingh bieqc duqv wuov อบต. mingh งบประมาณ mingh nyungc buonc naaic zuqc gorngv mbuo ganh nyei gu'nyuoz ndaangc orqc. Liuz ih zanc norm ziangh hoc mbuo gorngv naaiv yietc zungv naaiv mbuo yietc zungv Iu-Mienh, mv gorngv yiem naaiv Taiv-Guoqv orqc, Laauv-Guoqv orqc, Faac-Guoqv orqc, Meiv-Guoqv orqc, Zong-Guoqv, Janx-Zei deic-bung, yietc zungv naaiv mbuo hnangv haaix nor haih nzipc duqv norm gorn mbuo haih maaih yinh maaih wuic mbuo duqv buangh doic hnangv naaiv naaic, yaac zuqc hnangv haaix nor zoux norm ziangh hoc naaic. Yie aengx tov deix dien gaengh duqv haiz wuov mbuo naaiv gorngv taux mbuo zoux zorc nyei mienh naaiv. Naaiv maaih buo biei norm mbuox naaiv haaix dauh fai daaih gorngv fai orqc, maaih คุณสันติ, maaih คุณเปา caux คุณคีรี naaiv mbuox i buo daaih naaiv, mv daaih. Zorqv yie mbuo zungv คณะกรรมการ maaih jienv mbuo Meiv Guoqv nyei, Zong Guoqv nyei, Faac Guoqv nyei, caux jienv Taiv Guoqv nyei zungv mbuo Iu-Mienh fun oc. Mbuo, yie nyei mbuox heuc Dangc Zanc Zoih. Wuov, yie cuotv seix yiem Mungv Naan Bangc Gaix laangz oc. Yie duqv 4 hnyangx biaux deic-bung, biaux taux zanc naaiv ih zanc yie nzuonx daaih longc auv yiem Mungv Faang, จังหวัดเชียงใหม่. Zinh Maaiz Saengv maaih nduqc norm mienh laangz hnangv. Maaih naaiv 300, 400 buonc ih zanc. Liuz naaiv yie se nduov wuov hoqc zoux deix zorc orqc, setv deix baav mienh dorn. Liuz naaiv yie, ih hnoi yie tov gorngv nduov wuov zoux mienv nyei jauv. Ih zanc haiz mbuo มูลนิธิ orqc, สมาคม oix ตั้งกรรมการ zoux benx nduov wuov Iu-Mienh Loh. Liuz aqv, yie tov gorngv mbuo ih zanc naaiv mbuo sipv mienv zoux zorc naaiv ninh maiv nangc fih hnangv. Orqc, ninh gorngv 12 sai 12 yangc. Zinh ndaangc wuov mbuo loz-hnoi mbuo mv duqv nduov wuov haih hiuv doic, yietc norm laangz leih norm laangz yaac go mbuo mv duqv. Hnangv ih zanc naaiv mbuo haih maaih โทรศัพท์, maaih nduov wuov Facebook, maaih Line, maaih Zoom. Ih zanc mbuo, ih zanc naaiv พัฒนา daaih naaiv yie oix hnamv gorngv mbuo Iu-Mienh, mbuo sipv mienv aqv, mbuo oix fih hnangv deix dien orqc. Nduov wuov aengx พัฒนา cuotv daaih gorngv mbuo oix zoux bun ninh nangv deix dien, zoqc deix dien. Gorngv haaix dauh haih camv aqv, gorngv camv aqv, duqv nyei, haih camv aqv, gorngv zoqc nyei bun wuov hoz baan wuov hingv wuov ninh mbuo haaix dauh yaac haiz nyei. Mv zeiz nor mbuo oix gorngv camv, gorngv mingh bun ninh yaauc yaauc camv camv nyei nor, mbuo yiem fu'jueiv wuov baan ninh mienh waac zungv haih gorngv aqv. Ninh mv haih tengx mbuo zoux aqv. Diex hnoi dieh nyungc gauh hec, ninh mingh lorz dieh nyungc aqv. เพราะว่า ninh mbuo oix nyei lorqc. Ninh mbuo maiv haih zoux mv taux. Yie duqv fangx mbuo, wuov มูลนิธิ caux jienv สมาคม Iu-Mienh, mbuo maaih ziangh hoc wuov zuonx mingh mbuo laangz koi wuic orqc, ประชุมประจำเดือน lorqc haaix wuov orqc, gorngv taux deix mbuo Iu-Mienh nyei ประเพณี nyei jauv, se mienv naaic mbuo zuqc wuov, ih zanc mbuo koi jangx jiez gorn hnangv, camv hnyangx deix mingh mbuo zuqc caangh laangh gorngv gorngv gaax. Mbuo สมมุติ mbuo gorngv mbuo mborqv yienx hnangv haaix nor mborqv, maaih deix yaac gorngv funx m'nqorngv, maaih deix funx wuov gu'kuotv wuov bung, wuov guinh mingh haaix bung mborqv cuotv, gorngv mbuo zoux hiuang nyei jauv lorqc. Guinh haaix bung mborqv bieqc wuov ziuh ei luoqc wuov hnangv haaix mborqv naaic. Ih zanc yie mingh jiex camv norm deic-bung, ih zanc mborqv yienx fih hnangv. Mungv Naan ganh nyungc, kuaaiv mbuo bangc kuaaiv ganh nyungc, ninh mv fih hnangv. Caux wuov mbuo fiev wuov, fiev sou zaaux faaux lungh, ndau wuov mbuo fiev naaic jiez gorn naaic, Taiv-Guoqv naaic mbuo hnangv nor sing orqc. Maaih deix yaac fiev nzaangc dongh fih hnangv. Loz-hnoi mienh benx zuqc mbuo zorqv Janx-Kaeqv nzaangc daaih longc, mbuo longc nzangc qiex hnangv, mbuo mv longc nzangc norm. Ninh fiev daaih qiex zuqc nyei, nzaangc mv zuqc. Hnangv nor, se ndau wuov, jiex mingh taux aengx gorngv daaih naaiv zeiv, se maaz naaic. Ih zanc yie yiem jienv norm laangz ninh mbuo gorngv mv jiex hlaax. Yie mbuo Mungv Naan mienh wuov bung mv buangv hlaax. สมมุติ gorngv yie mbuo mv buangv hlaax naaiv, ih hnoi naaiv saeng-ziepc zoux daaih taux dieh norm hlaax saeng-juov, yie mbuo buov duqv nyei. Mv jiex hlaax naaiv ih hnoi saeng-ziepc zoux daaih taux 30 hnangv. Dieh norm hlaax saeng-yietv nyungc mv duqv. Liuz aengx caux ndau wuov mienh nzuonx seix, mienh nzuonx seix naaic, yie mbuo deic-bung yaac mv buangv hlaax. Huaav yie yiem norm laangz mv jiex hlaax. สมมุติ gorngv daaih lov maengc mv benx cuotv daaih ninh naaiv 29 ninh ndortv mi'aqv. Njang hnoi saeng-yietv aqv. Lungh muonz zanc 11 norm aqv, mbuo hnangv nor zoux. Njang hnoi ninh saeng-yietv maaih norm ziangh hoc hnangv. Naaiv yie gorngv mbuo ndau wuov tov fangx orqc, bun mbuo ndau wuov มูลนิธิ สมาคม caux jienv yietc zungv mbuo Iu-Mienh ndau wuov Bienh Hungh dorn-jueiv fun-faqv mbuo zuqc caangh laangz daaih, meih ei deix yie, ei deix meih, mbuo ganh zoux bun ninh doix deix dien hnangv nor. Aengx ndau wuov, se daaih ndau wuov gorngv njiec nzengc mbuo naaiv, ndau wuov laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh. Se naaiv wuov มูลนิธิ caux wuov สมาคม daaih zuqc laengz mingh ndaangc orqc. Liuz mbuo manc-manc mingh caangh laangh mangc gaax hnangv nor zoux buoqv jauv maaih camv nyungc nyei orqc. Jangx gorngv taux naaic, zong zeix douc jauv orqc, gorngv taux nzung nyei jauv orqc, gorngv taux mbuo nyei waac jauv orqc, taux mbuo mienv jauv se jienv orqc, mbuo zuqc manc mingh caangh laangh mangc gaax hnangv nor zoux. Liuz ih zanc norm ziangh hoc aengx maaih deix dien ziangh hoc, lungh lamh aanx ninh mbuo mv gaengh duqv njiec ndongh gorngv mbuo oix hnangv nor zoux petv orqc. Zanc norm ziangh hoc bun ziangh hoc deix dien orqc, mbuo lomh nzoih diev sie deix dien oc. ประธานสภาเทศบาลตำบลแม่ยาว wuov, คุณสงกรานต์ tov deix dien meih nyei ความคิดเห็น gaax. Gorngv taux mbuo ih hnoi mbuo daaih naaiv nyei orqc, mbuo oix hnangv nor zoux mingh hingv. Zorqv yie mbuo zuangx cien mienh muoz, yie heuc Ziex Fuqv Dorngh, Janx-Taiv mbuox heuc สงกรานต์. Yie benx za'gengh mienh, yie mbuo yiem ndau, hnangv gorngv mbuo mienh waac gorngv heuc แม่ยาวหลัง, daaih hnangv gorngv Janx-Taiv waac yie mbuo laangz heuc บ้านห้วยแม่ซ้าย. Gorngv wuov yie mbuo maaih nduqc norm laangz yiem naaiv norm ตำบลแม่ยาว. Mienh se ganh mv haih mingh lorz, mbuo daaih gorngv heuc naaiv แม่ย้าว laangz hnangv nor. Hnangv nor jiex daaih dorh yie mbuo nyei ตำบล nyei mbuox daaih benx yie mbuo laangz nyei mbuox heuc. Zien-zien nor hnangv gorngv mbuo heuc แม่ย้าว laangz mingh naaic Janx Ka'lormx naaiv, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo zuqc heuc ห้วยแม่ซ้าย หมู่ 11 nor. Gorngv longx hnyouv ninh hnoi gorngv ndau wuov, ndau wuov กรรมการมูลนิธิอิวเมียนไทย orqc, ninh bun ziangh hoc, bun mbuo maaih ziangh hoc bieqc naaiv daaih gorngv tengx jienv caangh laangh gaax mbuo domh nzoih nzipc jienv mbuo nyei zong-zei heh douh nyei jauv mingh a'ndorm yie haiz dauh dauh gorx gorngv duqv maaih benx duqv longc, benx duqv gorngv domh nzoih ceix jienv mingh nyei jauv. Gorngv mbuo naaiv Iu-Mienh ninh mv zeiz yiem yietc norm guoqv, ninh maaih ziex norm guoqv. Mv baac buatc caux wuov a'ndorm ท่านรอง ninh gorngv mbuo mienh caux ndau wuov dorc naaic ninh gorngv taux mbuo a'jiex norm zoux haaix nyungc naaic ninh zuqc maaih norm gorn. Ih zanc naaiv mbuo nongc Janx-Taiv nyei gorn, ninh mv zeiz mbuo nongc lungh ndiev nyei gorn. Yie mv baac buatc caux gorngv mbuo oix zuqc naaiv lungh ndiev mienh naaiv ninh zuqc maaih norm, zeiz norm gorn jiex daaih, maaih gorngv ndau wuov กรรมการ daaih liuz aqv, wuov yietc norm guoqv yietc norm guoqv nyei daaih liuz daaih บริหาร orqc, daaih บริหาร norm องค์กร. Mbuo a'jang nongc mbuox ninh nongc hnangv nor nongc aqv, dangh mbuo ganh taux ziangh hoc mbuo gorngv caangh laangh njiec ndongh daaih nor, mbuo cingx daaih aengx gorngv nongc mbuox hnangv nor nongc, aengx mbuo nyei ธงตราสัญลักษณ์ oix zuqc hnangv nor nongc a'ndorm ท่านรอง ninh gorngv daaih maaih gorngv duqv paaix mengh nyei buatc caux. Yie fu'jueiv mienh orqc, yie yaac mv haih gorngv haaix nyungc camv aqv. Yie gorngv mbuo nyei zong-zei heh douh jauv nor oix zuqc nzipc jienv mingh. Ih zanc naaiv mienh mv zeiz mienh, janx mv zeiz janx, mienh waac yaac mv haih gorngv, janx waac mingh mv tong. Yie ganh nor maah, mbuo mv zeiz gorngv diqc dauh aqv. Mbuo yaac oix hiuv duqv gorngv wuov haaix dauh fin-saeng ninh haih, ninh tengx jienv nzipc jienv njaaux jienv faix nyei mingh aqv. Yie aengx gorngv hnangv gorngv mbuo ceix duqv mv norm gorn jiex daaih nor, yie aengx tov tim bun mbuox คณะกรรมการ gorngv ih zanc naaiv mbuo mienh waac naaiv ninh guangc huaang jienv njiec naaiv, ih zanc naaiv ninh โลกาภิวัตน์ orqc, ninh maaih ระบบการ์ตูน. Mbuo dorh mbuo mienh waac mingh zoux njiec wuov การ์ตูน bun fu'jueiv. Ih zanc naaiv fu'jueiv, domh mienh njaaux fu'jueiv maiv zeiz zueiz jienv njaaux. Domh mienh bun โทรศัพท์ caux แท็บเล็ต, mbuo dorh mingh aamx njiec naaic bun fu'jueiv koi mangc. Ninh manc-manc manc-manc wuov, hnangv janx gorngv ซึมซับ, manc-manc muangx jienv mingh, lauh jienv mingh aqv, ninh haih gorngv jienv mbuo mienh waac mingh. Hnangv gorngv yie gorngv bieqc naaiv daaih nor, norm mbuo caangh laangh waac dorngx naaiv, hnangv gorngv haaix joux waac benx duqv nongc se domh nzoih nongc, haaix joux waac gorngv daaih ziqc zuiz mienh nor se domh nzoih guangc nqoi. Yie se gorngv njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh. Ziangh hoc zoqc jienv zoqc jienv daaih orqc. กำนันรัฐศาสตร์ fai maaih. Liuz daaih mbuo naaiv ndaangc orqc, กำนันรัฐศาสตร์ gorngv liuz nor, dangh mbuo dingh naaiv ndaangc liuz mangc gaax, mbuo yaac hnamv daaih hnangv haaix, mbuo tengx deix dien ziangh hoc ninh, mbuo oix haaix nor liepc haaix dauh faaux fai haaix nor orqc. Tov yie zungv baengh orn, wuov yie jueiv mbuo heuc gorngv faam, gorngv seix daaih mv maaih die, ih zanc gaengh buatc dangh maiv dorh mienh mbuox yie, dangh mienh. Ih zanc zoux กำนัน yiem ndiev พะเยา jiex Baengh Zorqv, janx mbuox heuc บ้านผาแดง ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา. Mbuo naaiv yietc zungv mienh aqv, maaih deix maaih janx ใครฟังภาษาเมียนไม่รู้เรื่องครับ มีไหม มีสองท่านเนาะ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตพูดไทย ใครฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง ที่จริงเป็นงานของ Iu-Mienh lorqc, mbuo gorngv mienh waac lorqc, แต่ว่า mbuo bun dongh yie mbuo daaih taux mbuo muangx wuov duqv mingh สื่อสารต่อไป เพราะฉะนั้นผมจะขอพูดภาษาไทยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวขอให้ท่านผู้อาวุโสอาจจะแปลเป็นภาษาจีน เพื่อให้แขกที่มาจากต่างชาติได้รับทราบนะครับ จากที่เมื่อเช้าเนี่ยที่ผู้อาวุโสหลายๆท่านได้พูดในประเด็นที่เกี่ยวกับ Iu-Mienh มาเนี่ย ผมเห็นด้วยทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเพณี ไม่ว่าวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งที่ท่านรองนะครับ พูดถึงเรื่องที่ว่าลูกไม่รู้ภาษา Iu-Mienh แล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นเหล่านี้ถ้าเรามองว่าเราจัดงานมหกรรม Iu-Mienh โลกทุกๆปี ก็อาจจะมีผลนะครับ เพราะว่าทำให้ทุกคนได้มาพบกันนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในไทยในต่างประเทศมาพบกัน ได้มาพบกัน มาคุยกัน มาดูการแสดงนะครับ มาซื้อขายสินค้ากัน แล้วก็จบไปนะครับ แต่สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย ความยั่งยืนมันไม่ได้มี 100% นะครับ เราอย่าลืมว่าลูกเด็กเล็กแดงที่นอนอยู่ที่บ้าน เขาไม่ได้มาเห็น แล้วไม่ได้มาเรียนรู้กับเรานะครับ ผมเคยพูดเมื่อปีที่แล้วว่า ถ้าเราจะทำยังไงให้อิ้วเมี่ยนเราทั้งในไทยและในโลกนี้เกิดความยั่งยืน แล้วก็ยังสามารถอยู่ในสังคมนี้ได้โดยที่ไม่ถูกกลืนเข้าไปกับวัฒนธรรมของชาติที่เราไปอยู่ร่วมด้วยแล้วเนี่ย สิ่งประเด็นสำคัญคือเราจะทำยังไงที่จะต้องคิดในเรื่องของสถาบันการศึกษาที่เป็นของอิ้วเมี่ยนเองนะครับ ในที่นี้จะเป็นศูนย์รวมของทุกอย่างที่เราพูดกันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ CMG ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิพิธภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ ทุกอย่างให้มันอยู่ที่นั่น สิ่งที่ผมพูดวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ครับ อาจจะใช้เวลา 10 ปี 20 ปี หรือ 30 ปี แต่ถ้าพวกเรารุ่นผู้อาวุโสท่านที่มีศักยภาพทั้งหลายที่ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ท่านไม่ทำ อีก 5 ปี 10 ปี พวกท่านจากไป ในรุ่นพวกผมอายุ 40 เนี่ย พวกผมไม่ได้รู้ในเรื่องประวัติศาสตร์มาก ทุกวันที่พวกผมรู้ประวัติศาสตร์เกิดจากการอ่านนะครับ พวกผมอ่านจากในโซเชียล พวกผมไม่ได้รับฟังมาจากผู้อาวุโส เพราะฉะนั้นในโซเชียล และน้อยมากที่เป็นคนเมี่ยนเป็นคนทำขึ้นมานะครับ ประวัติศาสตร์เมี่ยนเนี่ยส่วนมากไม่ใช่เมี่ยนเป็นคนทำ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเหล่านี้ ขอให้พวกเราท่านผู้อาวุโสจงเล็งเห็นความสำคัญ การจัดตั้งสถาบันที่เป็นศูนย์รวมการศึกษาของอิ้วเมี่ยนไม่ง่าย แต่ในประเทศไทยไม่ได้ยาก กฎหมายประเทศไทยไม่ได้ยากนะครับ สถาบันการศึกษาของเรามีทั้งหลักสูตรที่สอนของกระทรวงศึกษาธิการด้วย และเราก็สอดแทรกประวัติศาสตร์ของอิ้วเมี่ยนเราด้วย เราอาจจะต้องเริ่มตั้งแต่ประถมขึ้นไป เราต้องส่งเสริมคนของเรานะครับ วันนี้ เราต้องคัดคนของเรา เมื่อคนของเราเรียนไปถึงจุดหนึ่งแล้ว คุณมีความรู้ความสามารถไปทางทหาร ไปทางตำรวจ คุณก็ไปเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจ คุณไปทางเรียนแพทย์ เราก็ต้องส่งคนไปโรงเรียนแพทย์ แต่สิ่งเหล่านี้ คนเหล่านี้ก็เข้าไปอยู่ในองค์กรต่างๆ เขาก็ยังสามารถกลับมาดูแลคนที่ไม่มีโอกาสนะครับ เพื่อให้ทุกคนไปด้วยกันได้นะครับ เราไม่แบ่งแยก ใครจะนับถือผี ใครจะนับถือคริสต์ นับถืออะไร สถาบันเราไม่ต้องไปจำแนก ใครที่นับถือผีเราก็ต้องสอนประเพณีนะครับ ใครจะเป็นพ่อหมอสวดได้ก็สวด ใครสวดไม่ได้ก็อย่างน้อยคุณต้องรู้ว่าประเพณีปีใหม่เนี่ย ในการจัดวางเครื่องบูชาเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ เด็กสมัยนี้ทำไม่เป็นนะครับ เหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้น ผมไม่ได้บอกว่าการจัดงานอีเวนต์โลกไม่สำคัญนะ สำคัญมาก แต่กรอบงานที่เราจะคุยกันประเด็นก็คือว่า วันนี้เราจะคุยถึงเรื่องกรอบการทำงานบทบาทหน้าที่ของศูนย์ประสานงานนะครับ ในนี้บอกว่าศูนย์ประสานงานวัฒนธรรมอีเวนต์โลกก็สำคัญครับ การจัดงานอีเวนต์โลกก็สำคัญ สมควรมีกำหนดและมีรูปแบบที่ชัดเจนในการส่งต่อกันในปีต่อๆไป เพื่อให้หลากหลาย เพื่อการแลกเปลี่ยนที่ครอบคลุม แต่ในการประชุมทุกๆปี ในการจัดอีเวนต์ทุกๆปีเนี่ย ขอให้คณะทำงานได้สอดแทรกเรื่องที่ผมพูดเนี่ยเข้าไป การจัดตั้งสถาบันศึกษาคงไม่ได้เกิดจากรัฐบาลไทยนะครับ แต่ต้องเกิดจากทุกคนนี่แหละ เกิดจากมูลนิธิต่างๆ องค์กรต่างๆนั่นแหละ ที่ท่านบอกว่าท่านรักอิ้วเมี่ยน ท่านอยากส่งเสริมอิ้วเมี่ยนนี่แหละ มาร่วมกันก่อตั้ง เมื่อเราก่อตั้งนานไปนะครับ เราจัดตั้งเป็นสถาบันการศึกษาได้แล้ว ก็ได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลเป็นค่ารายหัว แล้วเราก็มีมูลนิธิต่างๆ มีองค์กรระหว่างประเทศที่เป็นของเมี่ยนเนี่ย ที่ยังมีความแข็งแรง มีกำลังทรัพย์เนี่ยมาช่วย ไทยเราอาจจะเป็นต้นแบบ เป็นจุดตั้งต้นของเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ Ok, laengz zingh oc, laengz zingh. Zien nyei lorqc, mbuo naaic oix zuqc haih jangx gorngv wuov mbuo mbu'ziex dauh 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 nzauh, nzauh haic mv buoqv jauv naaic, zuqc mingh wuov gorngv taux มูลนิธิ gorngv taux สมาคม gorngv taux เครือข่ายต่างๆ oc. Mingh hingv mbuo hnangv naaiv zoux mv buoqv nyungc nyaiv jauv, maaih ziex nyungc mingh jienv nyei jauv oc. Aengx zengc deix naaiv jangx meih mingh zipv gau gorx-kaeqv yaac daaih taux maaih gorngv deix fai? Oc, gorngv dien hoc mv ndaauv ndaix oc, tov zuiz. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv lungh aanx jiex deix dien aqv. Liuz ninh mbuo พยายามสรุป duqv taux naaiv, mv bun ninh jiex ndaangc lungh aanx nyei ziepc oc. Mbuo da'nyanc hnaangx daaih taux ih zanc daaih mv gaengh sie haic. Baengh orn mbuox yietc zungv mienh muoz-doic. Mbuox gorngv daaih ndaauv oc, jangx yie mingh zipv wuov, mingh mangc wuov gorx-kaeqv, kaeqv wienh, ศรีสมบัติ nor oc, dangc Zanc Cing, ninh zinh ndaangc ninh benx da'yietv hoc dengv bieiv mienh, cingx daaih cuotv mbuo daaih zueiz naaiv, yiem ninh zoux gorn daaih oc, loz-hnoi. Jangx wuov ninh ziangh hoc mv benx oc, ninh taux ndau-ndau jauv, lamh bieqc Zingh Haiv Zingh wuov, ninh nyei cie mingh buangh zuqc nziemc zuqc caux Janx cie nor taatv i bung ga'hlen, daaih mienh mv benx haaix nyungc. Nor a'jang naaiv nduov Janx wuov bung aqv, cie nduov maaih ประกัน orqc, nduov maaiz dinh gunv cie, ninh mv duqv maaiz. Nzunc hnoi Janx hoic zuqc ninh, ka'bangc yiem mingh taux siepv mbuox ninh mv dungx เซ็นรับ, zuqc mingh wuov โรงพัก wuov Janx-Taiv wuov mingh gorngv sic. Ih zanc nor a'jang yie mbuox ผู้กองชาติ yienx jienv mingh wuov โรงพัก nyei. Mienh cie mbuo ziex dauh mv dungx เป็นห่วง orqc, yiem longx nyei. Wuov ninh cie waaic hnangv, ninh cie mingh duqv nyei lorqc. Wuov cie daaih mbiaac bung wuov ninh daaih huv, cie naaic huv ndaauv taux yietc ziepc kuotv mingh. Se mv benx nyungc. Yie se maiv nyungc gorngv oc, yie benx เลขานุการ, benx Janx-Kaeqv เลขา, benx yiem เครือข่าย. Janx ninh mv baac nyungc daaih gorngv, ninh gorngv mbuo caangh laangh jienv ndaangc aqv, deix dauh gorngv duqv mingh deix. Ninh gorngv lunx baan aqv, zuqc zipv gong mingh, ninh gox aqv. Ndongc haaix daaih faatv jienv mbuo mienh muoz-doic deix dauh. Ninh daaih เป็นห่วง nyei. Ninh gox nzengc baac ninh kapv jienv cie daaih, ninh duqv cietv, betv, betv ziepc mienh oc. Yie mbuo maaih ข่าวชี้แจง bun mbuo mienh muoz hiuv duqv mbuo naaiv oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh nyei. Ih zanc ndorm ziangh hoc haaix dauh dongh wuov haiz mv gaengh duqv gorngv, oix gorngv mv gorngv naaic daaih zuqc mingh bueix maiv njormh maaih nyei fai? Gorngv zien oc nyei. Liuz maaih jienv jauv naaic maaih mbuo lomh nzoih zuqc duqv muangx duqv haiz. Mv zeiz gorngv bueix njormh lorqc, gorngv njaaux. Tov zuiz. Mbuo mienh muoz-doic yietc zungv oc. Yie Leiz San Li. Yie nyei die heuc, nyei die benx Janx-Kaeqv. Yie nyei maa heuc Feix Zoih oc, benx mienh. Yie mv baac mv haih gorngv mienh waac camv. Yie gorngv tov benx gorngv benx Janx-Klormx waac, Janx gorngv Janx-Taiv waac. Yie hnamv daaih wuov, ih zanc yiem jienv naaiv yietc zungv yiem ภาคเหนือ oc, ninh haih hiuv wuov, haih muangx duqv hiuv nor maah. Ih hnoi yie daaih naaiv, ผอ. สมชาย oc, ninh ประสาน daaih yie daaih observe oc, daaih mangc mv baac yie wuov daaih ติดต่อ daaih wuov mangc mbuo จัดงาน wuov duqv biaa juqv nzunc. Yie daaih ndau Zingh Haiv i nzunc, mingh ndau Pa'yauv. Ih zanc yie benx ว่าที่ สจ. Daauh nzunc wuov benx daaih yietc สมัย, norm สมัย naaiv nyei hnoi kuv jang วันที่ 1 naaiv กำลังเลือกตั้ง naaiv mv baac hingh nyei. Yie yiem wuov บ้านวังใหม่ วังเหนือ จังหวัดลำปาง. เท่าที่ฟังนะครับ รวมฟังประชุมเนี่ยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คือเฮาได้อู้ไปถึงวัตถุประสงค์นะครับ ว่าเฮาต้องการอนุรักษ์ ต้องการอนุรักษ์อะหยังต่างๆ ของ บ่ว่าจะเป็นภาษาที่อู้ถึงนักที่สุดเนาะ วัฒนธรรมประเพณีหลายๆ ท่าน ที่เป็นปราชญ์เป็นอะหยังเนี่ย เปิ้นต้องการให้เกิดขึ้นนะครับ แต่ผมว่าก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ย ตอนนี้เฮา ปัญหาของเฮาคือ มันมีองค์กรของอิ้วเมี่ยนเฮาเนี่ย จริงๆ เฮาต้องการหื้อเป็นอิ้วเมี่ยนหนึ่งเดียวเนาะ แต่ตอนเนี้ยมันมีอิ้วเมี่ยนเนี่ย เฮามีเครือข่าย บ่ว่าจะเป็นมูลนิธิ บ่ว่าจะเป็นสมาคม แล้วก็มีสภาชนเผ่าอย่างต่างๆ เนี่ย ทีนี้ถ้าผมมอง ผมมองเหมือนกับว่ามันกำลังเกี่ยงกันทำงานอยู่ หรือว่าเฮากำลังยังบ่สามารถมาเป็นหนึ่งอิ้วเมี่ยนหนึ่งเดียวได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะหื้อเนี่ย ตึงหมดตึงหมู่เนี่ย จะต้องเอาตัวแทนมา คือมาเป็นหนึ่งเดียว เป็นหนึ่งเดียวในที่นี้เนี่ย ความจริงเนี่ย เฮาสามารถที่จะทำได้นะครับ ทำได้ด้วยการที่ว่า จริงๆ ไปเริ่มจากในหมู่บ้านก็ได้ ตะกี้มีคนหนึ่งบอกว่าอาจจะต้องมีส่วนร่วมในการไปเก็บสตางค์นี่นะ หลายหมู่บ้านเขา โดยเฉพาะอย่างบ้านผมเนี่ย ยังมีเตื้อ เขายังบ่เห็นความสำคัญอ่ะ มันมีการจัดอิ้วเมี่ยนเนี่ยมาเป็นห้าหกเตื้อแล้ว เขาก็เฉยๆ เขาก็บ่ใจ้ฮู้ว่าเขาอยากจะเป็นส่วนร่วมเนาะ คนทำงานเนี่ยที่อยากจะหื้อเกิดขึ้นเนี่ยมันเหนื่อย แต่ว่าแหมส่วนหนึ่งเนี่ยคือเขาเฉยๆ อะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะหื้อมีการไป อาจจะทำเป็นสภา อย่างสภาวัฒนธรรมเนี่ยเนาะ มีตัวอย่างอยู่ว่าเปิ้นเนี่ย เปิ้นเป็นสภาวัฒนธรรมอำเภอ เป็นของตำบลก่อนนะครับ ตำบลแล้วมาถึงอำเภอ อำเภอและจังหวัด ของเฮาก็อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ ก็เอาเป็นของ ของหมู่บ้าน หรือของตำบล ของอำเภอ หรืออาจจะเป็น มาจากอำเภอเลยก็ได้ครับ อำเภอแล้วก็มาเป็นของจังหวัด จังหวัดก็ขึ้นมาเป็นของระดับประเทศเนาะ หลังจากเป็นระดับประเทศแล้วปุ๊บ ผมว่ามันถึงจะไปถึงระดับโลกเนาะ ตอนนี้เฮายังบ่สามารถเกาะกลุ่มตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เฮามีด็อกเตอร์ มีผู้รู้เป็นปราชญ์นักขนาดนั้นนะครับ เฮาจะต้องมีเวที เอาตึง บ่ว่าจะเป็นทุกสมาคม ทุกเครือข่ายเนี่ย มานั่งอู้กัน มานั่งอู้กันแล้วเฮาก็เอาให้มันเป็นหนึ่งเดียวให้ก่อน แล้วมีคณะทำงานขึ้นมา แล้วก็สิ่งต่างๆ ที่เฮากำลังอู้ถึงเนี่ย เฮาก็ต้องแบ่งกันไปว่า จะเยียะจาใด จะเริ่มต้นจาใดนะครับ อยากจะให้มันมีโครงสร้าง ตอนนี้โครงสร้างเฮาเนี่ย มันเหมือนกับโครงสร้างเฉพาะกิจอะนะครับ ก็อย่างจังหวัดพะเยาเปิ้นเริ่มทำเนาะ เดี๋ยวเปิ้นก็จะเข้มแข็ง แต่ของเฮาเนี่ย ถ้าอู้ถึงระดับประเทศเนี่ย เฮาก็ต้องอยากให้มันเข้มแข็ง ถ้าเข้มแข็งแล้วปุ๊บ แหมน้อยเฮาจัดงาน บ่ว่าจะเป็นอิ้วเมียนโลกอย่างต่าง ผมว่ามันง่าย แล้วก็เฮาก็จะบ่เกี่ยงกันละ เฮาก็ถือว่าเป็นอันเดียว ซึ่งการติดตามที่ผ่านๆ มา มันมีที่ว่า เนี่ย เอาธงไปมอบให้คนนั้นนี่ เป็นหน้าที่ของใผ ใผมีอำนาจกันแน่ เนี่ย มันก็จะเถียงกันตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเฮาเป็นหนึ่งเดียว อิ้วเมียนหนึ่งเดียว แล้วเอาทุกฝ่ายมาอยู่ด้วยกันแล้วปุ๊บเนี่ย ก็มันจะง่ายต่อไปเนาะ แล้วก็สิ่งที่เฮาจะเกิดขึ้น เฮาก็สามารถเอามาว่ากันนะครับ แล้วก็อยากจะให้มีการเอามาเสวนาอย่างเอี้ยนะครับ แล้วก็ต้องเป็น เปิ้นฮ้องว่าเก็บรายละเอียดเนาะ อาจจะมีการ SWOT ว่า จุดอ่อนจุดแข็งเฮาตรงไหน แล้วเฮาอยากจะให้มันเกิดอย่างพวก เฮามีบุคลากรนั่งอยู่นี่ เป็นปราชญ์ เป็นคนมีความรู้ตึงนั้นนะครับ แต่เพียงแต่ว่าจะรวบรวมเอามา แล้วก็ให้มันเป็นโครงสร้างที่ชัดเจนถูกต้องนะครับ ในความคิดของผมนะ อาจจะถูกหรือผิดก็บ่ฮู้เนาะ ครูบาอาจารย์หรือผู้หลักผู้ใหญ่ เปิ้นเก่งๆ เนี่ยเนาะ เปิ้นเยียะมาจนบ่ฮู้เนี่ย แต่ว่าอันนี้ผมมานั่งฟังแล้วผมคิดว่าในส่วนลงไปถึงเนี่ยนะครับ อย่างเนี้ย มีผู้ใหญ่บ้านหลายท่าน เปิ้นก็จะมีบริบทปัญหาของเปิ้น ความหนักใจของเปิ้น อันนี้อาจจะต้องดึงออกมาเนาะ หมู่เฮาว่านี่เปิ้นนั่งอยู่หั้นเนี่ย เปิ้นอาจจะ เอ๊ะ ถ้าไปเก็บสตางค์เนี่ย คนที่หนักใจที่สุดก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ อันนี้เฮาก็ต้องฟังเปิ้นเหมือนกันเนาะ ครับ ขอบคุณครับ Laengz zingh. Liuz daaih nzengc njiec mbuo naaiv ndaangc oc, mbuo yietc dauh haaix dauh nyei maaih hnamv hnangv haaix hnangv haaix. Mor baac maaih. Tov hnangv oc, mor baac hitv dangh mbuo daaih aengx buangh nqa'haav an. Tov biaa buonc oc. Wuov, yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv oc. Yie mor baac oc, วัฒนพงษ์ ถิรพัฒน์ไพบูลย์, mienh mbuox heuc wuov Baac Zou, nduov domh mienh mbuox heuc Liouh Daqc Weih, yie mbuo Liouh mienh oc. Ih hnoi naaiv yie haiz ziex dauh mbuo mangc norm fangx gorngv mbuo nzauh gorngv yie naaiv mingh wuov ndaangc, mingh wuov hingv, mbuo nqa'haav deix naaic ninh mbuo mv maaih haaix dauh daaih nzipc daaih borng mbuo loz-hnoi nyei ei douh oc. Mv maaih haaix dauh daaih สืบสาน อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม. Fu'jueiv lunx nyei mv haih gorngv mienh waac. Mbuo gorngv daaih naaiv yie mv baac da'muangx muangx camv nzunc aqv. ความเห็น hnangv a'jang wuov สจ. ชาตรี gorngv nor, mbuo gorngv liuz daaih naaic hietv jienv naaiv, dih hnyangx mbuo aengx daaih gorngv siang oc. Ninh benx hnangv naaic. Yie gorngv ih hnoi naaiv gorngv mbuo gorngv mv deix waac mbuo yietc zungv mienh naaiv hnangv mbuo gorngv nor, mbuo เป็นห่วง, mbuo maaih ความตั้งใจ gorngv oix สืบสานอนุรักษ์, oix siou liouh mbuo mienh nyei ziex nyungc orqc. Mv gorngv ประเพณี, mv gorngv ภาษา, mv gorngv zorng-zuqv, mv gorngv haaix nyungc lorqc, รวมถึงความสำนึกในการเป็น Iu-Mienh orqc. Yie gorngv ih zanc naaiv hnangv Janx-Taiv deic-bung, yie gorngv maaih ประมาณ, mbuo mienh naaiv maaih ประมาณ biaa norm องค์กร. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, meih zoux meih nyei, meih yiem meih nyei, yie yiem nyei, yie zoux nyei. Mbuo mv gaengh daaih nanv buoz, mbuo mv gaengh daaih caangh laangh juangc norm gorn liuz, hnangv mbuo gorngv nor จิ๊กซอว์, meih zoux mv nyungc oc, yie zoux mv nyungc oc, daaih mbuo mv duqv daaih dorc jaax. Yie gorngv mbuo Janx-Taiv deic-bung mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc daaih. Biaa norm องค์กร fai aengx maaih gauh camv naaic, mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc daaih caangh laangh. Liuz ih hnoi naaiv jatv norm เวที naaiv, ตั้งใจ gorngv oix heuc mbuo yietc zungv, mv gorngv haaix norm deic-bung mienh, daaih zueiz jienv naaiv, mbuo daaih gorngv taux mv deix jauv. Ih hnoi naaiv mbuo สหรัฐ mienh yaac mv haih dorh mbuo nyei องค์กร dauh dauh daaih duqv nzengc. Mbuo haaix dauh zoux bieiv maaih ziex norm องค์กร yaac mv haih daaih duqv nzengc. Janx-Kaeqv deic-bung, domh deic-bung ninh mbuo yaac mv haih daaih duqv nzengc. Yie gorngv ih hnoi naaiv gorngv mv haih dingh laaih, mv haih lorngx jienv naaiv naaic, gorngv mbuo oix dorh dingh hnyangx naaiv, o, mbuo buatc จัดงาน Iu-Mienh liuz ninh maaih haaix nyungc พัฒนา mingh. หลังจาก ih hnoi mbuo oix zuqc yietc zungv Janx-Taiv deic-bung, mbuo oix zuqc lorz doic, lorz gorn lorz baengx daaih mbu'ziex gumc mbuo daaih หาความร่วมมือ. Meih zoux haaix nyungc, meih haaix dauh benx bieiv, haaix dauh benx ประธาน, haaix dauh benx ผู้นำ, maaih วัตถุประสงค์ zoux hnyouv, mbuo ต่างคนต่าง zoux liuz มาเชื่อมต่อกัน, ต่อจิ๊กซอว์เข้าด้วยกัน แล้วก็กำหนดตัวแทนมาเป็นองค์กรของประเทศไทยร่วมกันหนึ่งเดียวได้. Zinh norm deic-bung, gorngv สหรัฐ, mv gorngv haaix nyungc deic-bung, mbuo mv baac zuqc mingh lorz, lorz daaih liuz, mbuo จะได้เกิดองค์กรประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ. เพราะว่า mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo mv maaih deic-bung yiem orqc, mbuo faatv zanc nzengc, ih zanc naaiv maaih 18 norm deic-bung. Daaih mbuo mv haih lorz doic. A'jang mbuo gorngv wuov deix, oix ตั้งโรงเรียน, oix zoux naaiv, oix zoux wuov naaic, ninh mv เกิดความร่วมมือ. เพราะฉะนั้น yie ฝากเป็นห่วงนิดเดียวว่า tov mbuo yietc zungv ih hnoi naaiv ประชุม ninh naaic hitv deix nduov wuov ทาง CMG caux มูลนิธิเนาะ ที่ร่วมกันจัดวันเนี้ย จะสรุปข้อเสนอวันนี้เสร็จเนี่ย จะส่งให้ทุกประเทศ แล้วก็ขอให้ทุกประเทศกลับไปพูดคุยกันและจับมือร่วมกัน แล้วเราจะมาตั้งองค์กรประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ เป็น Iu-Mienh หนึ่งเดียวของแต่ละประเทศให้ได้ก่อน แล้วก็มาตั้ง Iu-Mienh หนึ่งเดียวของโลกครับ ผมอยากเสนออย่างนี้ครับ Laengz zingh, laengz zingh camv. Tov zuiz orqc, benx zuqc mbuo gorngv daaih buatc maaih i norm ziangh hoc lengh deix liuz yaac da'baav yaac mv gaengh duqv gorngv yietc joux haaix nyungc orqc. Se tov zuiz aqv, daaih maiv haih duqv nzoih, nzoih daaih mbuo yaac zuqc ndiux jienv mbuo ga'sie lauh deix mv bei, hnyouv sie camv, mbuo longh fai orqc. Liuz zuqc maaih nzutv mueiz waac orqc, nzutv mueiz waac tov wuov Yangh Zanc Yongh fai meih tengx gorngv deix nzutv mueiz waac mbuo hnangv haaix nor zoux, oix zuqc hnangv haaix nor, liuz naaiv zuqc hnangv haaix nor gapv, hnangv haaix nor dorh haaix dauh daaih civ sic mv buoqv jauv naaiv, yietc norm yietc norm guoqv nyei fai haaix nor zoux, tov meih. Tov laengz zingh oc, mbuo Faam Bung Feix Louc nyei yietc norm lungh ndiev Iu-Mienh daaih taux gapv zunv naaiv oc. Buatc haaix dauh yaac se daaih taux naaiv benx gorngv mienh zoih nzengc cai cong mingh nyei mienh ziex dauh orqc. Haaix dauh yaac gorngv baav za'eix hnamv gorngv mbuo naaiv nyei Iu-Mienh nyei jauv-louc hnangv deix nor ninh nzipc jienv mingh taux bun taux mbuo nqa'haav hingv, nqa'haav wuov doic orqc. Bun mbuo naaiv gorngv faaux zaanv, bun ninh gorngv nqoi jienv mingh, cuotv cunx jienv mingh, gorngv bun zoux nyei naaiv mienh waac, mbuo mienh nyei eix leiz naaiv ninh haih zutc. Caux dauh gorx yiem naaiv ga'hlen naaiv ninh gorngv taux mbuo loz-hnoi nyei jauv-louc naaiv orqc. Gorngv taux mbuo mienh naaiv maaih baanh buic, mbuo mienh naaiv hnangv nor mingh hnangv nor daaih orqc. Mbuo mv zeiz gorngv yietc dangh hnangv, mbuo naaiv ziex cin hnyangx orqc. Yiem mbuo Bienh Hungh taux naaiv, mbuo Bienh Hungh nyei naanc nyouz, yiem taux naaiv mv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung ndongc haaix go, zorqv hnyouv daaih zorpc jienv mbuo se daaih maaih qaqv. Da'yietv diuc naaiv ih hnoi yie mangc naaiv mbuo zueiz naaiv gu'nyuoz naaiv, yiem nyei ga'hlen wuov ndaangc nqa'haav, ziangh norm naaiv da'faanh m'zing mangc duqv buatc naaiv ziex dauh mienh guai mienh. Mbuo mienh naaiv gengh mienh guai nyei yietc fingx mienh naaiv, mbuo mienh zoqc mv baac gengh guai nyei. Mbuo gengh sopc orv aqv. Ga'nyiec maaih ndopv biou, gu'nyuoz sopc nyim. Ih zanc naaiv oix yie buatc naaiv ih hnoi naaiv jienv jiex nyei ndau waac jauv-louc mbuo siepv mienh mv gorngv haaix zanc aqv. Ih jaax naaiv mienh gorngv faaux taux lungh orqc. Haaix nyungc mv zeiz gorngv donc mbuo donc nor mbuo zoux mv hingh aqv. Ziex dauh gorngv nyei waac zuqc nzengc aqv. Yiem gorn taux dueiv, mv gorngv hlo, mv gorngv faix, mv gorngv lunx nyei orqc. Jienv jiex naaiv yie gorngv naaiv mbuo nyei doz-leiz, mbuo nyei mienh waac. Weic zuqc naaiv mbuo gorngv naaiv dongh mbuo mv buoqv naaiv, yie gorngv mbuo mienh waac, yie gorngv orqc cingx cuotv Zong Guoqv caux Yietc Naam mbuo mv bung naaiv mbuo gorngv naaiv mbuo bieqc hnyouv nzengc, mbuo zorpc deix Janx-Taiv waac. Mv baac ninh mbuo naaic hnangv muangx hiuv, ninh mbuo 肯定听不懂。因为是不一样的，我们这边是泰语啊、老语啊，我们这边基本都是以前啊，欧美的移民去欧美的之前，全都是经过我们泰国。那我们除了你们两个国家，除了越南、中国，这边个个都听得懂，这个是一个障碍。我们怎么解决这个问题？这个是重点的。Da'yietv naaiv waac mbuo zuqc 沟通 duqv nor, da'nyeic nyungc naaic mbuo mv haih gorngv bieqc hnyouv aqv. Jangx naaiv maaih i dauh naaiv zoux hlo zoux jien zoux fouv mbuo mienh naaiv. Yie gorngv mbuo i dauh oc, gorx jangx mv duqv mbuox oc, leiz siqv สจ caux ndau waac กำนัน. Mbuo naaic zoux jien fouv zoux hlo haic aqv. 他们两个是大领导的，在泰国这里。乡长啊，泰国不是村长，乡长、县长、省长。Mbuo naaic กำนัน naaic benx taux ระดับ hlang haic, zuqc taux นายอำเภอ สจ naaic zoux hlo haic. Zuqc aav laanh mingh taux นายอำเภอ ผู้ว่า mi'aqv. Naaiv mbuo oix zuqc zoux ziouv, oix zuqc zoux gorn liuz, mbuo oix zuqc mv gorngv ih zanc naaiv mienh waac naaiv, mbuo gorngv aapv mv duqv yaac mv gorngv duqv gorngv, naaiv mv haih mienh waac naaiv, mbuo zoux daaih mv horpc mv zeiz. Dongh norm dorngx naaiv mbuo lomh nzoih zuqc tengx jienv. Mbuo waac mbuo zungv gorngv 沟通 mv duqv aqv. 我们交通沟通不了，这个问题就来了。连沟通啊，整个世界同语同言同胞，我说了几次了。Mbuo daaih dongh wuov fingx, daaih dongh wuov norm dorngx, norm gorn, wuov norm zaangc, weic zuqc hnyouv gorngv waac naaiv mbuo mbu'ndongx naaiv mbuo zuqc hnyouv gorngv mv tong. Jienv jiex naaiv yietc zungv gorngv nyei mienh naaiv zuqc nzengc aqv. Ninh mbuo i dauh zuqc taux jien fouv maaih ninh mbuo zuqc gorngv janx waac gauh camv deix. Naaiv yie mv zeiz gorngv wuov gorngv doqc yaac se gorngv ki zuqc haaix nyungc. Naaiv mbuo yiem zuqc norm dorngx naaiv benx สถานการณ์ oc. 情况不一样了，这个是，你们应该是要允许我们这边，很多是在这边呢，已经沾到这个泰语太多了，因为是有心的，但是了解不到，沟通不了。Naaiv za'gengh yietc norm domh 问题. Jienv jiex naaiv yie mangc gaax, mv haih zuonv duqv aqv. Yietc zungv oc, yie gorngv naaiv tov mbuo mienh daaih cuotv qaqv daaih hnangv deix nor zoux orqc. Hnangv mbuo nyei ndau nyei fun naaiv naaic naaiv, ndau waac ninh gorngv yaac zeiz. Ziqc cuotv ninh naaiv yietc zungv naaiv haaix dauh yie jangx mv duqv mbuox, haaix dauh mienh guai mienh yaac naaiv nongc duqv zuqc nzengc mi'aqv. 个个都是人才在这里啊，但是我们怎么解决这个问题？ Jienv jiex naaiv waac gorngv duqv tong orqc. Waac gorngv duqv tong liuz, mbuo yaac norm lungh ndiev nyei Iu-Mienh naaiv bun ninh lienh jienv. Naaiv mbuo zoux norm qin. Jienv jiex naaiv yie mangc naaiv, Zong-Guoqv naaic ninh caux Việt Nam yie mv gorngv aqv. Zong-Guoqv naaic ninh mbuo 国家 naaic ninh maaih ninh 政策. Ninh mv bun longc naaiv Line, mv bun longc naaiv Facebook. Mbuo caux ninh mbuo 练习 mv duqv. 你们不能用不了那个 Line，用不了 Facebook 是吗？只是政府允许你们用那个微信。WeChat naaic ih zanc nor hoc naaiv lungh ndiev naaiv mbuo longc duqv nzengc, yie longc, yie zoux deix fiuv saeng-eix oc, yie nzengc caux Zong-Guoqv zoux saeng-eix. Yie ganh mv baac maaih i buo norm 公司 yiem wuov Zong-Guoqv, yiem naaiv yie maaic, mangc guc yie maaic oc. Yie zoux saeng-eix mingh daaih naaiv Taiv-Guoqv caux Zong-Guoqv yie zoux duqv 10-20 hnyangx aqv. Hlo nyei yaac se zoux deix, faix yaac se zoux deix. Mv zeiz gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh lorqc, yie kaux wuov ninh mbuo Zong-Guoqv maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh daaih tengx mbuo oc. Naaiv ih zanc yie mangc daaih naaiv, jienv jiex naaiv nor, da'yietv naaiv, mbuo zuqc zorqv waac naaiv gorngv taux tong. Mv haih zuonv duqv aqv. Mienh gorngv da'nyeic 分钟 naaiv mbuo zuqc zorqv norm jauv-louc naaiv bun ninh zoux tong daaih. Hnangv daaih nor, bun ninh ndau wuov gorngv duqv tong. Mv zeiz nor mangc gaax naaiv mbuo zueiz naaiv, yietc baeqv, baeqv buonc baeqv ziepc naaic ninh mbuo muangx mv bieqc hnyouv aqv. Zong-Guoqv mbuo mienh naaiv, mbuo gorngv naaiv ninh mbuo bieqc deix hnangv. 你们是不是80%都听不懂啊？今天的，我说这个是难听一点，这个是不是比较是，对吧？ Ih zanc naaiv nor weic zuqc mbuo a'jang gorngv nyei naaic orqc, benx zuqc naaiv bieqc zuqc mbuo mv bung nyei waac camv. Mbuo hnamv gaax hnangv daaih nor lomh nzoih caangh laangh duqv tong daaih, zorqv norm dorngx naaiv, ndau wuov mbuo nyei mv deix 问题, mbuo nyei kuangx hnyouv nyei dorngx naaiv bun ninh zoux tong mingh. Yietc zungv mbuo naaiv gorngv dauh dauh naaiv zuqc ndau wuov cuotv za'eix daaih daav za'eix bun ninh zoux duqv siepv jiex orqc. Da'nyeic dauh, a'jang nqa'haav deix dauh baav ndau wuov gorx-youz gorngv naaiv mbuo mienh naaiv saaix nzueic naaiv orqc. Saaix nzueic naaic mingh duqv go haic aqv. Mbuo mienh nyei lui-houx zorng-zuqv naaic mingh duqv go haic. Mv baac mv buoqv sieqv naaiv, ninh mbuo mv haih gorngv mienh waac. Mbuo oix zuqc zorqv norm เงื่อนไข bun ninh mbuo, 要有一个条件呐，这个赛美啊，一定要说我们瑶语，才宣传得了。 Weic zuqc haaix nyungc? Yietc norm lungh ndiev naaiv mangc aqv, ninh gorngv ประกวด naaiv zoux nzueic zoux hnyouv naaiv orqc, women protest naaiv, naaiv ninh mbuo caux nzueic naaiv. Mbuo naaiv hnangv deix nor yiem norm dorngx naaiv mingh mienh mangc haaix nyungc camv mbuo naaiv zorqv mbuo mienh nyei eix leiz naaic, mv deix sieqv naaiv gorngv mienh ndongc haaix nzueic zoux mv haih mienh waac. Meih nziex mv zeiz gorngv haih duqv taux da'yietv. Mbuo zuqc zorqv norm naaiv benx 条件 aqv, benx เงื่อนไข aqv, mangc gaax duqv mv duqv. Naaiv yie gorngv daaih duqv ziqc zuiz mv hiuv. Zuqc deix nongc, gorngv haaix joux orqc, mbuo mienh se gorngv daaih se mbungv-zinh mbungv-hoz nor maah orqc. Nongc duqv zuqc ninh se lomh nzoih nongc, nongc mv zuqc se guangc nqoi. Yie se lorz faix, yie se yangh nzangc yongh zien zien naaiv, yie naaiv zingh haiv mienh lorqc. Wuov jiex paaix leiz nyei mienh, yie nyei diex wuov yangh tong waac wuov, yie fu'jueiv mbuox heuc ndau San Waac. Oix ziex ndaangc wuov yiem Meiv Guoqv ndaangc oix daaih ndau wuov, oix bieqc sunx, oix bieqc hnyouv caux yie nyei diex mbuo hiuv duqv, yie mbuo caux jaax-laauc mbuo zuoqc nyei. Jaax-laauc nyei diex mbuo ziex ndaangc longc hnoi yiem haaix jauv-maaiz ninh mbuo nyei, nyei maa yie yaac buonc jaax-laauv mienh, nyei maa yaac Mungv Sing, Longh Saan mbuo mienh lorz haaix, longc hnoi cuotv sic. Nyei mienh muoz naaic daaih Cic Ciang mbuo yiem wuov Portland, Oregon naaiv, Zanc Buv mbuo, wuov Zanc Daqv mbuo, yiem ndiev Redding wuov. Ziex ndaangc yie mingh, yie lunx ziangh hoc yie mingh Meiv Guoqv mingh liuz 30 nzunc ziex ndaangc. Wuov houh saeng ziangh hoc wuov sieqv nzueic mbuo mingh nziaauc ziex ndaangc. Meiv Guoqv sieqv nzueic. Ziex norm dorngx yie se mingh jiex norm lungh ndiev se gorngv mbuo daaih mingh nzoih mbaeqc orqc. Nqa'haav naaiv mv douc naaiv nor yie nzengc mingh wuov Zong Guoqv. Yie mingh Zong Guoqv gauh camv. Aeqv, ih zanc naaiv yie buatc naaiv jienv jiex naaiv mbuo naaiv waac hnangv nor bun ninh zoux tong mingh. A'jang yie gorngv dongh wuov saaix nzueic m'deix naaic, mbuo oix zuqc maaih norm เงื่อนไข gorngv m'deix sieqv naaic, mbuo m'deix sieqv nor muangx haiz ninh mbuo haih nzorng yie. Mangc gaax hnangv deix nor zorqv mbuo nyei mienh waac gorngv duqv daaih zorpc jienv liuz mbuo cingx daaih gorngv bun ninh benx yietc norm เงื่อนไข naaic, mbuo ganh mangc gaax oc. Mv deix naaiv mbuo zoux hlo. Naaiv yie se cuotv duqv dien za'eix naaiv, mbuo ganh mangc gaax horpc duqv hnangv deix nor. Da'nyeic nyungc naaiv yie gorngv orqc, hnangv naaiv Zoih Yunh Weiv naaiv, ninh naaiv yie naaiv zingh haiv orqc, zoux domh za'eix nyei mienh. Liuz yie oix bun ninh gorngv mbuo naaiv gorngv 瑶族协会除了这个协会啊, naaiv mbuo benx yietc norm gorngv ndau wuov, gorngv ninh benx maac nor orqc, mbuo aengx zorqv zoux norm ndau wuov dorn. Zoux norm dorn naaic haaix nyungc? Maaih mienh camv nyei zoux za'eix yiem naaiv, yiem naaiv naaiv. Hnangv ndau wuov naaiv ninh haaix nyungc maaih nzengc. Fangx Dix Caangv ninh yaac zoux, real estate naaic ninh zoux nzengc aqv, อสังหา laaix mv buoqv. Ninh aengx ndau wuov zoux naaic wholesale naaic, mbuo mangc gaax naaic, ninh naaic zoux ndau wuov zoux hlo domh za'eix naaic. Naaiv ninh naaic maaih ndau wuov naaiv mienh gorngv ndau wuov connection camv, gorngv sic camv naaiv. Dorh jienv naaiv mbuo mienh naaiv, zien mbuo mienh naaiv, cuotv mengh gorngv yiem naaiv mbong naaiv, mbuo zoux za'eix naaiv benx พ่อค้าแห่งภูเขาทอง aqv. Mbuo norm mengh dauh naaiv mbuo mv haih ndortv duqv aqv. Yie gorngv aqv, mienh zoqc mv baac mbuo se daaih nzipc jienv mingh bun ninh zoux jienv mingh. Yie oix bun ninh aengx zoux nor heuc 商务协会. 你们觉得怎么样呢？应该有第二个会是叫瑶族国际商务协会啊，因为这个是就带动了这个我们这边的支撑了这个费用啊、资金这些。 Ih zanc yie gorngv taux naaiv, naaiv mbuo maaih norm gorngv ndau wuov สมาคมการค้าระหว่างประเทศ orqc, Yao Economic duqv ndau wuov Association. Mbuo mangc gaax, yietc dauh gapv deix naaiv mbuo maaih nyaanh nyei mienh fai haaix nyungc la'haic mv buonv naaic, ninh gorngv cuotv nyaanh waanc ninh yaac se mv daux sux. Mv maaih nyaanh nyei mienh ndau meih gan ndau wuov zoux liangx zoux ndeic ninh cuotv baeqv mbaatv aqv, ninh yaac hnyouv mun aqv. Mbuo mangc gaax naaiv, yie gorngv se naaiv horpc deix mv horpc deix. Mbuo aac, meih nor meih zuqc cuotv nyaanh camv deix, yie mangc daaih meih nyaanh longc mv nzengc. Yie hoic zuqc mv dauh wuov mi'aqv. Ninh naaic orqc, yiem naaiv zingh haiv naaiv yie gorngv mbuo mienh naaiv weic benx da'yietv naaiv orqc. Ninh naaic maaih 100 mbaatv naaiv, yie naaic kungx maaih ndoqc mbaatv hnangv, caux ninh naaic leih duqv go haic, domh la'benv. Beiv taux naaic yietc dauh tengx dien, ninh naaic yietc hnyangx naaic tengx waanc mbaatv mbaatv naaic, mv maaih haaix nyungc lorqc. Wuov naaic ninh oix zuqc tengx 10 waanc, gorngv fai mbuo gorngv naaiv nor. ninh, 这个是大老板的，他，对，在，你知道吗？他是我们泰国的最富的，其中一个是瑶族的，在房地产、酒店、批发、杂货，样样都有。Naaiv yie gorngv naaiv ninh benx, 他是一个榜样, ninh benx norm mbuo nyei ndau wuov, mbuo mienh nyei ndau wuov, benx mbuo mienh nyei gorn, mbuo mienh, mbuo horpc duqv zuotc hnangv ninh nor nyei. Beiv taux zoux saeng-eix lorqc, mv zoux saeng-eix, zoux jien zoux hnyouv naaic horpc lorqc. Ih zanc naaiv maaih zoux jien zoux hnyouv naaiv zoux hlo maaih camv nyei, hiuv duqv mbuo doz-leiz maaih camv nyei. Yie gorngv naaic tov daaih maaih norm สมาคม naaic, nyaanh naaic mbuo hnangv a'jang nor ziex dauh gorngv waac mbuo mingh gorngv mingh bun wuov baeqc fingx gorngv daaih nzou nyaanh yietc dauh nzou deix zorpc deix la'haaix naaic maaih deix naaic mv maaih hnyouv, ninh mbuo se bieqc hnyouv naaiv. Liuz gorngv zoux saeng-eix mienh yietc dauh cuotv deix nyaanh, mbuo yietc dauh tengx deix qaqv. Yie hnamv daaih naaiv Taiv deic naaiv maaih mienh zoux saeng-eix, maaih mienh guai, mienh zoux go zoux faix yaac maaih nyei. Liuz mbuo aengx baeng duqv norm mbuo gorngv naaiv maaih norm zoux gorn orqc, naaiv se maaih mbuo maac, maaih fu'jueiv nor maah. Da'nyeic norm naaiv ndor สมาคม naaiv zorpc jienv Meiv Guoqv mienh aac, mbuo dollar jaaix ninh daaih yietc liuz naaic mbuo zuqc tengx camv deix mbuo. Yie mbuo mv bung fiuv da'bung aac, zuqc mbuo mv bung naaic zuqc daaih tengx jienv mbuo nyaanh ndorn, yie mbuo duqv nyaanh mbaatv naaic. Yietc dauh tengx jienv oc. Waac nor gorngv camv deix mi'aqv, tov zuiz oc. Naaiv yie ih zanc naaiv yie gorngv kuangx hnyouv jiex naaiv da'yietv naaiv orqc. Mbuo nyei naaiv waac naaiv, mbuo mienh waac naaiv guangc mv duqv. Yie guangc nor mbuo zuqc aqv. Meih gorngv meih zoux mienh, mienh waac mv maaih nor. Gorngv da'faanh benx Iu-Mienh hnangv yie norm lungh ndiev naaiv mv gorngv haaix dauh. Yie haiz gorngv taux wuov mbuo benx mienh hnangv, mbuo zungv oix mingh caux yie zueiz jienv ninh nyanc hnaangx oix zuqc laengz. Naaiv mbuo mienh nyei jaaix jiex dorngx dongh naaiv aqv. Mbuo gengh dongh naaiv mbuo loz-hnoi ndau wuov ziex doic gorngv daaih wuov mbuo zipv, mbuo nzipc taux ih zanc naaiv. Da'nyeic nyungc naaiv yie gorngv mangc gaax haih zoux duqv nor zoux yietc norm naaiv สมาคมการค้ายาวระหว่างประเทศ. Mbuo ganh mangc gaax, mbuo yietc zungv ndau wuov zoux hlo nyei, dengv bieiv nyei dauh dauh orqc. Liuz aengx jienv jiex naaiv nqa'haav oc, tov zuiz, mangc gaax mbuo zoux 群. Yie gorngv 我们建一个群呐，用微信，因为 mbuo oix zuqc peix horpc, ninh mbuo naaic nongc mv duqv, Line yie mingh Zong Guoqv nongc mv duqv, Facebook naaic ninh mbuo block nzengc mi'aqv. Naaic ninh mbuo benx ninh mbuo 政府政策 aqv, ninh mbuo mv oix, ninh mv fih hnangv daaih. Mangc gaax mbuo naaiv hnyouv ndaauv deix orqc, weic zuqc mbuo cingx cuotv Janx-Kaeqv naaiv mbuo mv bung naaiv gauh maaih freedom maah. Mbuo mv bung naaiv gauh อิสระเสรี orqc, beiv taux orqc. Mbuo zorqv WeChat daaih naaic liuz mangc gaax, bieqc yietc norm กลุ่ม liuz maaih haaix nyungc la'haaix naaic mbuo zanc-zanc gorngv jienv waac. Haaix zanc mbuo zoux haaix nyungc mingh taux haaix mbuo yiem naaic jiez gorn fai, mbuo yietc zungv zoux ziouv zoux hlo nyei yietc zungv mbuo mangc gaax oc. Yie gorngv naaiv waac gorngv camv maiv tov zuiz oc. Haaix nyungc dongh maiv nongc mv zuqc se lomh nzoih guangc nqoi. Hnyouv mbuo oix zuqc gapv jienv gorngv yietc ndui hnyouv, mv gorngv faam-bung feix louc yietc norm lungh ndiev naaiv, mbuo hnyouv oix zuqc gapv jienv yietc ndui, mbuo daaih maaih qaqv mingh wuov douc. Se laengz zingh oc. Ndau wuov waac se gorngv njiec mbuo naaiv, laengz zingh dauh dauh oc. Laengz zingh camv. Nyungc-nyungc maiv lamh longc nzengc lorqc. Mbuo yiem naaiv gorngv ih hnoi dauh dauh duqv gorngv daaih nyei waac orqc, maiv lamh longc nzengc. Mv baac mbuo zuqc mangc nongc deix dien ziangh hoc gorngv hnangv haaix nor, gorngv ninh nyei muonc nyei jauv hnangv haaix mingh hnangv haaix daaih orqc, hnangv haaix nor zoux ninh cingx daaih haih longx faaux. Liuz hnangv haaix nor zoux norm ziangh hoc naaiv lungh aanx jiex orqc, lungh aanx jiex aqv. Liuz cingx jangx mbuo gorngv taux wuov a'ndorm jiex gorn, mbuo gorngv taux wuov mbuo hnangv haaix nor haih gapv daaih duqv yietc jauv mienh fai orqc, duqv maaih nanv sic mienh fai naaic, mbuo hnamv daaih ih zanc norm ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux fingx. Mbuo yietc ndorm nyei mbuo gorngv daaih naaiv, dauh dauh gorngv daaih naaiv, ninh daaih hungx jienv deix wuov bung ndau mingh aqv lorqc. Mv baac se mv gaengh nyau duqv zuqc sieqv nyei dorngx orqc. Norm zanc se wuov dorh sic mienh ninh mbuo naaic gaax mbuo gorngv, hnangv naaic ih hnoi naaiv mbuo yiem naaiv liepc aqv fai mv guanh wuov dongh hnyouv gorn. Oix liepc fai mv gaengh oix liepc dongh hnyouv gorn nyei guanh. Gorngv maiv liepc nor se daaih guangc jienv naaic, gorngv liepc nor yaac oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. ผอ.สมชาย อย่างน้อยก็เรียกเป็นว่าเครือข่ายฟาวต้า norm deic-bung wuov maaih wuov mbuo mienh daaih ih hnoi naaiv, nzuonx mienh mbuo faan waac cuotv mingh, liuz aengx wuov norm nor mbuo aengx liepc ninh mbuo ganh nyei deic-bung gu'nyuoz nyei organize, wuov องค์กร faaux daaih, liuz daaih nzuonx aengx gapv nzunc. Hnangv nor ninh daaih mingh duqv, hnangv mbuo mv liepc nor ninh daaih hnangv loz wuov, ninh daaih haih mingh duqv. Maaih gorx jiem oc. Microphone. อยากเสนอว่า gorngv bun ninh รูปธรรมจริง naaic, เพราะว่า zanc naaiv norm guoqv yaac mv daaih mv nzoih nor, อยากเสนอ gorngv mbuo ตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจ เป็นชั่วคราว วาระ 1 hnyangx, หรือว่า norm คณะทำงานเฉพาะกิจ naaiv ninh maaih หน้าที่ mingh ออกแบบ guoqv โครงสร้าง la'haaix, maaih ninh หน้าที่ mingh ประสาน caux norm guoqv, norm guoqv la'haaix liepc ninh cuotv daaih benx รูปธรรม หรือว่า aengx cuotv daaih เสนอ benx wuov taux ndie nzunc bun mbuo hiuv duqv gorngv se naaiv gengh maaih ข้อมูล maaih ziangx mienh maaih hnyouv ชัดเจน nzengc nor ninh hnangv naaic ninh jiez gorn mingh duqv nyei. Baac norm คณะทำงานเฉพาะกิจ naaiv gaax mangc gaax haaix dauh bieqc daaih อาสา oc, จิตอาสา bieqc daaih tengx. Yaac maaih wuov บทบาทหน้าที่ชัดเจน gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, yietv naaiv oix zuqc mingh zoux mv buoqv naaiv bun ninh ชัดเจน nzengc oc. Hnangv jangx mbuo gorngv cuotv daaih naaic oix zuqc maaih wuov maaih naaiv la'haaix zoux cuotv daaih bun ninh yietc nyeic nyei hnangv naaic. โอเค เดี๋ยวแปลเป็นภาษาไทยให้ด็อกเตอร์ภาษาไทยนิดนึงนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ที่ประชุมมีความเห็นว่าควรจะตั้งคณะประสานงานเฉพาะกิจขึ้นมาคณะหนึ่ง มีวาระดำรงตำแหน่ง 1 ปี เพื่อทำหน้าที่ในการเซตระบบเกี่ยวกับคณะกรรมการที่แท้จริงของคณะกรรมการประสานงานอิ้วเมี่ยนโลก ทั้งในเรื่องระเบียบข้อบังคับ การมีตัวแทนของแต่ละประเทศเนาะ การมีโลโก้นะครับ การมีเงื่อนไขการดำรงตำแหน่งต่างๆ เพื่อทำหน้าที่ในการรวบรวมกำลังกันใหม่อีกรอบหนึ่ง โดยมีวาระแค่ 1 ปีครับ ทุกคน yietc zungv buatc horpc nyei haaix hnangv horpc naaiv, mbuo zuqc sung buoz mangc ndaangc fai gorngv liepc fai mv liepc. Haaix dauh gorngv buatc horpc liepc aqv, ninh hnoi liepc aqv, sung buoz oc. ใครช่วยนับ OK, haaix dauh buatc mv gaengh horpc zuqc liepc naaiv sung buoz, yie mbuo aengx ziux fangx liouh jienv. Mv maaih. Hnangv naaic nor, horpc zuqc longc mbu'ziex laanh คณะกรรมการประสานงานเฉพาะกิจชุดแรก longc mbu'ziex laanh mienh. ตอนนี้เรามีกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วย มี สบต ด้วย อยากขอเสนอว่าเรามีองค์กรอยู่แล้วนะ ทั้งมูลนิธิและสมาคมเครือข่าย แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วนะ เอาเนี่ย เอาหัวตรงนี้แหละ เอายศกำนันขึ้นก่อนเลยนะ แล้วก็ประธานมูลนิธิ ประธานสมาคม เนี่ยเป็นชุดทำงานก่อนเลย อันดับแรกไปศึกษาพวกนี้ แต่ที่ปรึกษาก็ควรตั้งไว้ เวลาเข้าประชุมอะจะได้มีความเห็นเยอะขึ้น เบื้องต้นนะครับ มี gorngv taux naaic nor, wuov กำนันผู้ใหญ่บ้าน la'haaix ninh maaih camv nyei orqc. Liuz naaiv ih zanc norm ziangh hoc yiem naaiv nyei mbuo haaix dauh อาสา nyei fai, อาสา daaih liuz mbuo ganh mingh ประสาน yietc dorc mbuo ganh orqc, hnangv naaic orqc. Mbuo dauh dauh daaih nzoih nzengc norm ziangh hoc ninh yaac mv yiem ni. Hnangv naaic maaih ตัวแทน wuov มูลนิธิ orqc, ตัวแทนสมาคม orqc, ตัวแทนเครือข่าย haaix dauh? ตัวแทนเครือข่าย longc mbu'ziex dauh, longc yietc dauh hnangv. Hnangv deix biaa norm องค์กร se เครือข่าย Iu-Mienh, มูลนิธิ Iu-Mienh ไทย สมาคม Iu-Mienh พะเยา ชมรมนักร้อง CMG naaiv longc nduov wuov ninh mbuo nyei bieiv bieqc daaih benx ผู้ประสานงาน ndaangc. Liuz aeqv, maaih สภาชนเผ่าพื้นเมือง ni. สภาชนเผ่าพื้นเมือง Gorqv Jiem เป็นประธานในทีมเลย หกคนแล้วนะ ตอนนี้ได้หกคนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นับใหม่ ชมรม CMG มูลนิธิ สมาคม สภา นักร้อง หกคนละ เดี๋ยว ตัวแทนนักธุรกิจก่อน ชมรมน่านด้วย ต้องมีหนึ่งคน ชมรมน่าน เจ็ดละ Siec dauh meih oc. Nduov wuov กำนันผู้ใหญ่บ้าน tov i dauh ndaangc. Ih zanc mbuo mienh benx กำนัน jienv nyei ziangh hoc maaih buo laanh oc, maaih naaiv ก่อรัฐศาสตร์, maaih กำนันฟาร์ม, maaih กำนันพลเทพ. Longc nzengc buo dauh fai? พ่อหลวงนี่หลงอ่ะ เอาพ่อหลวงคนไหนบ้างมา ตอนนี้พ่อหลวงในห้องประชุมมีพ่อหลวงสุรนันท์ พ่อหลวงวสุพล Houv Bung maaih พ่อหลวง aqv. นักธุรกิจ naaiv dangh mbuo mangc gaax, mbuo maaih juqv laanh dangh mbuo. Gorngv yiem naaiv nyei se mbuo อาสา bieqc daaih nyei fai? Gorngv taux naaic. Hnangv naaic gaax nduov พ่อหลวงเทพผลิต oc, tov benx อาสาประสานงาน duqv nyei fai? พ่อหลวงเทพผลิต laengz nyei oc. Laengz benx ทีมประสานงานชุดแรก เฉพาะกิจ 1 hnyangx. Laengz nyei nor. Nduov gorx สงกรานต์ ni gorx ประธานสภาเทศบาลแม่ยาว เป็นที่ปรึกษา tov เป็นที่ปรึกษา โอเค Nor nduov ประธานเครือข่าย Iu-Mienh ลำปาง tov tengx jienv oc. Aengx duqv yietc dauh. Liuz nduov aengx maaih ndau ทีมนักธุรกิจ ndaangc aengx tov yietc dauh fai i dauh buo dauh. เฮียคง เฮียแคะ เฮียคง เฮียแคะ แล้วก็ยังมีเฮียสนอีก Ninh mbuo mv deix ninh mbuo laengz zoux ที่ปรึกษา diuh. Mv สะดวก naaiv maah. Hnangv nor benx ที่ปรึกษา yaac lorqc, dangh lorz nyaanh ziangh hoc zuqc longc. กำพล พี่กำพล เป็นเฉพาะกิจเนาะ ปีเดียว ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ปีเดียว Aengx longc haaix dauh, aengx longc dauh gaux fai? ธุรกิจ maaih haaix dauh nor? Gorx Kong Litv mv longc nor, benx ที่ปรึกษา nor, maaih haaix dauh? Longc Taiv Mienh ndaangc nor, longc Taiv Mienh mingh ประสาน duqv nyic guoqv nyei dangh mbuo aengx gorngv mingh wuov douc. Liuz nduov zoux zorc mienh ni mbuo longc dauh. 11 mi'aqv. Nor Janx-Taiv nyei buonc 11 dauh ndaangc oc, 11 laanh ndaangc oc. โหวตปิดแล้วบ่ 11 คนก่อน 11 laanh ndaangc liuz dangh mbuo mangc gaax nyic guoqv nyei buonc. ใครเห็นด้วยว่าควรปิดละ 11 คนก่อน ใครเห็นด้วยยกมือขึ้นนะ ปิดละ พอแล้วเนาะ งั้นไปต่อนะ Aengx mingh oc, aengx mingh yietc douc. Nyic guoqv nyei buonc ih hnoi mbuo duqv cingv, zoux sou cingv naaiv maaih nduov เวียดนาม ลาว จีน ฝรั่งเศส แคนาดา อเมริกา. Mv baac bieqc naaiv ห้องประชุม nyei jangx mbuo buatc maaih อเมริกา nyei caux Janx-Kaeqv nyei hnangv. Wuov deix mv maaih. Hnangv naaic, mv guanh 11 laanh naaiv mbuo maaih หน้าที่ se mingh lorz ninh mbuo m'deix mienh, fai ninh hnoi mbuo lorz deix m'deix mienh hietv jienv ndaangc. ให้แต่ละประเทศมีโควต้าเท่าไหร่ โหวตดูเนาะ เอาประเทศใหญ่ๆ ก่อนนะ ประเทศจีน เวียดนาม อเมริกา ลาว สี่ประเทศให้ประเทศละเท่าไหร่ ครับ พี่สงกรานต์ ก่อน ผมขอเสนอแบบนี้นะครับ ว่าเราเอาจำนวนประชากรที่อยู่ในประเทศนั้น ถ้าว่าประชากรเยอะเราก็ใช้ตัวแทนเยอะหน่อย แต่ถ้าประชากรน้อยเราก็ตามประชากร เฉพาะกิจ เฉพาะกิจ เอาจีน จีน คิดว่าจีนมันมีหกมณฑลเนาะ เอาให้จีนหกคน จีนให้หกคน แล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปเลือกกันเอง เวียดนาม เวียดนามมี 400,000 ที่เป็นภาษาเรา กับอีก 400,000 ที่เป็นภาษามูล แบ่งยังไง คิดว่าอันนั้นคือเราให้โควต้าประเทศไป แล้วแต่เขาจะกระจายของเขา โอเค งั้นเวียดนามให้กี่คน ให้เวียดนามควรให้เขาเข้ามากี่คน งั้นเวียดนามขอสามก่อนเนาะ ขอเขาสมทบมาให้สามก่อน พอไหม อเมริกาเท่าไหร่ Aa^me^li^gaa maiv jangx nduov wuov Yauh Cong gorx caux nduov wuov Kuh Orn ninh mbuo gorngv, ตอนนี้ที่เป็นตัวตั้งตัวตีก็มี Ceng Bouv gorx, มี Guei Zoih gorx สองคน ที่ถ้าคุยกับสองคนนี้ได้ก็คือเหมือนกับคุยอเมริกาได้แล้ว ให้สาม เอาใครเข้ามา ที่จริงอเมริกาน่ะ yietc norm รัฐ yietc dauh ตัวแทน duqv nyei hnangv, เพราะว่า ninh yiem nzaangc haic. โอเค งั้นอเมริกาสามคน ตอนนี้มีสองแล้ว ก็คือมี gorx Ceng Bouv, มี gorx Guei Zoih แล้วก็ใครอีกคน ตัวแทนที่มาวันนี้น่าจะเข้ามาเสริมที่พวกเขารับ gorx San Jien โอเค โอเค สามคนเนาะ มี gorx San Jien, มี gorx Ceng Bouv, มี gorx Guei Zoih สามคนนะ โอเค สามคนก่อน เพราะเดี๋ยวดึงมาเข้าในไลน์กลุ่มที่เมื่อกี้ nduov wuov Yang Zan Yongh gorx gorngv oc, gorngv mbuo horpc zuqc maaih yietc norm qun liuz aeqv, baeng daaih caangh laangh gorngv waac bun bieqc hnyouv jaax ndaangc. โอเค พอสมควรแล้วเนาะ จะได้หิวกินข้าวสักที นักธุรกิจ haaix dauh nor? Zeiz nyei nduov wuov mbuo zoux saeng-eix nyei mienh naaiv. Ih zanc zoux saeng-eix nyei mienh yie mbuo duqv nduqc dauh gorx Su Leiv Cai naaiv. ถอนไม่ได้ ปีเดียว ปีเดียว Aengx tov i dauh fai นักธุรกิจ nyei mienh. Aengx tov i laanh fai? Gorx Kaeqv tengx deix duqv nyei fai? Deix dauh Kaeqv. Yiem ในที่ประชุม Yie kungx gorngv tov benx ที่ปรึกษา จ่ายสตางค์อย่างเดียว nor. Mv zeiz. Naaiv ninh ชั่วคราว hnangv nor, mv gaengh baac duqv nyei, nduov wuov yie mbuo lunx deix zoux jienv ndaangc liuz dangh taux ziangh hoc za'gengh ginv wuov nzunc aqv, mv dungx biaux oc. Taux wuov nzunc, naaiv mbuo Lamh Baang caangh laangh ndaangc maah nor. Mv zeiz มอบ lorqc, zuqc caux ninh gorngv, hnangv gorngv meih tuix njiec bun ninh, meih zuqc mbuox ninh, ninh laengz nyei fai? Ninh neqv zuqc meih lorqc, gorngv daaih dangh meih neqv ninh, ninh biaux ndaangc. Hnangv nor mv gaengh tuix, mv gaengh tuix. Hnangv naaiv oc, laengz zingh oc, nduov wuov. Dangh mbuox meih haaix dauh caux haaix dauh hiuv mingh haic. Maaih deix mv duqv njiec mbuox oc, แต่ว่า gorngv taux mbuo nyei zoux bieiv dauh oc, yaac maaih มูลนิธิ ประธานมูลนิธิ oc, maaih นายกสมาคม maaih ประธานเครือข่าย ประธานสภาชนเผ่า maaih mbuo นักร้อง naaiv mv gaengh duqv njiec mbuox oc, longc haaix dauh nyei oc. นักร้อง nyei oc, maaih CMG nyei oc, maaih ชมรม Mungv Naan nyei oc, maaih กำนันผู้ใหญ่บ้าน maaih กำนันฟาร์ม oc, กำนันรัฐศาสตร์ กำนันพลเทพ oc, ผู้ใหญ่บ้าน เทพฤทธิ์ wuov ลำปาง nyei ตกลง oc, mbuo ganh oix zuqc mingh caux wuov ชาตรี gorngv gaax haaix dauh, i dauh. Liuz นักธุรกิจ nyei maaih haaix dauh nor? Saalakv nyei buo dauh, ตัวแทนราชการ dauh, liuz Việt Nam nyei buo dauh. ตัวแทนราชการส่งหมอป่าเนาะ ตัวแทนข้าราชการไทยส่งหมอป่าเนาะ Oc, กำพล ด้วย ตัวแทนวัฒนธรรม Haaix dauh, dongh haaix dauh nyei mbuox? สารวัตร Lai naaiv maah. ยุทธรัตน์ ยุทธรัตน์ รัตนไพบูลย์เจริญ อาจารย์แค่ yaac tuix miev. สรุปคืออาจารย์แค่จะขึ้นเป็นที่ปรึกษา ไม่ เฉพาะกิจเฉยๆ เนี่ย โอเค อยู่ต่อนะ โอเค Bieqc hnyouv oc, nor doic. A'jang doqc mbuox bun muangx haiz nzengc mingh oc. Mbuo yietc zungv zuqc heuc mbuox nyei mienh souv dangh jiez sin bun yie mbuo mangc dangh oc. Souv, ประธานมูลนิธิ ประธานมูลนิธิ Souv jiex dangh sin daaih bun mbuo, mbuo souv liuz mingh mbaih huaav nitv huaav baaih wuov deix mbuo ziangh สมาคม Iu-Mienh พะเยา ประธานเครือข่าย Iu-Mienh ไทย ประธานสภาชนเผ่า ที่ปรึกษา ผู้อาวุโสในสภาชนเผ่า โอเค โสแล้วนะ โอเค ตัวแทนนักร้อง ตัวแทน CMG ชมรม Iu-Mienh น่าน กำนันฟาร์ม mv yiem naaiv faah, กำนันรัฐศาสตร์ yiem naaiv oc, กำนันพลเทพ yaac mv yiem naaiv, ผู้ใหญ่เทพฤทธิ์ ประธาน wuov พอดี wuov ชาติง ganh daaih nor ประธาน naaic jangx wuov ประธาน ชมรม Mienh yiem ลำปาง wuov oc, ความ mingh แทน laangz oc. โอเค กำพล หมอป่า Mingh faah. Mbuo yiem domh ziuh nyei mingh ตัวแทน Cin Siau Ninh. Meih ganh ni youz aqv? Youz aqv? Ganh deix nor meih ganh ni. Buonv yiem naaiv nyei mbuoqc naaiv oc, maaih deix mv duqv yiem naaiv nyei. Laengz zingh mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc, lungh aanx jiex mbuo nyouv.